Jæja. Jæja, ég fer alveg að nota kennararöddina. Góðan daginn, gott fólk. Yndislegt að sjá ykkur. Yndislegu dagur framundan, þar sem við ætlum að ræða það sem okkur finnst skemmtilegast, og það er körfubolti. Og það er gaman að sjá hversu vel er mætt. Og ég er alveg klár á því að við munum eiga góðan dag og góðar umræður. Ég ætla að byrja á því að setja 57. körfuknattleiksþing og það er sem sagt hér með sett. Og við þurfum að byrja á því að kjósa starfsmenn og við byrjum á kosningu kjörbréfanefndar og ég legg til að Snorri Örn Arnaldsson, kannski biðja bara að stíga á fætur, Sæunn Stefánsdóttir og Daniel Kasmi séu í kjörbréfanefnd. Er einhver á móti því? Og þá er komið að kosningu þingsforseta og annars þingsforseta og við leggjum til að Pétur Hrafn Sigurðsson verði þingforseti og Birna Lárusdóttir verði annar þingforseti. Einhver sem hefur eitthvað á móti því? Og þá ætla ég bara að bjóða honum Pétri að taka við þinginu. Takk fyrir. Já, komið sæl og takk fyrir tröstið. Ég mun gera mig besta til að standa undir því. Við ætlum að halda áfram með dagskrána og fyrst þarf að tryggja lögmæti þingsins og það þarf að boða til þings með 6 vikna fyrirvara. Það var gert og ég er búinn að tekka á því. Þannig að hefur einhver athugasemdir við boðun þings, svo er ekki og þar með telst þingið löglega boðað og við getum haldið áfram. Og þá kjósum við fyrsta og annan þingritara og það er tillaga Elísu Björg Þorsteinsdóttur og Sólveigu Helgu Gunnlaugsdóttir. Eru fleiri tilmynningar? Svo er ekki. Síðan er næsti dagskrárliður sem er kosning fastra nefnda. Það er á að kjósa hér fjárhagsnefnd, laganefnd og allsherjarnefnd og stjórn sambandsins hefur lagt það til að því verði sleppt að kjósa í nefndir og hér verði semst bara starfrækt ein nefnd í salnum sem taki fyrir allar tillögurnar og síðan verði þá greitt atkvæði þá bara í salnum hér þær tillögur. Þannig að í staðinn fyrir að vera með 3 nefndir að þá verði bara ein nefnd hér, allsherjarnefnd, skipuð öllum þingfulltrúum. Kosturinn við það er auðvitað sá að það geta þá allir tekið þátt í umræðu allar tillögur, þurfa ekki að skipta sér niður á mismunandi nefndir. Gallinn er hins vegar sá og gæti orðið, það fer náttúrulega eftir ykkur, að þetta verði dálítið þungt í vöfum að stýra þessu og það verði langar og miklar umræður, en þá verði þið bara treyst á mig og þingforsetann að halda þessu undir kontról og ég mun treysta mig til þess, en ég ætla að bera það undir ykkur hvort að við sleppum því að kjósa þessar 3 fastanefndir og afgreiðum tillögurnar hér úr sal. Er einhver sem hefur eitthvað á móti því að þetta verði framkvæmdin? Já, gjörðu svo vel. Þú er bara á móti, já? Já. Já, en þetta er sem sagt, ok, takk fyrir það. Ég ætla að athuga hvort að þeir sem eru sammála gefi merki. Þetta er samþykkt, fyrirkomulag samþykkt með þorra atkvæða. Talandi að seinka þinginu, það er liðna 9 mínútur af þinginu og við erum búin með 3 liði af 18, þannig að við verðum kannski búin fyrir hádegi, aldrei að vita. En þá er það 4. liður og það er fráfarandi stjórn gefur skýrslu og það er Guðbjörg Norðfjörð sem kemur hér í pontu og gefur skýrslu stjórnar. Jæja,
Ég ætla nú bara að byrja á því að skýrsla stjórnar hefur legið fyrir undanfarnar vikur á netinu og þar hafa þingfulltrúar geta lesið hana og farið vel yfir. Þannig að hún verður ekki lesin hér. En ég ætla að grípa tækifærið og vera með smá ræðu. Þetta mitt, ég að láta af störfum sem formaður og langar til þess að lesa smá pistil. Kæra körfubolta fjölskylda. Það af mikilli auðmýkt og þakklæti sem ég stend hér í dag eftir að hafa fengið það einstaka tækifæri að vera hluti af og leiða Körfuknattleikssamband Íslands síðan 2004. Þetta hefur verið ótrúleg vegferð, full af áskorunum, sigrum, svefnlausum nóttum, gleði, svona yes-momentum þar sem við höfum getað gert betur eða jafnvel tekið aðra ákvarðanir og já, ófáum kaffibollunum og svo hægt að ræða úr því hvort það sé bara kaffi. Árið 2004 var körfuboltinn á Íslandi á allt öðrum stað en hann í dag. Félögin voru færri, við höfum minna fjármagn og leikinn okkar var erfitt að finna í sjónvarpi. Það ár voru sýndir 18 leikir í sjónvarpi. Í dag eru þeir yfir 200, bæði karla og kvennaleikir og við erum líka með körfuboltakvöld bæði fyrir karla og konur. Í dag íslenskur körfubolti í hæstu hæðum með fleiri iðkendum, meiri áhorfi, töluvert meiri athygli og já, og við sigruðum Ítalíu. Og hver hefði trúað því fyrir 20 árum? Til að setja tímann í samhengi, þá voru árið 2004 þegar ég byrjaði í stjórn 60% af íslenskum leikmönnum í efstu deild kvenna ekki fæddar og 46% af íslenskum leikmönnum í karladeildinni ekki fæddir. Þetta sýnir vísu að ég hef kannski elst smá, en fyrst og fremst hversu mikið kynslóðirnar hafa endurnýjast og hvernig hreyfingin hefur vaxið og dafnað. Á þessum árum hefur karlalandsliðið 3 komist á lokamót, Eurobasket og núna síðast í febrúar. Það verður gaman að horfa á leikina í nýju hlutverki í Katowice í Póllandi í haust og ég vona að allir séu búnir að taka frá dagana 28. ágúst til 4. september og ætla að styðja strákana. Ég ætla allavega að mæta. Í dag eigum við líka mjög efnileg yngri landslið en U20 ára liðin okkar eru bæði að spila í A-deild næsta sumar. Þannig að framtíðin svo sannarlega björt. Félögin okkar, þessi ótrúlegu samfélög sem ala ekki bara upp leikmenn og dómara, heldur líka leiðtoga, vini og fyrirmyndir, eiga svo sannarlega hrós skilið. Þið eru hjartað í þessari hreyfingu og án ykkar væri ekkert samband til að leiða. Þvílíkur heiður að fá að kynnast ykkur og sjá hvað fólk getur búið til með krafti, samvinnu og þrautsögju því þetta ekki alltaf dans á rósum. Takk kærlega fyrir ykkar framlag. Ég vil þakka fráfarandi stjórn og stjórnum í gegnum árin fyrir óeigingjarnt starf og mikinn metnað. Það hefur verið heiður að vinna með ykkur og án ykkar hefði ekkert af þessu verið mögulegt. Að vinna með stjórn sem samansett af fólki með ólíkar skoðanir og ólíka sýn á hlutina ekki bara þroskandi, heldur nauðsynlegt til þess að ná lengra. Við höfum svo sannarlega tekist á, en alltaf höldum við áfram á sömu braut með sömu markmið. Við viljum öll að körfuboltinn nái lengra. Ég vil sérstaklega þakka öllum þeim sjálfboðaliðum sem halda körfuboltanum gangandi dag eftir dag, mánuð eftir mánuð og ár eftir ár. Án ykkar væri ekkert skorað, ekkert dæmt, ekkert keypt í sjoppinn í hálfleik, engin umgjörð og svo mætti lengi telja. Þvílík þrautseigja og fullyrði ég það að íþróttahreyfingin svo ríkasta í heimi því ríkidæmi ekki bara fjárhagslegs eðlis. Sérstakar þakkir fara til framkvæmdastjóra KKÍ, míns besta samstarfsfélaga sem ég hef átt ómetanlegt samstarf við í gegnum súrt og sætt. Við höfum unnið saman bæði hérlendis og erlendis við að koma körfuboltanum hærra og lengra og ég held að við getum bæði verið stolt af því sem hefur áunnist. Þó við höfum ekki alltaf verið sammála allt, þá vissum við alltaf hvert markmiðið var. Að gera íslenskan körfubolta stærri, betri og öflugri. Að lokum vil ég þakka fyrir tækifærið að fá að taka þátt í þessari vegferð. Það erfitt að kveðja, en það líka ótrúlega gott að vita að íslensku körfubolti í betra standi en nokkru sinni fyrr og á heldur betur bjarta framtíð.
Ég hlakka til að fylgjast með því sem koma skal frá öðrum sætum í stúkunni. Takk fyrir mig og áfram íslenskur körfubolti. Já, við þökkum Guðbjörgu fyrir hennar frábæru störf fyrir körfuboltahreyfinguna. En nú ætlum við að fara aðeins út af dagskránni og hér verða heiðranir. Við ætlum að heiðra hérna nokkra einstaklinga sem að hafa skarað fram úr hér í okkar hreyfingu og það eru Hannes og Guðbjörg sem að taka það að sér. Byrjum hér. Já, ég skal rétta Góðan daginn. Nú, við ætlum að fá að vera hér með nokkrar heiðranir og sem partur af Körugnhallisþingi. Við ætlum að byrja á því að fara í eina sérstaka heiðrun og ég ætla að biðja Helenu Sverrisdóttur að koma hérna til okkar. Við sem erum hér þekkjum öll til Helenu og hvað hún hefur gert í íslenskum körfubolta. Eins og hún hóf að hefja körfuboltann ung með Haukum. Hún lék fyrst með meistaraflokki í næstefstu deild tímabili 2000-2001 og þá var hún 12 ára. Hún vakti strax athygli og endaði síðan seinasta tímabilið með 4x2 að meðaltali. Mest skoraði hún 86 stig í einum leik. Hér á Íslandi spilaði hún með Haukum og Val og síðan hefur hún spilað í Bandaríkjunum í háskólaboltanum og svo hefur hún alltaf spilað í Evrópu. Rétt smá tölfræði. Hérna spilaði hún 214 leiki í efstu deild, skoraði 3851 stig. Lék 60 leiki í úrslitakeppni, skoraði 1118 stig. Íslandsmeistari 5 sinnum, bikarmeistari 5 sinnum, deildarmeistari 7 sinnum, besti leikmaðurinn 6 sinnum, úrvalslið 8 sinnum, körfuknattleikskona ársins 12 sinnum. 81 A-landsleikur 1362 stig, 55 yngri landsleikir. Engin íslensk kona hefur leikið fleiri Evrópuleiki félagsliða eða 65. Það er okkur sannur heiður að fá að nota þetta tækifæri til að veita Helenu hér sérstakan styttu og hérna sem þakklætisvott fyrir hennar mikla og stóra framlag til íslensk körfubolta. Gjörðu svo vel, Helena. Einnig langar okkur við þetta tækifæri að veita Helenu einnig silfurmerki KKÍ. Bara þegar Guðbjörg er búin að svona græja þetta. Guðbjörg er að gera þetta í fyrsta sinn. Þetta ekki bara eina silfurmerki?
Og þá höldum við áfram í þessum heiðursveitingum og við förum næst í silfurmerki og ég ætla að byrja á því að fá hingað upp til mín hana Ásthildi Jónasdóttur frá Hetti og veita henni silfurmerki sambandsins fyrir hennar mikla framlag fyrir körfuboltann á Íslandi. Ásthildur. Já. Ásthildur, bíða svo hérna. Nei, bara vera stillt. Næst langar okkur að fá upp til okkar og veita silfurmerki fyrir öflugt starf innan íslensk körfubolta Ingva Hákonarson í Keflavík. Frú formaður. Næstan langar okkur að fá upp til okkar Algidars Slabikjas frá Stálúlfi og veita honum silfurmerki sambandsins fyrir hans góðu og miklu störf í íslenskum körfubolta. Næstan langar okkur að fá Huginn Frey Þorsteinsson frá Álftanes og taka við silfurmerki sambandsins fyrir hans góðu störf í íslenskum körfubolta. Þá það Dagur Þór Baldvinsson frá Tindastól sem tekur við silfurmerki frá okkur fyrir hans miklu og góðu störf fyrir okkur í íslenskum körfubolta. Þá komið að síðasta silfurmerkinu hjá okkur í dag og þar langar okkur að fá upp til okkar Kristinn Jónasson frá Haukum og hann tekur við silfurmerki fyrir sín góðu störf í íslenskum körfubolta og langar með einni sérstaklega að taka fram það sem að Kristinn hefur verið að gera fyrir spesial íþróttahópinn okkar sem að Special Olympics hópinn okkar í Haukum og sem svona, við getum bara sagt frumkvöðla verkefni hér á Íslandi í íþróttum yfir höfuð. Til hamingju Kristinn. Tökum við eina hópmynd.
og þá förum við í gullmerki sambandsins á þessu þingi. Fyrstan langar mig að fá upp til okkar hér til að veita gullmerki sambandsins Elling Hannesson. Ellingur satt í stjórn sambandsins frá 2006 til 2023 ásamt ýmsum öðrum verkum í íslenskum körfubolta og KKÍ og íslensku körfubolti ævinlega þakklátt Ella fyrir hans miklu störf fyrir körfuknattleikshreyfinguna í landinu. Næstan langar okkur að fá hingað upp til okkar Kristinn Geir Pálsson. Kitti starfaði á skrifstofu sambandsins frá árinu 2008 til 2004 og hann 2024, fyrir ekki, svipurinn sem ég fekk frá formanninu núna maður, og hann hefur svo sannarlega lagt sitt að mörkum fyrir íslenskan körfubolta og þið sem að þekki til hans viti hversu alltaf ljúft og gott að vera að leita til hans í hans störfum fyrir hreyfinguna. Takk Kitti fyrir þín mikilvægu störf. Næst langar okkur að fá upp til okkar Lárus Blöndal. Lalli lætur nú að störfum í stjórn sambandsins eftir að hafa setið þar síðan 2013. Jafnframt því hefur hann verið formaður mótanefndar næstum allan þann tíma og það ekkert alltaf auðvelt að vera formaður mótanefndar, þurfa að halda út þessu öfluga mótahaldi, þurfa stundum að segja allt of oft nei, þurfa oft að vera í því hlutverki að vera ekkert sá vinsælasti á sviðinu þegar verið að taka þannig ákvarðanir. Það hefur verið frábært að vinna með Lalla og þökkum við Lárusi fyrir all hans góðu störf fyrir íslenskan körfubolta. Þá fáum við til okkar Birnu Lárusdóttur. Birna hefur verið í stjórn sambandsins frá árinu 2017 og þar áður unnið mikið starf, sérstaklega á Ísafirði fyrir KFÍ og Vestra og hefur verið einstaklega ánægjulegt að starfa með henni í stjórn sambandsins á undanförnum árum og þökkum við henni kærlega fyrir hennar góðu og miklu störf fyrir íslenskan körfubolta. Þá komið að einu litlu atriði sem ekki við gerst í langan tíma, eiginlega í rúm 20 ár, að það að gerast hér viðburður sem að ég hef ekki borið undir formann sambandsins. En stjórn sambandsins ákvað að veita Guðbjörgu Norðfjörð Elíasdóttur gullmerki sambandsins, sjáu svipið sem ég fekk frá henni, ákvað að veita henni gullmerki fyrir hennar góðu störf fyrir íslenskan körfubolta. Það með persónulega nánast með trega sem að maður kveður þennan mikla snilling af þessu sviði en ég veit það að hún verður áfram í kringum okkur. Við munum áfram taka einhver samtöl og símtöl þótt þeim munu klárlega fækka, þau fara kannski úr 4-5 í dag niður í 2. En mér langar að biðja Birnu Lárusdóttur, varaformann KKÍ, að koma hér upp og afhenda Guðbjörgu gullmerki sambandsins. Nei, það allt í lagi. Þið að hætta.
Þá þakka ykkur öllum fyrir óska heiðursviðurkenningahöfum til hamingju með þeirra viðurkenningar. Já, þetta var skemmtilegt. Ég óska þeim sem hafa verið heiðraðir hér til hamingju. En næst á dagskránni eru ávörp gesta og við höfum fengið hér góða gesti frá ISÍ og UMFÍ og fyrst kemur í pontu Andri Stefánsson sem framkvæmdastjóri ISÍ. Takk hérlega, þingforsetar, formaður, stjórn, þingfulltrúar, gestir. Það alltaf gaman að koma upp svona rétt eftir svona viðburð þar sem búið að heiðra þá sem eru búin að vera í forystu fyrir sambandið og fyrir íþróttagreinina og vil ég byrja á því að óska ykkur öllum sem fengu heiðrun hérna í dag til hamingju með þetta. Þetta skiptir máli fyrir íþróttarhreyfinguna að það séu aðilar sem að taka sér þessi hlutverk, sem að sinna sinni grein og svona lifa og hrærast í því sem þarf að gera því annars væri íþróttastarf í Íslandi frekar fátæklegt ef við hefðum ekki allan hennan mannauð sem hérna bæði í salnum en að stunda starfið með þessum öfluga hætti allt land. Ég ætla að flytja ykkur kveðju frá forseti ISÍ, stjórn og starfsfólki. Það hefur verið gaman að hafa Lárus inn í salnum, hann hefur örugglega stigið á fætur þegar nafnið hans fékk gullmerkið en það er ekki þannig í dag samt og það er kannski það sem maður hugsar oft við þessi tilefni þegar þið eru þing sambandsaðila að oft á tíðum þetta nánast bara sama ræðan sem ég að koma með ár eftir ár inn á samböndin og þegar ég skoða svona hvað eru þessi áherslupunktar sem við erum að fjalla yfirleitt í okkar starfi á þingum eða í ræðum, þá þetta sömu málin sem við erum alltaf að berjast fyrir, aftur og aftur og aftur. Þetta þessi hefðbundin verkefni. Við erum á þessum tíma ársins þegar þingin eru haldin, við erum að horfa á hvernig getum við gert starfið betra, hvað erum við að gera til þess að glíma við þessar áskoranir sem eru í gangi í þjóðfélaginu eða hjá okkur og þá sjáum við líka að það eru óteljandi skyldur og verkefni sem við þurfum að vera að sinna og glíma við nánast á hverjum einasta degi og það í öllum stigum íþróttastarfsins, hvort sem það hjá deildunum, hjá félögunum í heild sinni, sérsamböndunum, héruðunum, ISÍ, UMFÍ, þetta allt saman málefni sem komin að borða á þessum stöðum og við þurfum bara einhvern veginn að tækla þetta. Og ef maður horfir tilbaka, nú að rifja upp hvað fólk búið kannski sitja lengi í ákveðnum hlutverkum, í stjórn eða vera starfsmenn. Og ég búin að vera nokkuð lengi í Laugardalnum í ýmsum verkefnum. Og þá finnst mér bara hraðinn í dag, áskoranirnar sem við erum að glíma við í dag í nútíma þjóðfélagi, þær eru bara allt aðrar heldur en voru fyrir kannski 10 eða 20 árum síðan. Og það kallar svolítið á að við þurfum að stíga aðeins niður og hugsa hvað erum við að gera í dag, hvað kannski búið að vera nákvæmlega sama frá því íþróttahreyfingin var sett á laggirnar fyrir 100 árum síðan eða bara 50 árum síðan. Og áreiti til dæmis á ungt fólk og það sem þau eru að glíma við dagsdaglega og þetta fjölmenningarlega samfélag sem við búum við í dag, það kallar bara á aðra þætti og kannski öðruvísi vinnulag og öðruvísi uppbyggingu í því sem við erum að vinna með. Nú, ef ég tek svona nokkur af þessum stóru málum sem við höfum verið að horfa á hjá íþróttarhreyfingunni og þá kannski aðalega frá hatti ISÍ, að þá sjáum við töluverðar breytingar í gangi sem snúa að afreksíþróttunum. Við réðum Véstein Hafsteinsson til vinnu ásamt ráðuneytinu núna fyrir tæpum 2 árum síðan. Það var farið í mikla vinnu við að greina svona hvernig getum við fært okkur nær því sem við sjáum í kringum okkur og verið með háleit markmið að fá töluvert meira fjármagn inn í íþróttastarfið og inn í afreksmálin. Og þær gleðilegu upplýsingar komu seint á síðasta ári. Við vorum að fá aukningu upp á rúmar 600 milljónir inn í afreksstarfið sem ég tel vera bara fyrsta skref í þessari stóru mynd sem við erum að vinna að. Við þurfum að fá miklu meira og það sú barátta sem við erum í núna, gagnvart bæði stjórnvöldum, en líka til að horfa á bara stærri aðila í samfélaginu sem eru þá kannski þessi stærstu fyrirtæki og aðrir. Hvernig fólk bara almennt eða samfélagið að koma að íþróttastarfinu? Því að íþróttastarfið einn af grunnstoðum þjóðfélagsins. Alveg eins og skólamál eða heilbrigðismál, þá vil ég meina að íþróttastarfið sem við erum að vinna að bara einn af þessum lykilþáttum sem við þurfum að berjast fyrir, gagnvart öllum. Og það má líka segja það, eftir heimsfaraldur þá aðeins meira hlusta á íþróttarhreyfinguna. Við erum komin nær mörgu, við erum komin við borðið á sömu stöðum sem vorum ekki áður. Og það eitthvað sem við þurfum núna að berjast við að tryggja að við fáum aukinn stuðning inn í allt þetta starf sem í gangi. Og annað sem tengist þessu sama að á íþróttaþingi fyrir 2 árum þá samþykktum við að
setja á fót svæðisstöðvar víðsvegar um landið, 8 stöðvar um landið og var þar lagt áherslu á það að UMFÍ-þingi myndi samþykkja það sama og það kemur fjármagn frá ríkinu í að starfrækja þessa stöðvar. Þarna erum við að vinna með farsæld barna og ungmenna. Við erum að horfa á hvernig getum við fengið fleiri af erlendum uppruna, af tekjulágum heimilum eða fatlaða inn í íþróttastarfið og það tekur tíma. Þetta er ekki eitthvað sem bara fer allt á fullt bara fyrstu mánuðina, heldur erum við búin að vera að vinna að því að skoða hvað hægt að gera og hvernig getum við gert þessa hluti og það er ekki bara einhverjir starfsmenn víðsvegar landi sem komið svo áfram, það eru við öll sem þurfum að bæði breyta hugsunarhættinum en líka reyna að finna möguleika til að efla íþróttastarf alls staðar á landinu og þar vil ég hrósa ykkur í Körfuknattleikshreyfingunni hvað þið hafi verið öflug í svo mörgum verkefnum og svo víðum land. Því það er ekki mörg sérsambönd sem hafa sömu dreifingu á íþróttagreininni eins og þið. Þið eruð, má segja, allt land og öllum stöðum. Hafið möguleika á að geta verið með æfingar inn í kannski íþróttamannvirkjum sem er ekki eins bundin við stærð eins og margar aðrar greinar. Þið hafið einhvern veginn náð að vera miklu víðar heldur en margir aðrir. Og það er styrkleiki og það er líka styrkleiki sem getur hjálpað til að efla íþróttagreinina enn betur. En við þurfum að hjálpast að við þetta og við þurfum að hjálpast að við miklu fleiri þætti. Við erum að berjast ekki bara fyrir afreksíþróttum gagnvart stjórnvöldum. Ferðastyrkir og ferðasjóður íþróttafélaga þarf að margfaldast til þess að standa undir þeim þörfum sem eru víðsvegar um landið. Og þið þekkið það einna best í körfunni þar sem þið eru þetta víða. Að það þarf að koma aukinn stuðningur í þennan þátt til þess að geta staðið undir ferðalögum í til dæmis bara Íslandsmót og þess háttar keppnir. Við erum búin að kalla eftir því í mörg ár líka við ríkið að ekstra styrki til sérsamband að hækka og ég er vongóður að eitthvað muni gerast núna því að samtalið er klálega til staðar sem var ekki þó að það sem er nýri ríkisstjórn verið að horfa á möguleika á að skera niður á ýmsum vettvangi þá höfum við ekki heyrt annað heldur en jákvæðni gagnvart íþróttastarfinu til staðar en það er svo margt annað í gangi líka bygging þjóðarleikvanga, við sjáum það að þjóðarhöll á að fara að rísa á næstu árum og það er búið að fjármagna hana inn í fjármálaáætlun ríkisins en það eru fleiri þjóðarmannvirki sem þurfa líka að komast á koppinn. Við erum að horfa á almenningsíþróttir all land, eldri borgara, möguleika á verkefnum sem tengjast þeim, lýðheilsa þjóðarinnar þar sem við getum klárlega verið einn af þessum stóru aðilum sem koma inn þar og hjálpa til við að bæta ástandið í þjóðfélaginu. Og svo eru bara gæðaverkefni eins og fyrirmyndafélagið þar sem er verið að horfa á stefnumótun og annað inn í félögunum. Við þurfum að taka utan sjálfboðaliðana sem eru að fá allt og margar áskoranir, allt og erfið verkefni og ég hræði svolítið hvernig framhaldið verður. Við erum að sjá það að það er ekki eins mikið af nýliðun inn í sjálfboðaliðastarfi. Þetta eru sömu aðilarnir sem eru búin að vera ár eftir ár að leggja sitt af mörkum inn í félögunum, reyna að halda því gangandi. Hvernig ætlum við að treysta það að tryggja það að næsta kynslóð komi og taki við? Og svo getur maður sagt aðrar áskoranir, skattamál eða launamál inn í íþróttarhreyfingunni sem við erum í samtali við gagnvart skattayfirvöldum og stjórnvöldum. Við getum rætt veðmálastarfsemina, þessu ólöglegu veðmálastarfsemi sem þrífst á Íslandi sem við þurfum að stíga fast niður á móti og tryggja það að við getum verið inn í umhverfi sem er bara að uppfylla lög og skyldur ríkisins. Við getum ekki fleiri mál, áfengisumræða sem hefur líka verið ofarlega öðru hvoru og er sífellt svona eitthvað staðar þarna á hliðarlínni. En ég ætla ekki að fara lengi þetta með að telja upp hvert einasta verkefni eða hver einasta málaflokk sem við erum að sinna. Málið er bara að við saman, íþróttahreyfingin, allt sem gerist í þjóðfélaginu gerist innan íþróttastarfsins líka. Þetta eru allir aðilar að íþróttum með einhverjum hætti og við þurfum bara einhvern veginn að móta okkur inn í þessum ramma og umhverfi og standa okkur sem best og tryggja það að starfið haldi áfram í sama hætti. Og einn þáttur í þessu er íþróttaþing ISÍ sem er núna í maí á þessu ári, verður haldið hérna í Reykjavík núna 16. og 17. maí. Þar verða ýmsar tillögur lagðar fyrir þingið. Stóru tillögurnar snúa að lagabreitingum og við erum að reyna að tryggja inn í lögunum að þar séu ýmsar heimildir ef eitthvað gerist í hreyfingunni. Það sé verið að sníða þetta betur að góðum stjórnarháttum. Það er búið mikil vinna í gangi til þess að reyna með aðkomu sérsambanda meðal annars til þess að reyna að taka til í okkar regluverki. Og þetta eru kannski helstu málin fyrir utan að ég tel bæði afreksmálin og svæðin sem munu verið til umræðu þar. Og hvet ykkur bara sem verða þar á þinginu að vera dugleg í að taka þátt í þessar umræðu og kynna ykkur málin því að saman getum við þá tryggt að breytingarnar fari með réttum hætti í gegn. Nú,
Við þurfum að horfa til framtíðar, eins og ég sagði í byrjun. Þetta öðruvísi þjóðfélag sem við erum með í dag heldur en við vorum með fyrir einhverjum áratugum síðan og við þurfum að horfa á það að við þurfum að vera klár að taka við þeim áskorunum sem eru í nútíma samfélagi. Og við gerum ekki öðruvísi heldur en með samtali og samvinnu, hvort sem það innan íþróttagreina eða þvert á sérsambönd, ISÍ eða héruðin og þá skiptir máli bara að við horfum saman fram veginn. Nú, ég ætla að ljúka mínu ávarpi með því að óska ykkur innilega til hamingju með þennan flott íþróttaárangur sem hefur átt sér stað hjá körfunni á þessu ári. Guðbjörg myndist á Eurobasket núna seinna á árinu og það eru fullt af flottum sigurum til viðbótar sem væri hægt að telja upp, en enga síður að það margt í gangi og þið eru að standa ykkur gríðarlega vel. Ég ætla að þakka líka fyrir góða samvinnu við KKÍ, stjórn og starfsfólk og þó sérstaklega þakka þeim sem eru að stíga úr stjórn að þessu sinni. Við Guðbjörg erum búin að þekkjast nokkuð lengi og ég veit alveg að þó svo að það fæ ekki símtöl til Hannesar, þá munum alveg rekast á Guðbjörgu hérna í íþróttarhefingunni áfram með einhverjum hætti. Nú, sömuleiðis vil ég þá óska þeirri stjórn sem tekur við, farsældar í sínum störfum og vonast eftir áframhaldandi góðri samvinnu við ykkur öll, bæði inn í stjórn og starfsfólk KKÍ en eins ykkur í félögunum og öðrum. Takk fyrir mig. Við þakkum Andra hlý orð og þá það næst Auður Inga Þorsteinsdóttir sem framkvæmdastjóri UMFÍ. Formaður, stjórn og starfsfólk KKÍ, þingfulltrúar og aðrir góðir gestir. Ég flyt ykkur ávarp hér í fjarveru Jóhanns Steinars Ingimundarsonar, formanns UMFÍ, en hann erlendis og sendir ykkur kveðjur hér í dag. En hér í dag og á fleiri þingum annarra sambandsaðila ISÍ og UMFÍ sem frammyndar eru, þurfum við að leita leiða til að þróa íþróttarhreyfinguna áfram. Á heimasíðu KKÍ haft eftir Boga Þorsteinsyni, fyrsta formanni KKÍ, að það hefur kostað mikla baráttu að fá að stofna KKÍ sem sérsamband í kringum 1960. Meira að segja hafa aðrir aðilar innan íþróttarhreyfingarinnar barist gegn því og sérstaklega gegn því. Menn hafa verið hræddir við breytingar og samkeppnina. Við sjáum nú árangurinn á 70 árum að það var engin ástæða til þess og hér blómlegt starf á öllum stöðum landið. Þetta þekkjum við því miður líka vel í starfi innan UMFÍ og grundvallar stundum í því að hagsmunir heildarinnar í íþróttarhreyfingunni og ungmennafélagshreyfingunni eru stundum að flækjast fyrir okkur ásamt hræðslu við breytingar og ég leyfi mér að segja að stundum erum við sjálfum okkur verst. Það því ánægjulegt að það hafi verið meiri breytingar á hreyfingunni á undanförnum árum heldur nú undanförnum áratugum og ISÍ og UMFÍ hafa aldrei áður gengið jafn mikið í takt og ég leyfi mér jafnvel að segja að við erum byrjað að spila sem lið á vellinum íþróttarhreyfingunni allri til hagsbóta. Því að þó svo við getum verið með sterka einstaklinga, þá komumst við aldrei langt nema við spilum saman. Eitt af þessum frábæru liðum sem stilt upp þessa dagana lið svæðisstöðva íþróttahéraða. Við þá framkvæmd smullu saman fjölmargir þættir allt land sem lengi hafði verið karpað Með því að hafa starfsfólk út allt land sem sinnir því hlutverki að efla íþróttastarfi í sínu nærumhverfi, vera málsvari íþróttastarfsins og þar leið veita fleirum kost á því að taka þátt í okkar frábæra íþróttalífi, eflum við íþróttastarfið, ekki bara sumstaðar, heldur allstaðar á landinu. Og það skiptir máli. Stjórnvöld, sem oft talað sem erfiðan aðila í samningaviðræðum, þau spiluðu heldur betur með og komu til leiks við okkar. Það tók með tíma, það að segja stuttan tíma í þetta skiptið, að fá fjármagn frá ríkinu því að hreyfingin var sammála útfærslurnar. Og það skiptir máli. Þess vegna skiptir máli þær ákvarðanir sem þið takið hér í dag. Við sjáum fleiri dæmi það að þegar hreyfingin talar saman, vinnur saman og snýr bökum saman, þá náum við árangri. Ég ætla að leyfa mér að nefna hér reglur almannaheillafélög sem hafa skipt máli bæði fyrir lítilfélög og stórfélög. Ég ætla að leyfa mér að nefna viðbragðsáætlanir fyrir allt íþrótta- og æskulýðsstarf sem og embætti samskiptaráðgjafa og ég þreytist ekki á að tala það að þegar fólk í hreyfingunni hittist og ræðir saman, þá gerast félagslegri töfrar og við sjáum margfeldis áhrif sem engum hefði dottið í hug fyrirfram. Því langar mér sérstaklega hér á þingi KKÍ að hrósa stjórnendum og framkvæmdastjórum sérsambanda og þá sérstaklega KKÍ,
sem undanfarna mánuði hafa hist óformlega og skipst á skoðunum og ég býð spenntum eftir því að sjá hvaða töfrar myndast þar því nú þegar erum við farin að sjá vísbendingar. Við eigum samt sem áður tækifæri til að gera ennþá betur. Með bréfi skattayfirvalda til félaga eru teikn á loft frekari breytingar í farvatninu. Við þessar aðstæður er mikilvægt að öll hreyfingin verði samstíga þau viðbrögð sem gripið verði til. Ef vinna á verki með langtíma lausn í huga, þá verðum við að vinna saman. Nú stendur líka yfir endurskoðun íþróttalögum fyrir dyrum. Við þurfum þar að skoða hlutverk og ábyrgð og aðkomu allra þeirra sem koma að starfinu með ýmsum og fjölbreyttum hætti. Mögulega skapast þar líka tækifæri á að svara túlkun skattayfirvalda og tryggja endurgreiðslu til dæmis tryggingagjalds og virðisaukaskatts. Stjórnvöld þurfa auk þess að styðja betur við byggðastefnu sína með verulega auknum stuðningi á ferðakostnaði. Því að í þeim samtölum sem við höfum átt á vettvangi svæðisfulltrúa að undanförnu, þá fáum við bara þau svör að íþróttamál séu ekki byggðastefnumál og falli ekki inn í þessa flokka og því þurfum við að breyta. Við getum ekki setið lengur á okkur, nú verðum við að nýta tækifærið og fara samstíga inn í samtalið, halda áfram að þora og vera óhrædd við að sýna frumkvæði, vinna saman að því að gera íþróttarhreyfingunni heild alla enn betri. Það hefur verið ánægilegt fyrir mig að fylgjast með vexti körfuboltahreyfingarinnar og hvernig hún er nú vettvangur fleiri iðkendara og fjölbreyttari hóps en áður. Þá er sérstaklega vert að minnast á Special Olympics hópinn í Haukum en við sjáum að þessir hópar eru núna að spretta upp á fleiri stöðum á landinu og í fleiri íþróttagreinum og það er okkur öllum til hagsbóta á sama hátt og það var íþróttarhreyfingunni til hagsbóta að KKÍ var stofnað 1960. Á Vestfjörðum nýta þeir gjarnan fallegt lag í sínu kynningarefni sem að mér þykir einstaklega fallegt og vænt að þar segir: Er það kannski hafið eða fjöllin sem laða mig hér að? Eða er það kannski fólkið? Og það er lykilatriði held ég. Það er fólkið. Fólkið sem bætir við gleði og samvinnu og þá verður til öflugur hópur fólk sem deilir sömu ástríðu og áhugamálum eins og ég sé í salnum hér í dag. Það eru breytingar framundan hjá KKÍ, það liggur fyrir og því segi ég við ykkur, gangi ykkur vel hér í dag að velja fólkið ykkar í þau störf sem eru framundan. Guðbjörgu formanni sem nú stígur til hliðar þakka ég bæði persónulega og fyrir hönd MFÍ kærlega fyrir gott samstarf og við ykkur öll sem stíga til hliðar hér í dag langar mig að þakka fyrir starf í þágu hreyfingarinnar og bendi á að hægt er að halda góðum tengslum við hreyfinguna með öðrum hætti. Gangi ykkur vel hér í dag. Já, við þökkum Auði fyrir hlý orð og brýningu til okkar. En næst á dagskrá er að við leggjum fram hér endurskoðaða reikninga sambandsins til samþykktar og það er Hannes Jónsson, framkvæmdastjóri KKÍ, sem að fer í gegnum reikningana. Takk hérlega. Nú, ég flyt ykkur hér kveðjur frá Guðrúnu gjaldkera sambandsins sem að ætlaði að vera hér og fara yfir þetta en hún er hún er veik þessa dagana og þannig að ég kem hér upp og tek þetta fyrir hana. Nú reikningarnir hafa legið fyrir núna í nokkra vikur og við ætlum að fara hérna yfir bara smá, hvað ég að segja, smá svona kynningu bara á því hvernig fjármálin hafa þróast hjá okkur, ef þú tekur næstu glæru, Rúnar. Þannig að sjáum við bara hjá okkur hvernig hlutinir hafa þróast á síðustu 10 árum ef svo má segja og sjáum hvað veltan hefur aukist, hvað útgjöld hafa aukist og náttúrulega tekjur og allt þetta sem að þessu kemur. Við náttúrulega fórum í gegnum miklan ólgusjó eftir mikinn árangur 2015 til 2017 og 2017-18 voru við eins og þarna sést í kringum 200 milljón króna veltu en að skuldum rúmar 50 milljónir og þetta hefur verið mikið verkefni fyrir okkur að takast á við. Svo kemur COVID eins og sést þarna 2020
og svo heldur hlutinir áfram að þróast frá 2021 til dagsins í dag. Við erum þarna inni með bæði 2024 rauntölur og svo 2025 með áætluninni. Og það hefur verið einstaklega krefjandi að eiga við fjármálin, en með öflugum hópi bæði á skrifstofunni, stjórn KKÍ og svo líka ætla ég að leyfa mér að segja, sem ég kannski glemdi líka að flytja hér kveðju frá Eyva, bókarasambandsins sem hefur séð fjármálin hjá okkur líka í 30–40 ár og hann því miður staddur erlendis og gat því ekki verið með okkur. Hann hefur einnig verið vanur að vera hér og fara yfir þessa hluti. Að þarna má sjá og það sérstaklega það sem kannski að það partur af afreksstarfinu sem hefur hækkað all svakalega. Á næstu glæru að þá sjáum við hvernig svona ákveðið graf. Ég ætla síðan að senda ykkur þetta nefnilega út eftir helgina, þá getið þið séð þetta og því að þetta eru bara ágætis glærur sem hægt að sjá. Þarna kemur fram hvernig afkoman hefur verið á undanförnum árum, plúsar og mínusar og hæðir og lægðir á undanförnum árum. Náttúrulega árið 2023 var okkur sérstaklega slæmt vegna þess að þá var það þegar að við fengum að vita það frá ISÍ að við fengum mjög mikinn skell frá afrekssjóði og við vorum búin að skuldbinda okkar í verkefni og það ár skiluðum við í rauninni okkar stærsta tap á undanförnum árum sem við höfum verið að reyna að vinna upp. Vorum þá komin inn með neikvætt eigið fé aftur 22 milljónir, náðum síðan hagnaði aðeins árið 2020 og 2023 og svo aftur núna 2024 og áætlunin er að reyna að halda áfram þessum dampi á þessu ári að halda áfram að vinna á þessum hallarekstri þannig að við verðum komin í jákvætt eigið fé sem fyrst. Nú, ef ég tekur næstu glæru að þá sjáum við svona hvernig tekjur sambandsins skiptast og þetta eru tekjurnar árið 2024, þarna vorum við ekkert að fara að taka ykkur fullt af árum, þannig bara sjáum við svona hvernig þetta er. Það er náttúrulega tekjurnar fáum við í gegnum afreksstarfið og svo er það auglýsingatekjur og framlög og styrkir og aðrar tekjur eru þarna 14% og við getum alveg sagt að stærstu hlutin í öðrum tekjum, langstærstu hlutin eru þessi svokölluðu leikheimildagjöld, erlendu leikmanna og félagaskiptagjöld og svo koma mótagjöldin þar á eftir. Og við tökum næstu glæru, Rúnar. Og þarna eru svona gjöldin og það er afreksstarfið sem er okkur frekast í þessum útgjöldum og þar er það sem að koma inn á áðan sem að er búið að koma inn á hér fyrr í dag að það er náttúrulega stuðningur ríkisvaldsins sem að skiptir okkur langmestu máli. Við höfum á undanförnum árum KKÍ, sérsamböndin, ISÍ, MFÍ og fleiri verið mikið að ræða þessi mál. Það hefur áunnist margt gott og síðasta ríkisstjórn vann, má ég segja, kraftaverk í því að ná fram því sem að náðist fram að fá þessar auka rúmlega 600 milljónir sem að komu í lok síðasta árs. Það er mikil vinna þarna á baki á meðal allra ykkar hér í salnum, annarra sérsambanda, fulltrúa frá ISÍ, MFÍ og annað. Þessi hluti gerast ekki á nokkrum klukkutímum, nokkrum fundum eða hvað það er og langar mig sérstaklega að þakka Ásmundi Einari Daðasyni sem var íþróttamálaráðherra. Hann var svo sannarlega sannur íþróttamálaráðherra og hann á skilið endalausa þakkir fyrir það að hafa náð þessum auka pening. Sjálfsögðu þurfum við þá að halda áfram og núna megum við ekki gefast upp. Núna þurfum við að halda áfram við núverandi ríkisstjórn. Núverandi ríkisstjórn þarf að fá aðhald frá okkur öllum. Við þurfum að vinna í því að auka fjármagnið áfram til afreksíþrótta, til íþróttahreyfingarinnar og þar skiptir hvert og eitt okkar máli í því og það er verið að hefja vinnu að fjármálaáætlun næstu 5 ára og þar skiptir ofboðslega miklu máli að hvert og eitt okkar vinni í því sem við þekkjum innan ríkisstjórnarflokka og stjórnarandstöðu vegna þess að á grunninn eru allir stjórnmálamenn sammála það við viljum halda út íþróttastarfsemi í landinu. Og þar verðum við að vera öflug, vera ófeimin við að fara yfir hlutina og ég ætla bara aðeins að fá að nota að því ég er að ræða þetta, þá snýr þetta ekki bara þessu afreksstarfi, þetta snýr líka að því eins og stuðningi við sérsamböndin,
íþróttahjörðin, að við höldum áfram svæðaskrifstofunum og þeim inni og númer 1, 2 og 10 að það ferðasjóður íþróttafélagana, hann verður að eflast til muna. Þannig að það mikið verk framundan hjá okkur, þótt að ýmislegt hefur verið gott og þarna sérstaklega varandi afreksstarfið að því að byrja á því að það hjálpar sérsamböndunum að halda úti afreksstarfinu sem gerir það að verkum að við ekki höfum efna því sem við þurfum að gera. Því að þið þekkið það mjög vel hér sem eru hér inni, að það hefur allt hækkað ansi mikið á undanförnum árin þegar kemur að ferðakostnaði, uppihaldi og öðru. Og það sama þegar við þurfum að fara erlendis og hingað og þangað. Allt hefur þetta hækkað mjög, mjög mikið. Nú, síðan það yfirstjórnin sem þarna næst og eftir í kostnaði, svo það kostnaði vegna mótahaldsins og svo koma önnur gjöld þarna á milli. Það sem náttúrulega sérstaklega slæmt eins og á síðasta ári sem manni finnst alltaf vera blóðpenningur og maður var alltaf verið að ræða við eins og stjórnvöld og annað, að þegar maður stendur illa og þú ert í mínus þá þarftu að taka yfirdrætti og vera að borga alls konar háa vexti og við borguðum í rúmar 3 milljónir á síðasta ári í rauninni eins og ég segi því miður penning út í gluggann og það stundum dýrt að vera fátækur og þetta grátlegt og vonandi getum við verður þetta eitthvað sem við þurfum ekki að sjá í næsta ársreikning. Mér langar samt í þessu tilfelli líka að þakka Landsbankanum, við erum í útibúinu í Reykjanesbæ og mér langar að þakka Landsbankanum, Arnari og Högna í Reykjanesbænum fyrir þeirra aðstoð því það hefur alltaf verið mjög gott að leita til þeirra þegar maður hefur þurft að fá aðeins hærri yfirdrátt eða einhverjar ívilnanir þar. Þannig að það líka þeim, þótt að við borgum þeim vexti, að þá hefa þeir ávallt verið tilbúnir til að aðstoða okkur ef eitthvað hefur verið. Nú ef við förum í næstu glæru, þá sjáum við svolítið sem við erum með sem bara svona tekjur afreksstarfsins okkar. Og þar erum við að sjá, á síðasta ári var 30% úr afrekkssjóði og það sem kannski stærsta kakan sem 41% sem heitir unglingalandslið. Þetta ekkert annað að koma en frá fjölskyldum og þeirra leikmanna sem að spila í landsliðunum. Yngri landsliðin eru þannig sem að það sem við höfum gert á undanförnum árum, að það þannig að krakkanir, fjölskyldunar, þau greiða fæði og uppihald, annan kostnað tekur KKÍ og það nú þannig líka að það eru ýmsar kröfur frá til dæmis Svípa þannig að hótelin þótt séu niðurgreidd þá það ekki ódýr. Það við erum ofta að spila einhvers staðar lengst í Austur-Evrópu og annað og það eru dýr flug. Við höfum oft sagt það á fundum með foreldrum og því að við heyrt mörg hver þessa ræðu. Við þurfum að panta flugið með 6 til 8 mánaða fyrirvara og það nú þannig þessi flugbransi skrítinn. Ef þú ætti að panta 20 flugsæti með þeim fyrirvara þá yfirleitt borgar maður mun meira heldur en ef þið myndu kaupa nokkur sæti bara eftir viku því þá eru þeir fannir að lækka þau sæti til að fylla vélina. Þannig að þetta ekki ódýr flug, sérstaklega ekki þegar það þarf að fara allt upp í 3 flug. Og hér langar mig að nota tækifæri til dæmis á hrósa félagi eins og Njarðvík þar sem þau hafa unnið mikla og góða vinnu með sínum iðkendum í því hvernig þau fjármagna sitt starf og hjálpa þeim með fjáraflanir. Og ég hvet alla alltaf til að heyra í Njarðvíkingum hvernig þeir vinna sitt starf. En þetta líka inn í þessum nýju 600 milljónum sem var að koma. Og það enn í vinnslu og það þannig að það eru rúmar 100 milljónir sem að verða eyrnamerktar á þetta ár frá ríkisvaldinu í að greiða niður kostnað við unglingalandslið og við kostnað þessara krakka. Við höfum sagt frá KKÍ að það skiptir höfumáli að þetta fjármagn fari til fjölskylduna í landinu. Þetta sé ekki þannig að sérsamböndin hækki einhvern annan kostnað til að fá inn tekjur. Það skiptir máli að þessi peningur sem við erum að fá frá ríkisvaldinu, sem við viljum að hækki, að hann verði til þess að lækka raun kostnað yngri landsliðsmanna að taka þátt í starfinu okkar. Og það vinna í gangi sem við erum að taka þátt í og vonandi verður hún búin svona fyrir kannski apríllok, þannig að við getum vitað hvað KKÍ fær mikið sem við getum þá niðurgreitt starfið okkar til þeirra krakka sem eru að koma í yngri landsliðin. Nú næsta glæra þá sjáum við gjöldin í afreksstarfinu og þar þetta A-landslið kalla á kvenna, unglingalandsliðin og svo svona annar kostnaður sem 7%, það sem svo erfitt að greina hvort að það þú veist, A-landslið, kvenna, kalla, unglingalandslið, því það mikið náttúrulega þarna á milli. Það alls konar leigur, búningakostnaður, sjúkrakostnaður og ýmislegt sem að tilfellur sem að fer þarna undir. Og ef við förum á síðustu glæruna,
Þannig að sjáum við svolítið bara tölur úr ársreikningnum og síðan áætlunina. Og ég ætla bara að fara eins yfir þetta þannig að menn og konur áttu sig á því hvað við erum að tala hér. Að á þessu ári, síðasta ári 2024 voru framlög og styrkir 65 milljónir, við gerum áætlunum på 55. Þarna í framlög og styrkir eru styrkir, þarna er lottóið og við áætlum aldrei lottóið það sama árið undan vegna þess að síðasta lottóár getur alveg verið betra en árið sem er að koma, þannig að við höfum alltaf aðeins minni væntingar lottótekjur og síðan er það stuðningur frá FIBA. Því að FIBA er með ákveðin stuðning sem að þeir veita og við höfum á undanförnum árum verið að fá, og þetta er í ákveðin verkefni, sem að svona 80% í verkefni, við höfum á undanförnum árum verið að fá, og það hófst í kringum 2011-12, þá voru það 2-3 milljónir, en núna undanförnum árum hefur þetta verið frá 12 til 18-19 milljónum sem við höfum fengið frá FIBA til að inn í reksturinn hjá okkur og það er út frá árangri, sjónvarpstekjum FIBA. Við höfum verið að berjast fyrir því til dæmis innan FIBA því að FIBA er með öðruvísi kerfi heldur en fótboltinn þegar kemur að sjónvarpstekjum. Við fáum mjög lágar sjónvarpstekjur hingað inn til Íslands frá alþjóðakeppnum meðan að stóru þjóðina fá ennþá meira því þeir reiknaði upp eftir íbúafjölda í löndunum og þar að leiðandi töpum við kannski mest á því. Þetta er akkurat öfugt eins og í fótboltanum, þar hafa byrjað á að styrkja þá sem eru minni og síðan lækka kannski kostnaði við þá sem eru síðan stærri hlutfallslega. Þetta hefur verið að berjast fyrir og munum þurfa að berjast fyrir áfram og eitt af því sem við megum aldrei gefast upp í. Síðan koma mótagjöldin og við gerum ráð fyrir að þau séu bara nokkurn veginn óbreytt. Síðan kemur hann inn liður sem heitir auglýsingatekjur og þar sjáum við töluverða hækkun á þessum auglýsingatekjum og þar erum við að horfa á að á þessu ári munu koma inn töluverða tekjur sem tengjast þessari veðmálastarfsemi sem við höfum varandi samninga sem við gerðum í fyrra og tekjurnar eru mestar að koma inn á þetta ár og svo náttúrulega árið þar á eftir því þetta fer eftir í greiðslum að loknu kennstíðanbili og þarna gerum við ráð fyrir það eru aukningin, einnig er aukningin að við höfum verið að endursemja við nokkra samstarfsaðila, þar hefur komið inn hækkun og svo erum við að ræða við fleiri samstarfsaðila en við gerum ekki ráð fyrir því í áætlunin nema það sé orðið 100% inn. Þannig að það eru 3 fyrirtæki sem eru komið með hækkuninn og svo er það veðmálastarfsemin sem að má segja komið þarna inn. Síðan er það afreksstarfið og stærstu hlutin þar í aukningu í tekjunum er nýtt fjármagn frá ríkisvaldinu og í dag er það þannig að við fáum á síðasta ári fengum við rúmar 30 milljónir frá afrekssjóði. Í dag á þessu ári verða rúmar 73 milljónir og þið sjáu það er himinn og haf sem að þar munar Síðan er það fræðslu útbreiðslustarfsemi sem að við gerum ráð fyrir 1,5 verður hugsanlega eitthvað aðeins meira en við gerum ekki ráð fyrir aldrei því þarna inni. Og síðan er það aðrar tekjur. Og aftur, eins og ég kom inn á hann, stærstu hlutin þarna eru leikjamildagjöld erlenda leikmanna og í áætluninni gerum við ekki ráð fyrir að sá sami fjöldi verði. Við gerum ráð fyrir því að hugsanlega verði eitthvað færri erlendi leikmenn. Þannig að við erum ekki að áætla þarna nema 27 milljónir á móti 45 í tekjunum sem var í á síðasta ári. Við fer í gjaldahliðina og þá er það yfirstjórnin aðeins hækkun þar á milli, önnur gjöld sem koma hann inn. Þetta er í rauninni þannig að þetta er stærstu hluti þarna eru gjöldin sem við greiðum til FIBA fyrir leikjamildagjöldin. FIBA sendur okkur reikning yfirleitt í apríl fyrir tímabilinu sem fyrir október til mars, október til febrúar. Þannig að við eigum eftir að fá það inn til okkar, þannig að við gerum ráð fyrir hækkun þar vegna þessa. Kostnað vegna mótahalds. Ástæðan fyrir því að við erum þarna með lækkun, það er tvennt. Við erum hætt að greiða Stöð 2 Sport, eins og þið vitið í samningnum sem við gerðum í fyrra. Síðasta greiðslurnar til Stöð 2 Sport voru í maí í fyrra. Nú greiðum við ekki lengur til Stöð 2 Sport neitt pening.
og líka það var mjög mikill kostnaður sem fólst í þegar við vorum með bónusdeildina og unnum með bónus náttúrulega með þeim í okkar góða og mikla samstarfi. Það var farið í, náttúrulega þurftum að fara að útbúa ný skilti, nýja gardínur, farið í auglýsingagerð sem kostaði. Þannig að við gerum ráð fyrir því að þarna verði töluverð lækkun sem að kemur til út af þessum tveimur atriðum. Kynning, fræðslu og útbreiðslustarfsemi, gerum það hærra en var á síðast ári og vonandi náum við því. Það eitt af því sem við viljum alltaf reyna að gera vel í. Afreksstarfið, þarna sjáum við náttúrulega stærsti liðurinn þar náttúrulega við erum að fara á Eurobasket, en það líka vonandi náum við 2 til 3 allavega 2 kvennagluggum í landsliðunum á þessu ári sem var bara 1 í fyrra og það og þarna þegar mér langar að tala aðeins þennan kostnað, þarna erum við búin að lækka kostnaðinn töluvert með þessum svokallaða samningi sem við gerðum við Pólverjana með því að vera með þeim svona partnerþjóð, co-host, mér vantar alltaf góða íslenska orðið yfir það. Það gerir það verkum að kostnaðurinn okkar við viðverin okkar í Pólandi verður hið minnsta 10 til 12 milljónum lægra en það hefði þurft að vera, þannig að við annars hefði þessi tala verið hærri í kostnaðinum. Þannig að vera með Pólverjónum í Katowice bæði fjárhagslegt og svo ekki síst körfuboltalegs eðlis ákvörðun sem var tekin. Og síðan það náttúrulega við áætlum engin, rekstur mannvirkja kemur hann inn og bara svipað á frá ári, þetta leigan í Laugardalnum og síðan það, við ætlum ekki að áætla hvorki tekjur né gjöld í fjármagnsgjöldum eða fjármagnstekjum. Og síðast ári náðum við hagnaði upp á rúmar 6 milljónir og lækkuðum þar með neikvætt eigið fé. Við ætlum okkur að ná hagnaði upp á 11 milljónir á þessu ári og það ýmis tækifæri í því til að gera það, en það líka ýmislegt sem við þurfum að passa og þurfum að hafa í huga og þetta náttúrulega númer 1 og 3 þannig að við viljum koma sambandinu sem fyrst í það að vera með jákvætt eigið fé til að geta farið að halda rekstrinum áfram. Ég ætla ekki, þetta svona okkar yfirferð á reikningunum og menn sjá stöðuna eins og hún hjá okkur í dag. Já, þetta eru reikningar sambandsins. Við þurfum að greiða atkvæði reikningana, það að segja samþykkja þá, nú eða fella. En áður en við gerum það, þá þurfum við að fá upp kjörbréfanefndina til þess að gera grein fyrir því hverjir eru með atkvæðisrétt á þessu þingi, því að við getum ekki greitt atkvæði fyrir að kjörbréfanefndin hefur lokið sinni vinnu. Takk fyrir það, Pétur. Ég ætla að þakka Daniel og Sæunni fyrir góð störf í kjörbréfanefndinni. Við fórum yfir öll kjörbréf og umboð sem borist hafa og það sem ég les upp þá það sem samþykkt. Frá Þór Akureyri Eiður Arnar Pálmason með 2 atkvæði, Jón Stefán Jónsson með 1, Jónas L. Sigursteinsson með 1 atkvæði, Daniel Andri Halldórsson með 1 atkvæði og Snæbjörn Kristjánsson með 1 atkvæði. Má ég leggja til? Já. Viðkomandi fulltrúar standi bara upp. Já, því held að það væri bara vel viðeigandi. Þannig að kannski biðja Þór Sara sem mættir í bæinn að standa upp. Takk fyrir. Frá Breiðablik eru það Heimir Snær Jónsson með 1 atkvæði, Trausti Þór Friðriksson með 1 atkvæði, með standa upp bara því ég les nafnið ykkar. Hafsteinn Guðnason með 1 atkvæði og Kristinn Albertsson með 1 atkvæði. Frá HSK Guðrún Odnegard með 1 atkvæði. Frá UIA það Sigríður Sigurðardóttir með 1 atkvæði. Frá Hetti það Ásthildur Jónasdóttir með 1 atkvæði, Viðar Örn Hafsteinsson með 1 atkvæði og Pétur Fannar Gíslason með 1 atkvæði. Frá UMSC það Lárus Ingi Friðfinnsson
Friðfinns Bjarnason með umboð fyrir Karl Jónsson og þá með 2 atkvæði. Frá Keflavík er það Magnús Sverrir Þorsteinsson með 1 atkvæði, Yngvi Þór Hákonarson með 1 atkvæði, Kristján Helgi Jóhannsson með 1 atkvæði, Jón Þorsteins Jóhannsson með 1 atkvæði, Gunnlaug Olsen með 1 atkvæði og Ari Elíasson með 1 atkvæði. Frá ÖMSB Kristján Guðmundsson með umboð fyrir Helga Þorvaldsson 2 atkvæði. Frá HSH Hjörleifur K. Hjörleifsson með 1 atkvæði. Frá Snæfelli Daniel Ali Kasmi með 1 atkvæði, Hermann Hermannsson með 1 atkvæði og Birta Antonsdóttir með 1 atkvæði. Frá KFG Snorri Örn Arnaldsson, ég stend hérna í pontu, með 1 atkvæði og Elías Orri Gíslason með 1 atkvæði. Frá IA Birkir Guðjónsson með 1 atkvæði, Ómar Helgason með 1 atkvæði og Fannar Helgason með 1 atkvæði. Frá Álftanesi Huginn Freyr Þorsteinsson með 1 atkvæði, Brjánn Guðjónsson 1 atkvæði, Kristján Jón Jónatansson 1 atkvæði. Frá Aftureldingu Heiðar Logi Jónsson 1 atkvæði og Árni Geir Valgeirsson 1 atkvæði. Frá Þór Þorlákshöfn Jóhanna M. Hjartardóttir 1 atkvæði, Ágúst Örn Gretarsson 1 atkvæði og Steinþór Ingi Jónsson 1 atkvæði. Frá Grindavík Ingibergur Þór Ólafsson 1 atkvæði, Rakel Lind Hrafnsdóttir 1 atkvæði, Magnús Denni Pétursson 1 atkvæði og Friðrik Þór Sigurðsson með 1 atkvæði. Frá ÖSVH Freyja Rut Emilsdóttir með 1 atkvæði. Frá Stjörninni Einar Karl Birgisson með umboð fyrir Gunnar Viðar 2 atkvæði, Hlynur Bæringsson 1 atkvæði, Þorsteinn Þorbergsson 1 atkvæði, Baldur Þór Ragnarsson 1 atkvæði og Gústaf Steingrímsson 1 atkvæði. Frá IBH Brynjar Þór Þorsteinsson með 1 atkvæði. Frá Haugum Sara Pálmadóttir 1 atkvæði, Brynjar Steingrímsson 1 atkvæði, Ingibjörn Jónsson með 1 atkvæði og Kristín Jónasson með umboð fyrir Stefán Þór Borgþórsson með 2 atkvæði og Steinunn Sigurbergsdóttir með 1 atkvæði. Frá Tindastól Dagur Þór Baldvinsson 1 atkvæði, Ingi Björgvin Kristjánsson 1 atkvæði, Indriði Gretarsson 1 atkvæði, Ágúst Kárasson 1 atkvæði, Hrefna Reynisdóttir 1 atkvæði og Guðbjörg Konráðsdóttir 1 atkvæði. Frá Val Svali Björgunsson 2 atkvæði, umboð fyrir Völu. Sveinn Sóega 1 atkvæði, Helga Vala Helgadóttir 2 atkvæði með umboð fyrir Grím Atlason og Andri Guðmundsson með 1 atkvæði. Frá Fjölni Arnar B. Sigurðsson með umboð fyrir Haldur Karl Þórsson 2 atkvæði, Valdimar Stefánsson með umboð fyrir Örnu Guðnadóttur 2 atkvæði, Magnús Freyr Smárasson með umboð fyrir Berglindi Bjarnadóttur 2 atkvæði. Frá Aþenu Jóhanna Jakobsdóttir með 2 atkvæði, umboð fyrir Véstein Sveinsson, Brynjar Karl Sigurðsson 1 atkvæði og Ásdís Linda Sverrisdóttir 1 atkvæði. Frá IRB Birgir Már Bragason með 1 atkvæði. Frá MSS Thelma Knútsdóttir 1 atkvæði. Frá MSK Viktor Ingi Olsen með 1 atkvæði. Frá Ármanni Karl Guðlaugsson með 1 atkvæði, Ólafur Þór Jónsson 1 atkvæði, Oddur Jóhannsson 1 atkvæði og Eiður Ottó Bjarnason með 1 atkvæði. Og Jón Þór Ólafsson sömuleiðis 1 atkvæði. Frá Hamri Grétar Freyr Gunnarsson með 1 atkvæði, Bjarni Sif Ægisdóttir 1 atkvæði, Guðjóna Björk Sigurðardóttir 1 atkvæði, Daði Steinn Arnarsson 1 atkvæði og Gunnsteinn R. Ómarsson 1 atkvæði. HSS, þar er það Kristinn Óskarsson með 1 atkvæði. Frá Stálúlfi Algirdas Slapikas með 1 atkvæði. Frá Njarðvík Haldur Karlsson 1 atkvæði, Erlingur Hannesson 1 atkvæði, Hilmar Örn Arnórsson 1 atkvæði, Hámundur Helgason 1 atkvæði, Jón Björn Ólafsson 1 atkvæði og Einar Árni Jóhannsson 1 atkvæði. Frá Sindra Hreiðar Bragi Valgeirsson 1 atkvæði, Sigrún Ólöf Björgvinsdóttir 1 atkvæði og Sigurður Guðni Hallsson með 1 atkvæði. Frá KR Egill Ástráðsson 1 atkvæði, Ingimar Guðmundsson 1 atkvæði, Sigríður Ólafsdóttir 1 atkvæði, Sofía Hjördís Ólafsdóttir með 1 atkvæði, Hjalti Már Einarsson 1 atkvæði og Sæunn Stefánsdóttir 1 atkvæði. Frá USAH Helgi Bragason með 1 atkvæði. Frá IR Jóhanna Dýrun Jónsdóttir með umboð fyrir Steinar
og með 2 atkvæði, Trausti Þór Gestsson 1 atkvæði, Kristinn Þór Steingrímsson 1 atkvæði, Pétur Hólmsteinsson 1 atkvæði og Kjartan Adolfsson með 1 atkvæði. Frá Selfossi Guðbjörg Bergsveinsdóttir með 2 atkvæði, umboð fyrir Davíð Ásgrímsson, Linda Rós Jóhannesdóttir með 1 atkvæði, Bjarmi Skarphéðinsson með 1 atkvæði, Geir Helgason með 1 atkvæði og Helga Gunnarsdóttir 1 atkvæði. Frá Skallagrím það Sigríður G. Bjarnadóttir 1 atkvæði, Pétur Már Sigurðsson 1 atkvæði og Konráð J. Brynjarsson með 1 atkvæði. Frá Fylki Helgi Hrafn Ólafsson 1 atkvæði og David Patsel 1 atkvæði. Og frá KVAF það Veigamár Helgason með 1 atkvæði og Guðni Páll Jóelsson 1 atkvæði. Þetta eru 119 einstaklingar sem eru með samtals 132 atkvæði staðfest á þessu þingi. Takk fyrir. Já. HSU, það er bara frábært að fá ábendingu eitthvað sem að geta að misvarist og nú ætla ég bara að lesa alla aftur. Hefst lesturinn. HSU, ég ætla bara að fá starfsmann kjörbréfanefndar með mér og kíkja á þetta. En ég kem þá bara aftur upp á staðfesti. Já, við þökkum kjörbréfanefnd störfin og við getum nú haldið áfram með þingið. Það er búið að fjalla hér skýrslu stjórnar og reikninga og ég vil gefa orðið laust skýrslu stjórnar eða reikninga. Ef einhver vil tjá sig reikningana eða skýrslu stjórnar, þá verður hann að gefa merki núna. Það er ekki og þá loka ég mælendaskránni og við förum, já, þetta seinn. Vera með umræður á þinginu? Já, ég er með umræður á þinginu. Það er mögulegt, skýrslu stjórnar eða reikningana, já. Góðir þinggestir, mér langaði nú bara ég að ræða reikningana. Mér fannst það mjög áberandi og kannski setja mark sitt á kannski svona fókusin eða áherslurnar í hreyfingunni hjá okkur að til fræðslu og útbreiðslustarfs eru sáralitlir fjármunir settir, hugsanlega endurspeglar það athyglina sem að fræðslu og útbreiðslustarf fyrir körfuboltann fær í ranni þá stjórnarinnar eða hreyfingarinnar í heild. Þetta finnst mér athyglisvert, við erum að tala einhverjar 1 milljón eða 2. Fyrir nokkrum árum síðan, áratugum, þá var gengið til þess í samstarfi við að því með minnir mjólkursamsöluna til dæmis að koma upp körfuboltakörfum á leikskólavöllum og út allt þjóðfélagið og umhugsunarefni í þessari umræðu Íslendinga, íþróttir, almenning og annað að okkar fallega íþrótt skuli ekki hafa þann fókus og ég vil hvetja stjórnina og að hugsa þennan fókus, ekki gleyma okkur bara í afreikunum og umræðu skemmtileg máli eins og erlenda leikmenn eða eitthvað slíkt. Við vitum alveg hvernig íþróttirnir eru, við erum í svona píramídaheimi þar sem við reynum að fá sem flesta að borðinu þegar þeir eru sem yngstir og þetta það sem að félögin okkar vinna að hægri vinstri en það verður að sjást þess stað á stjórnarheimilinu og þetta var mín athugasemd sem ég vildi koma með. Takk fyrir kærlega. Takk fyrir það, Þorsteinn. Fleiri sem vilja kveða sér hljós? Ég er nú ánægð með að hann skildi minna á þessa körfu sem við gáum á leikskólana því að þá var ég framkvæmdastjóri Körfusambandsins og svo erum við komið barnabörnin í leikskóla þá eru körfurnar ennþá hangandi á leikskólanum þannig að það hefur enst og Mjólkursamsalan fengið ótrúlega miklu góða auglýsingu fyrir. Hannes, gjör svo vel. Takk fyrir þetta, Steini. Það er frábært að fá þetta upp og það er þannig
að við erum að gera mun meira kannski en kemur þarna fram í reikningunum vegna þess að okkar ágætu og flottu samstarfsaðilar, þeir taka ýmsan kostnað þessu tengdu þegar við erum að vinna með hérna bæði félögum og öðru sem við erum að gera. Einnig erum við að fá töluvert til dæmis af boltum, 1000 bolta á hverju ári frítt sem við erum að gefa hinga og þangað sem við fáum bæði frá FIBA og hérna okkar ágætu samstarfsaðilum. Við erum ofta að taka þátt í starfi með félögunum að hérna alls konar námskeið og þá fáum við samstarfsaðilum okkar með í lið og taka þátt í kostnaði og þannig að þetta svo sannarlega ekki eitthvað sem að hérna að gleymast eða við erum ekki að gera en það má alltaf gera betur og þetta góð brýning líka í það þannig að það alveg á hreinu en að þessu sögðu þá náttúrulega það líka þannig að körfuboltinn hefur vaxið og dafnað og við höfum aldrei verið á betri stað en við erum að gera í dag. Við erum með mjög gott þjálfaramenntun sem stór hluti af fræðslu og hérna fræðslu og útbreiðslustarfinu okkar og þar megum við öll taka til betur. Það eru örfá félög sem að standa sig í þeirri vinnu. Við myndum glöð vilja vera með enn fleiri þjálfaranámskeið sem að við getum tekið að okkur að vera með en því miður stundum skráningin ekki nógu góð þannig að þetta góð brýning til okkar allar varandi það. Við höfum aldrei að vera með fleiri körfuboltaiðkendur, aldrei með fleiri körfuboltafélög þannig að við erum kannski ekki við erum ekki að gleyma okkur í þessu. Við erum að gera marga góða hluti en kostnaðurinn og gjöldin falla kannski, reynum að fá aðra með okkur í það en aftur þetta að sjálfsögðu góð brýning í það að við megum alltaf gera betur í dag en við vorum að gera í gær. Fleiri sem vilja taka til máls? Svo ekki og þá loka ég mælendaskrá. Áður en við förum og greiðum atkvæði reikningana að þá ætlar formaður kjörbréfanefndar að gera grein fyrir stórmálinu USU. Já, kjörbréfanefnd fór yfir málið. Umræddur einstaklingur var skráður á 2 kjörbréf, annars vegar USU og hins vegar hjá Sindra, með atkvæði hjá Sindra og þar sem aðeins einungis hægt að skrá þingjast á 1 kjörbréf þá var annað kjörbréf tekið gilt. Þannig að hann með atkvæði. Þannig að málinu lokið þannig. Það nefnilega það og þá ber ég reikninga sambandsins upp til samþykktar. Þeir sem samþykkja reikningana gefa merki. Einhverjir sem eru á móti. Það engin, reikningarnir samþykktir samhljóða. Þá komið að því að taka saman hér liði 6, 7 og 8, þar að segja stjórnin leggur fram fjárhagsáætlun, laga- og leikreglbreytingar og síðan aðra tillögur og önnur mál sem borist hafa til stjórnar. Þið eru með rafrænt þingskjöl frá 1 til 17, þar sem og tillagan sem sagt svo að því verði vísað hér til sem við getum kallað bara hér allsherjarnefnd sem þá bara hér þessi salur og allir þingfulltrúar og þangað fari öll þingskjölin. Síðan hefur borist tillaga sem að berst of seint, sem berst frá Aþenu. Sú tillaga fjallar Íslandsmót kvenna og barst þingfulltrúum í gær frá Körfuknattleikssambandinu með rafrænum hætti og þið hafið vonandi haft tíma til að kynna ykkur þá tillögu. Það getur vel verið vegna þess að það hún alltaf berst seint en það breytir ekki því að samkvæmt fundasköpum og lögum og reglum Körfuknattleikssambandins að þá ber að leita samþykkis þingsins fyrir því að taka þessa tillögu inn á þingið. Það ekki verið að samþykkja tillöguna sem slíka, heldur verið að samþykkja að taka hana hér inn til umræðu þó hún hafi borist seint. Það þarf 2/3 hluta atkvæða til þess að tillagan verði samþykkt inn á þingið og það ekki leiðar einar umræður tillöguna, þar sem hún ekki hér á þessu þingi, það ekki leiðar umræður hana fyrir en að hún verður samþykkt inn. Nú eða fellt. Ég ætla þá að leita samþykkis eða höfnunar þingsins.
sjá tillöguna? Kannski að sko framkvæmdastjóri sé, ég þekki nú ekki nákvæmlega hvernig tillögan var sett upp. Já. Það kannski, sko, þingforseti það sem það virðist nú vera að það sé allmargir fulltrúar sem ekki hafa náð að kynna sér tillöguna, að þá ætlar þingforsetin að gefa hér þingfulltrúum nokkrar mínútur til þess að kynna sér tillöguna. Þeir fáið 5 mínútur, þetta eru 8 blaðsíður og lesa hratt og þeir sem eru búin að kynna sér tillöguna geta farið og fengið sér kaffibolla en það verða að gefna 5 mínútur. Mjög, þetta bara eldast.
Jæja, ágætu þingfulltrúar, það er þannig að það hefur verið beðið atkvæðagreiðslu, það er að segja að hún verði rafræn og við því verður náttúrulega orðið. Þannig að ég ætla að biðja þingfulltrúum koma í salinn því að við förum að hefja atkvæðagreiðsluna og ég ætla að skýra þetta út aftur. Svo ætlum við að hafa bara einn fund, hann er hér. Sem sagt, ég ætla að skýra þetta út aftur. Það er þannig að nú kjósum við það hvort að við samþykjum að þessi tillaga verði tekin til umræðu á þinginu. Það er ekki verið að samþykja hana, það er ekki verið að fella hana, það er verið að ástæðan fyrir því að það þarf að taka tillöguna og samþykja það að hún komi fyrir á þessu þingi er sú að hún kemur fram of seint. Hún kemur fram eftir að frestur er liðinn til að skila tillögum og þess vegna verðum við að leita afbrigða. Þingið er æðsta valdið, getur veitt afbrigðin en getur líka hafnað því. Og það þarf 2/3 hluta atkvæða til þess að taka tillöguna fyrir. Ég vona að sem flestir hafi náð að kynna sér svona í stórum dráttum út á hvað tillagan gengur en hér er sem sagt greitt atkvæði það hvort að tillagan fái að koma hér inn á þing þó seint sé fram komin eða ekki. Og erum við tilbúnir í atkvæðagreiðslu? Nei, við erum bara alls ekki tilbúnir í atkvæðagreiðslu. Er langt í það eða ég var 10? Það má, er tilbúið. Þá er sem sagt atkvæðagreiðslan, það er að segja, það er tilbúið til atkvæðagreiðslu. Ég ætla að biðja þingfulltrúa að greiða atkvæði. Við gefum smá tíma þetta er fyrsta atkvæðagreiðslan, þannig að fólk er svolítið ryðgað í þessu. En meginatriðið er að skanna inn QR-kóðan og svara já eða nei.
Þá er kosningu lokið og atkvæði féllu þannig að já sögðu 75, nei sögðu 41, já er 64,66%, nei er 35,34%, tillagan hefði þurft að fá 67% og er þar alveg fallin og verður ekki tekið fyrir. Þá erum við búin að afgreiða það og þá erum við komin að næsta lið þar sem að frambjóðendur til stjórnar og formanns kynna sig og það er sjálfkjörið í stjórnina en þar fá frambjóðendur 2 mínútur til að kynna sig og það er í stafrófsröð og fyrstur er Hugi Halldórsson og Jón Bender verður klár. Já, við gáum góðan tíma til þess að fara inn á kjósa og fólk verður að ráða við það. Við getum ekki endurtekið kosninguna að þessu leyti því hún er gild, valid. Nei. Nei. En þetta er samt sem áður þannig að þetta er niðurstaðan, verður ekki breytt og verður ekki endurtekið. Þá er það frambjóðendur til stjórnar og ég ætla að fá Huga Halldórsson til þess að koma hér upp. Er hann mættur í salinn? Þá geta samkoma, gaman að koma eftir þessu. Gangi ykkur vel. Já, ég hef áhuga á nokkrum málum og ég hef áhuga að vera nokkuð skýr, þannig að þið munu hafa góðan og skýr svör ef þið spurið með einhverju. Ég er slagur pólitíkus, þannig að þið getið bara spurt mig og ég mun segja ykkur hvað mér finnst. Ég hef áhuga á fyrirsjáanleika, sérstaklega í útlendingamálum, þannig að þið hafið þá vitið nokkurn veginn hvað er að frétta næstu árin, myndi ég segja, verður líklega sterkast. Ég hef áhuga á leyfiskerfi, mikinn áhuga á fagmennsku og leyfiskerfi. Getum byrjað á til dæmis bara 1 A4 blaðsíðu. Það þarf ekki að vera 60 síðna doðrantur sem að liðin þurfa að uppfylla. Bara lítið dæmi eins og merkja starfsfólk leiksins. Það er ákveðin fagmennska. Ég hef áhuga á yngri landsliðum. Ég hef áhuga á því að banka á dyr hjá fleirum heldur en ríkinu og ISI og þeim sem hafa verið að koma reglulega með peninga. Ég er kannski þekktastur fyrir að hugsa út fyrir boxið, kannski eitthvað smá fyrir að rífa kjaft, kannski þekktur fyrir það líka. Mun reyna að hafa það í algjöru lágmarki, reyna að vera faglegur í mínum störfum og ég hef áhuga á að banka á hurð hjá lífeyrissjóðum og ég hef áhuga að banka á hurðina hjá verkalýðsfélögum. Það eru dæmi þess að börn hreinlega komist ekki í landsliðsferðir eða þurfa að fá einhverja sérstaka aðstoð sem er ólíðandi og foreldrar geta bara bankað upp hjá sínu verkalýðsfélagi og fengið styrk fyrir þessu. Þetta er eitt af svona lítið dæmi sem ég hef áhuga á. Og svo hef ég líka bara almennt áhuga á körfubolta og hef haft lengi. Litað hárað á mig blátt og öskrað áfram Tindastóll þegar ég var 10 ára. Og hef mikinn áhuga á hreyfingunni sem slíkri og ástæðan fyrir því að ég bauð mig fram. Ég held ég var að fara í einhverja kosningabaráttu en slappið það og mun vinna heilundum fyrir hreyfinguna og ef það er eitthvað þá er ég í símaskránu undir bifvélavirki. Þannig að þið þurfið ekki að áhyggjur af því að þið getið haft aðgang að mér. Væntanlega fæ ég eitthvað gott e-mail Hannes, eða ekki? Þú mátt að tala saman það. Þannig að fyrst og fremst mun ég vera hreinn og beinn í mínum svörum eða hafa einhverja spurningar hvað mér finnst og þið mun hafa aðgang að mér. Það er svona það helsta. Ég held að tíminn sé búinn, ekki? Nei, því miður. En ég er eitthvað að vappa og ég getur hitt á mig. Þá er næstur Jón Bender og ég ætla að biðja Margréti Köru Sturludóttur að vera tilbúna. Góðan daginn. Frábært að fá að koma eftir Huga. Hann er aðeins meira extravert heldur en ég. Þannig að mér er fáttlegilegar en sviðsljós og að tala sjálf mig. Þannig að ég er á mjög góðum stað. Eftir á móti er það þannig að ég brunni svolítið fyrir
dómaramálum, eins og kannski kem úr þeim grunni og reyndar bara að vera mjög heppinn að vinna núna í 7 ár í dómarnefnd og mjög heppinn að eiga samstarfið ykkur öll, ef ekki flest, allavega flest og heppinn með það að þið hafið aðstokkað við að búa til dómara og ég ætla að hvetja ykkur til þess að gera það áfram. Ég ætla að hvetja ykkur til þess að sérstaklega hef ég mikinn áhuga á við fjölgun kvendómurum. Þeim eru aðeins fjölgað en ekki nægilega mikið og þar stór markaður til þess að, það ekki margar fyrir, þannig að það hægt að bæta það verulega. Og ég sammála huga með það að ég hef haft mikinn áhuga á umgjörð leikja og leyfiskerfi og það eitthvað sem við þurfum að stórkostlega bæta og þess að gera íþróttuna okkar ennþá markaðsvænni og betri. Takk fyrir mig. Þá það næst Margrét Kara Sturludóttir og Sigríður Sigurðardóttir verið tilbúin. Þið verið að afsaka hvað ég er á. Ég heiti Margrét Kara Sturludóttir og hef verið í kringu körfubolta bara frá því ég man eftir mér. Ég fæddist á Sauðárkróki þegar pabbi var að spila með stólunum. Annars ólst ég upp í Njarðvík og spilaði þar lengst af og svo einnig með Keflavík, KR og Stjörnunni. Og í dag bý ég í Garðabæ á fjölskyldu minni og starfa við útflutning. Annars fann ég að þegar ég hætti að spila sjálf hvað bara Karvan var búin að gefa mér mikið í gegnum tíðina og langa gjarnan að fá tækifæri til að gefa tilbaka. Og held ég hafi bara sannarlega eitthvað gott til máluna að leggja og er spennt fyrir samstarfinu. Og að lokum það Sigríður Sigurðardóttir. Komið sæl, ég heiti Sigríður, kem frá Egilsstöðum. Ég segi eins og hugi, ég hélt að þetta yrði aðeins flóknara að fara í stjórn KKÍ og hvað bjóð mig fram til þess að geta haldið eitthvað ræðu það hvað mér fyndist ýmislegt en svo þarf ekkert að gera það. Þannig að ég ætla bara að hafa þetta rosalega stutt. Ég búin að starfa í kringu körfubolta á Egilsstöðum í 8 ár og það eru alls konar áskonar sem að fylgja því náttúrulega að vera með körfubolti út á landi. Þannig að mér þótti mjög mikilvægt að landsbyggðin hefði rödd í stjórn sambandsins og þess vegna ákvað ég að bjóða mig fram og er bara mjög spennt að takast á við. Já, ég veit ekkert hvað ég er að fara að takast á við, ég veit ekkert hvað ég er að fara að gera, en það kemur bara í ljós. En ég ætla bara með mikla reynslu af því að takast á við ólíkar áskoranir, alls konar fólk, vinn vel með bara og hef þurft að kannski leggja mig fram með að vinna með ólíkum einstaklingum, þar sem ég hef unnið náið með Viðar Erni Hafsteinssyni og Einar Árna Jóhannssyni síðustu ár og það getur verið áskorun. Þannig að ég held að ég sé bara tilbúin í þetta og hlakka til verkefnisins. Takk fyrir mig. Já, ég sé það að stjórn sambandsins verður vel skipuð á næsta ári. En þá komið að því að þeir 2 frambjóðendur sem hafa gefið kost á sig til formanns kynni sig og þeir fá 5 mínútur hvor og þeir kynna sig þannig að fyrstur er Kjartan Freyr Ásmundsson og síðan það Kristinn Albertsson. Og ég ætla að bjóða Kjartan Freyr Ásmundsson velkominn í pontu. Það eru 5 mínútur og ef að menn verða mjög langir að þeirra 15 sekúndur eftir tímanum að þá mun ég standa upp. Sæl verið öll, kæru félagar. Við höfum vonandi fyrir höndum bara mikilvægt þing, mörg mikilvægt mál sem við þurfum að fara yfir, þannig að vonandi að það gangi bara allt mjög vel hjá okkur.
Í gær birti sérkennileg frétt á Vísi. Þetta nýlega mál setur blett á mitt formannskjör. Ég var eðlilega mjög brugðið og líti á nýlegar aðgerðir stjórnar sem eiginlega nokkuð svona slys, enda ekki til í þessu. Hér fór fólk greinilega fram úr sér, en ég hef nú ákveðið að ég mun ekki erfa þetta. Þetta er ég ekki, langrækinn maður, þó þetta séu sérkennileg vinnubrögð. Þetta vatn er bara runnið til sjávar í mínum huga og end of story. Maður býður sig ekki fram til formanns KKÍ nema að hafa hugsað það vel og komist að því að maður eigi erindi í embætti. Í stæði ekki frammi fyrir ykkur nema ég hefði gott eitt í huga og algjörlega hreina samvisku. Ég tel mig hafa heilmikið fram að færa í formennskuna fyrir utan brennandi áhuga á körfubolta. Ég tel mig hafa ákveðna leiðtogahæfileika sem snúa því að leiða fólk saman og virka til góðra verka. Ég er tilbúinn að tala við alla og hlusta á alla og vil vera í virku samtali við fólkið í hreyfingunni. Ég legg mig einnig fram að ná sameiginlegri niðurstöðu og ná sátt í málum. Ég hyggst vinna heildarhagsmuni í íslensks körfubolta og láta stærri hagsmuni verða ofan á gagnvart minni. Ég get alveg verið harður í horn að taka og fylgja sér þegar þess krefst en líka mjög lausnamiðaður. Ég er bæði íþróttafræðingur og viðskiptafræðingur. Ég hef mikla reynslu af bæði íþróttastarfi, kennslu og rekstri og leyfi mér að segja að ég brenn fyrir íslenska körfubolta. Ég hef mjög lengi verið viðloðandi í íþróttastarf, bæði sem starfsmaður, sjálfboðali og foreldri. Ég hef verið yfirþjálfari og formaður körfuboltadeildar. Ég tel að þekking mín á rekstri mun einnig koma að góðum nótum en ég hef sjálfur verið fyrirtækjaeigandi og þannig þurft að standa og falla með ákvörðunum mínum. Íslenskur körfubolti hefur að mörgu leyti var á réttri leið á síðustu árum og má sjá það til dæmis á auknu áhorfi á greinina. Við erum næststærsta íþróttin á heimsvísu, við eigum ekki að vera lítil í okkur og maður leyfa okkur að dreyma stórt fyrir íslensk körfubolta og stækka hraðan í fótboltinn. Það er engin ástæða til annars en að setja markið hátt og vinna ötul og skipulega að því. Okkar áherslu þurfa að endurspegla þann kraft og metnað sem er í starfinu. Það er því mikilvægt að fá fleiri með okkur í lið, stækka mengið svo hægt er. Sama tíma við þökkum þeim sem fráhverfa fyrir þeirra framlag. Þá vil ég leggja áherslu á að fjölga höndunum sem draga hreyfinguna áfram hringinn í kringum landið. Við höfum ekki efni á að missa neitt út, því fagnaði því að Guðbjörg verði ásamt Hannesi enn okkar fulltrúi gagnvart FIBA Europe. Vonandi verða áfram hægt að leita til Lárusar og Birnu. Við þurfum að stækka fjölskyldunni eins og við getum. Lög sambandsins segja að hlutverk formanns eigi að vera stefnumótandi. Ég er mjög sammála þessari áherslu til að formaðurinn eigi ekki bara að stýra stjórnarfundum, heldur einnig leggja línuna og leiða með góðu fordæmi. Ég ætla samt ekki að setja mig á einhvern stall, ég vil vera svo aðili sem sjálfboðaliðarnir leita til. Þau mál sem ég brenn fyrir gæðakerfi, KK hefur vaxið hratt á undanförnum árum og eiginlega lígilega mikið á undanförnum 10 árum. Markmið KK eru mjög skýr og það ber að hrósa fyrir það en nú þarf að bæta ferlana og þannig bæta enn frekar innra starf KKÍ, hvort sem það er kallað leyfiskerfi eða hvatakerfið, það sem félögin eru verðlaun fyrir gott starf. Nýta það til að ná markmiðum gagnvart þjálfaramenntun, fjölgun dómar ekki síst öflugur í afreksstarfi sem setið hefur svolítið á hakanum. Það út í félögunum. Það þarf að fara að borga út í félagana og hætta að rukka félögin. Við þurfum að hámarka svokallar réttindagreiðslur, nafnaréttindi fyrir efstu 2 deildir, sjónvarpsréttindi og svo veðmálin. Veðmálin að hækka hraðar í körfunni í fótboltanum heimsvísu. Við þurfum þannig séð að snúa taflinu við. Það verður ekki auðvelt en markmið hlýtur að vera að hægt verði að greiða til félagana en ekki sætt okkur við það að KKÍ sé hálfgerðu hlutverki innheimtustofnunar. Ekki það sem fráfarandi stjórn að kenna heldur eitthvað sem við öll þurfum að vinna að. Það þarf að selja fyrstu deildirnar. Mikilvægt er að styrkja fyrstu deildirnar öllu leyti þó það væri bara til að yngri leikmenn sjái tækifæri til að spila þar. Ná að gera það á að vera söluvöru, fá okkur með okkur eins og lengjuna. Ég vil færa styrkleika næstu deildar nær efstu deildinni. Þannig að stökkið verði ekki svona mikið milli deilda því það er nánast ekkert lið í fyrstu deildin sem vill fara upp í úrvalsdeildina. ISÍ og ríkisvaldið, staðan og ferðarsjóður er eitthvað sem þarf að bæta verulega þar sem að landsbyggðarfélögin sitja ekki við sama borð. Það þarf að heyja ákveða baráttu gagnvart ríkisvaldinu og ISÍ hvað það varðar. Enda körfubolti landsbyggðaríþrótt. Félagsskiptagjöld fyrir yngri landsliða er eitthvað sem þarf að taka á. Í dag eru félagsskiptagjöldin að slaga í 50 milljónir eða 45 eins og kom fram hérna áðan. Því vil ég klára það sem margsinnis hefur verið rætt og stór hluti þeirra upphæðir renni til yngri landsliða í framtíðinni. Ég vil einnig stofna styrktarsjóð fyrir þá sem geta ekki greitt mörg 100.000 því það á aldrei að gerast að foreldrar sem séu settir þá stöðu að óska eftir aðstoð. Finn fyrir miklu vilja fjársterkra aðalega leggja því verkefni lið. Bara smá eftir. Ég hef lagt mikið á mig þessari kosningabaráttu og lagt áherslu að hitta ykkur öll í aðdraganda þingsins og vona það sýna þann áhuga sem ég hafa á þessu embætti. Ég legg mig að veði og til að þrátt fyrir vöxt körfubolta hér á landi á síðustu árum að hann eigi enn heilmikið inni. Ég hlakka afar mikið til að hefjast handa og starfa með ykkur leiða hreyfingu til stærri sigra
enda tel ég okkur saman geta gert frábæra hluti. Takk fyrir. Þá er Kjartan lokið máli sínu og þá kemur Kristín Albertsson. Gjörðu svo vel. Ágætu þingfulltrúar, stjórn, forseti og aðri gestir. Mér langar að byrja að segja að það er virkilega ánægjulegt að sjá kosningu formann KKÍ í fyrsta skipti í mjög langan tíma. Það er vonandi merki aukin áhuga á vinsældi boltans að það góða starf sem unnið hefur verið í KKÍ og hreyfingunni á undanförnum árum. Þegar ég ákvað að bjóða mig fram til formanns KKÍ, þá gerði ég mig grein fyrir því að bakland mitt innan hreyfingarinnar var ekki mikið. Þar sem ég var búinn að vera lengi utan hreyfingar, enda þótt ég hafi fylgst ágætlega með vexti og uppgangi boltans á undanförnum árum. Mér fannst því nauðsynlegt að hitta félögin til þess að kynnast þeim og þau vonandi að kynnast mér aðeins. Á þessum fundum áttaði ég mig enn betur á því mikla sjálfboðastarfi sem á sér stað í félögum all land. Sannast sagna þá verður maður auðmjúkur og hálf orðlaus yfir þeirri miklu og óeigingernu sjálfboðavinnu sem á sér stað. Það er mikilvægt að taka þessu ekki sem gefnu og kunna að meta það. Án þessarar sjálfboðavinnu er engin körfubolti. Ég byrjaði snemma í körfuboltanum, ég var 16 ára þegar ég byrjaði að dæma. Fljótlega eftir það var ég farin að starfa fyrir körfuboltarhreyfinguna, sat í stjórn KKÍ í 5 ár, þar sem gjaldkeri í 4, var í mótarnefnd í 5 ár, í dómaranefnd með hléum í 9 ár, var aukvist framkvæmdastjóri KKÍ í 2 ár. Ég spilaði aukvist körfubolta með Breiðablik, meistaraflokki í bæði efstu og næstefstu deildum. Ég var svo sæmdur gullmerki KKÍ árið 2003 sem ég hef í miklum metum. Því miður þá gat ég ekki haldið áfram að starfa innan hreyfingarinnar eins og ég hefði kosið. Ég er 4 barna faðir og var auk þess í krefjandi starfi sem krafðist mikilla ferðalaga. Ég starfaði hjá SÍF sem síðan breyttist í Alfeska í 11 ár, í ýmsum störfum, mestmegnis sem fjármálastjóri. Í framhaldi af því var ég fjármálastjóri Samskipa, þar sem ég var í 17 ár með aðsetur í Hollandi. Á síðasta ári ákvað ég að venda kvæði mínu í kross og flytja alfarið heim til Íslands. Ég fann fljótlega eftir að heim var komið að körfubolta hjartað byrjaði að slá hraðar og áhugi minn á körfubolta hafði síst minnkað og ég leiddi hugann að því að bjóða fram krafta mína hér á nýjan leik. Í upphafi var ég með hugmyndir að bjóða mig fram í nefndarstörf fyrir KKÍ en eitt leit af öðru og Guðbjörg ákvað að sækjast ekki eftir endurkjöri. Hér er ég kominn sem frambjóðandi til formanns KKÍ. Formaður er samt bara 1 af 10 stjórnarmönnum, en hann er verkstjóri og leiðtogi stjórnarinnar. Stjórnunarreynsla mín hefur kennt mér að leita styrkleikum í fari fólks og færa þeim verkefni við hæfi. Það er ekki alltaf hlutverk leiðtoga að koma fram með svörin, heldur virka teymi til að vinna saman að settu marki. Það vil ég gera með félögunum, stjórn KKÍ og starfsfólki KKÍ. Síðastliðin 8 ár hef ég auk þess setið í stjórn Reita fasteignafélags sem er stærsta fasteignafélag landsins og er skráð í Kauphöllina, auk þess sem ég sat í alþjóðlega tryggingafélaginu TT Club en þeir hafa aðsetur í London. Spurningin er kannski sú, af hverju er ég að bjóða mig fram? Stutta svarið er, ég hef ennþá mikinn og brennandi áhuga á körfubolta. Körfubolti er í mínu DNA. Sömuleiðis og ólíkt undanfarin ár, þá hef ég núna meiri tíma aflögu til þess að setja í körfubolta. Að þessu sögðu, þá tel ég það geta verið kostfrekar en hitt að ég hef verið utan hreyfingarinnar í þó nokkuð tíma. Ég býð mig fram á eigin forsendum, ég er ekki fulltrúi tiltekinna afla eða tiltekna skoðana. Á starfsferli mínum hef ég lagt mig fram að hlusta eftir ólíkum sjónarmiðum og það mun ég gera hér eftir sem hingað til. Þeir sem þekkja mig vita að ég er bæði traustur og skynsamur og eins og einhver sagði, þið fáið það sem þið sjáið. Að sama skapi þá er ég heldur ekki sá sem teiknar upp óraunhæfar væntingar, lofar öllu fögru og efnir minna. Ef þið eru að leita svoleiðis formanni, þá er ég ekki rétti maðurinn. Það er yfirleitt þannig að ef það er of gott til að vera satt,
þá það venjulega ekki satt. Annars verður að viðurkennast að ég ekki svo best í að mæra sjálfa mig og hef fremur vanist því að láta verkin tala, það hefur reynst mér vel á mínum starfsferli. Körfuboltahreyfingin stendur á krossgötum, vinsældir og vöxtur körfunnar hefur verið mikill á undanförnum árum og karfan tilbúin í næsta stökk upp á við. Til þess að svo megi verða, þá þarf peninga. Horfandi á fjárhagsstöðu KKÍ sem enn sem komið ekki sjálfbær, því miður vil ég segja, ég veit að þetta ekki vinsælasta umræðarnir, en því miður gengur ekki að KKÍ sé með neikvætt eigið fé með skuldir hærri en eignir. KKÍ ekki aflögufært á meðan svo háttar. Hvað þá tilbúið frekari vöxt, uppbyggingu eða mikilvægt stuðning við félögin í landinu. Við í körfunni viljum oft bera okkur saman við fótboltann og eins mikið og ég sammála því að markmiðið læra og nýta frá fótboltanum, þá getur samanburður við fótboltann verið erfiður og misleiðandi. Vissulega karfan næst vinsælasta boltaíþróttin og eftir fótboltanum, en gríðarlegu fjárhagslegu munur á milli greinanna og hann helgast ekki síst af því að framlög frá UEFA og FIFA til KSÍ og til knattspyrnufélagana mælt í 100 milljóna, á meðan framlag FIFA til okkar í kringum 15 til 20 milljónir, sem nánast ekki neitt í stóru myndinni. Ég tel að við verðum að reyna að auka þessi framlög. Peningarnir í mörgum tilfellum til staðar innan FIFA en þeim að mínu viti hreinlega ranglega skipt. Ég get ekki lofað því að takist fyrir litla Ísland að breyta því en við fáum ekkert nema að reyna. Auk þess má nefna framlög frá ríkinu sem hafa hækkað nýlega. Ég held að sé meira hægt að sækja þar sem á vísa í unglingastarfið. Ég sé að Pétur staðinn upp. Leyfiskerfið eitthvað sem við verðum að klára og vinna í. Það var samþykkt á síðasta þingi. Og því tengt vil ég endilega koma á uppeldisbótum í yngri flokka. Varðandi útlendingamálin, þá það heit kartafla og að því að Pétur staðinn upp, þá mín ég miðla af minni reynslu eða minni skoðunum af því hér á eftir. Í lokin, eins og ég hef nefnt, þá vil ég almennt fara varlega í loforðin, en einu get ég þó lofað sem að hljóti ég til þess stuðning frá ykkur, þá mun ég gera mitt allra besta. Takk fyrir mig. Við þökkum frambjóðendum. Kosningar verða síðan eftir að við höfum afgreitt málin og þær verða rafrænar eins og áður og eins og hérna áðan og nú eru menn og konur komin í æfingu. Næst á dagskránni, við erum nú aðeins á undan, við erum hérna 15 mínútum undan, en næst sem sagt hádegisverður sem verður hér á fyrstu hæðinni, sal sem heitir Setrið. Og það sem boðið upp á mexíkóska kjúklingasúpu úr bónus þá kannski. Þetta náttúrulega bónusdeildin, þannig að já, ég hef keypt mexíkóska kjúklingasúpu þar og mjög bragðgóð, ég verð að segja það. En það verður semst nýbakað brauð líka, smjör og pesto, allt í boði bónus. Og hérna síðan hefjum við þingið aftur stundvíslega klukkan 1. Þannig að það gert hádegisverðarhlé.
Heyrðu, okkur langar að fá silfurhafana hingað aftur hérna upp að. Það glemdist nefnilega að afhenda blómin. Þannig að hérna, endilega eru þið til í að koma hérna og fá afhenda blómvönd. Okkur vantar fleiri silfurhafa. Ekki fleiri silfurmerkjahafar komnir hingað? Ha? Jæja, ágætu þinggestir, þá er kominn tími að fara að setja þingi aftur. Nú búið að vera klukkutími í spjallið og nú tekur alvaran við. Nú ætlum við að afgreiða nefndarálitin, tillögurnar og gerum og verðum með atkvæðagreiðslur hver skipti. Talandi atkvæðagreiðslur, þá langar mér bara til að upplýsa, að því að það var frekar naumt á mununum hérna áðan, að það til að fá dagskrána
til að fá tillöguna samþykta inn á dagskrána, þá hefði þurft 9 atkvæði, samþyktar atkvæði til viðbótar af 13 sem voru út í standandi. Þannig að það var töluverð mikil munur, þá hefði sem ekkert atkvæði mátt vera nei. Þannig að mununum var töluverður. Að því sögðu, þá ætla ég að gefa framkvæmdastjóra sambandsins orðið til að fara í gegnum fyrstu tillöguna sem eru lagabreitingar. Það verður þannig að þeir sem eru með tillögur hér á þinginu átti sig á því. Hérna í gamla daga þá var það þannig að það voru formenn nefndana sem komu upp og mæltu fyrir tillögunum. Það verður ekki þannig núna því að það er engin formenn og engin forseti nema bara ég og Birna. Og þannig að það líka vera. En þeir sem eru með tillögurnar að þeir þurfa að koma og bera þær upp. Þeir þurfa að kynna tillöguna fyrir þinginu sem að þeir eru að leggja fyrir þingi, hvort sem það er þingsályktun eða tillaga. Úr sæti Þorsteinn. Ég bara velta fyrir mér með breytingartillögur einhverjar verða. Er það komið á þig eða einhverja borð? Já, það er komið hérna á rita. Breytingartillögur verður að vera skriflegar og þeim verður að koma hérna á ritara og síðan verður bara venjuleg afgreiðsla á þeim. Það er að segja að ef breytingartillögur ganga lengra þá verður þeirra börnar upp til atkvæða fyrst. Síðan verður tillögun, ef þær eru samþykktar, þá verður tillagan borin upp með áorðnum breytingartillögum. Þannig að það er bara rútínu dæmi. Þannig að við byrjum á þessu og þeir sem eru með tillögur, þeir átti sig á því að þeir þurfa að mæla fyrir þeim hér á eftir. En við byrjum á lögum Körfuknattsambandsins og breytingum þar á. Hannes. Takk fyrir það, Pétur. Nú, lögin eru þarna uppi. Við ætlum ekki að þreyta ykkur hér á þessu þingi með að fara yfir hvert einasta atriði á þessum lagabreytingum. Þetta var vel kynnt, til dæmis á formannafundi fyrir allmörgum vikum síðan og sendt út með þeim pappirum og síðan var þetta sendt út náttúrulega með tillögunum, þannig að þetta er búið að fá mjög góða umfjöllun og annað hérna á þeim vettvangi. Það sem við erum að gera með þessum lögum er í rauninni að einfalda störf þingsins. Það sem er verið að gera er til dæmis í heildina verið að fækka þingfulltrúum en þeim fækkar hlutfallslega jafnt allstaðar. Héraðs- og íþróttabandalög, þau verða áheyrnarfulltrúar á þingunum en ekki með atkvæði og síðan verður líka tekið út það sem kallast umboð. Og þetta er í samræmi við það sem þetta er til dæmis í öðrum sérsamböndum og annað eins og þetta hefur verið að breytast hjá þeim. Og það er sama með fækkun þingfulltrúa hjá félögum, þetta er sama vinna og hefur verið hjá sérsamböndunum, hjá ISÍ, til dæmis ISÍ þingi vor, mun færri þingfulltrúar sem að fara frá KKÍ en fyrir 2 árum, en hlutfallslega eru jafn margir. Það er verið að einfalda og skerpa á þessum hlutum hjá okkur og þá einfalda líka og skerpa á dagskrá þingsins og færa þetta dálítið mikið til nútímans og aftur samræma okkur við önnur sérsambönd og ISÍ í þeim efnum. Þannig að þetta er svona það stutta sem að ég get komið inn á varðandi lögin. Þökkum Hannesi fyrir þetta. Þá gef ég orðið laust og opna fyrir mælendaskrá. Einhverjir sem vilja taka til máls þessar lagabreytingar? Það er næsta mál á dagskrá. Það er sem enginn sem kveður sér hljós og þá ætla ég að leggja til að lögin verði samþykkt í heild sinni ef að þingheimur gerir ekki athugasemdir við það í staðinn fyrir að fara í gegnum hverja og eina grein fyrir sig. Þetta eru bæði breytingar á númerum og svo framvegis. Ég held að ef að þingheimur gerir ekki athugasemdir við það að þá ætla ég að bera upp tillöguna í heild sinni en ég sé að það er fyrirspurn. Þorsteinn? Sjálfsagt. Já, ég ætla að þakka Hannesi fyrir bara góða kynningu á reglunum. Þarna er nú að vera að lauma ýmsu öðru svona inn á millum sem að við sjáum ekkert svona í stóru bragði. Ég ætlaði nú bara, það er nú 1 punktur þarna bara sem að ég hnautum, sem að kannski fólk er alveg sama en þarna er sem sagt þrætumál sem að var fyrir nokkrum árum síðan það að formannafundur þitt að samþykkja gjaldskrár vegna dómgæslu
Þarna því laumað út og í staðinn bara sagt þarna að stjórn KKÍ skal kynna og bera upp nýja gjaldskrá vegna kostnaðar við dómara þegar það á við. Þannig að kostnaður við dómgæsluna bara alfarið í höndum stjórnar Körfuboltasambandsins. Línan var áður, þegar stjórn KKÍ hefur gefið út gjaldskrá, skal bera hana upp fyrir formannafund til samþykktar. Og þetta nú kannski bara í samræmi við lýðræðisþróunina að þjappa valdinu saman og gera þetta einfaldara. Takk fyrir. Takk fyrir þetta. Fleiri sem að vilja kveða sér hljós, gjörðu svo vel. Ólafur, nei, já, það er pabbiðinn, næsti bara við. Helgi. Nei, þú verður að koma inn og bara hafa aga á þessu. Sælverið Helgi Rafn, starfandi fyrir Fylki. Heyrðu, það er tvennt sem ég vildi eitt sem ég vildi var bara á hreint. Mér sýnist að það hafi verið smá formgalli á einu, það er í sjáum til, það mun vera í 13. greininni, þá er óvart á einu stað tekið fram fjórða hvert ár þrátt mér sýnist að sé verið að breyta í 2 ára kosningar á formunum. Og svo vildi ég líka spyrja út í að fá aðeins frekari útskýringu á af hverju er að bæta við ásamt framkvæmdastjóra og ásamt formanni, sem hver er hugmyndin á bak við að báðir verða að vera á öllum FIBA og alþjóðavettvangi. Takk. Takk fyrir þetta. Fleiri sem að vilja koma upp og gera athugasemdir? Hannes, gjörðu svo vel. Varðandi þetta frá honum Steina, þá það þannig að það bara verið að færa þetta aftur í samræmi við það sem mörgu leyti oft hefur verið að félögin hafa nú bara síðustu árum aðalega viljað að stjórnin tæki þetta hlutverk að sér. Þetta hefur svo verið borið upp á formannafundum að sjálfsögðu verið þetta kynnt áfram. Þessi lög hafa líka legið fyrir í nokkra vikur, þannig að það er ekki verið að lauma einhverju inn þótt að það sé góðu brandari hjá Steina með það. En þetta hefur bara legið fyrir lengi, þannig að menn hafa alveg getað kynnt sér þetta og þannig að það er engin að lauma neinu inn hér. Og þetta er í samræmi við það og í samræmi við það sem að önnur sérsambönd gera líka. Þau hafa þetta svona hjá sér líka, þannig að þetta er líka í samræmi við það. Varðandi þetta sem við erum að tala varðandi hjá FIBA, þá er aftur verið að færa til nútímans. Það er orðið þannig í dag að formaður og framkvæmdastjóri eru fulltrúar fyrir sambandið og í rauninni er það þannig í dag líka að framkvæmdastjórar eru orðnir miklu meira í samskiptum við FIBA Europe og FIBA en var fyrir mörgum árum síðan. Get ekki mörg dæmi það, þannig að í rauninni er það bara akkurat þetta, framkvæmdastjóri og formaður eru saman fyrir hönd hreyfingarinnar en innan Evrópusambandsins til dæmis og alþjóðasambandsins þá er þetta orðið mun meira þar sem að í flestu löndum náttúrulega formin eru ekki í 100% vinnu, mikið starfsemina fer fram á virkum dögum þegar að viðkomandi eru að vinna. Þá höfum við þær skýringar, fleiri sem vilja taka til máls. Svo er ekki og þá ætla ég að bera upp lögin í heild sinni og þeir sem að samþykkja greiða atkvæði í símanum sínum og já, endilega. Þá er allir klárir og þeir sem að samþykkja segja já, þeir sem að segja nei, þeir segja nei. Þeir sem ekki greiða atkvæði, þeir sleppa því.
Þá að líða því að atkvæðagreiðslan verði klár. Næsta mál á, já, allt í góðu, það ekki búið að loka, en það að líða að því. Þannig að við hinkrum aðeins, það eru einhverjir sem eftir að greiða atkvæði. Eru margir sem eftir að greiða atkvæði, gemerki. Það enginn sem eftir að greiða atkvæði, þá má loka, já, verið ekki, já, ok. Það verður að kalla bara. Ég orðinn jafngamall körfuboltasambandinu, þannig ég sé ekki eins vel á áður. Fór dálítið í taugarnar á mér þegar Auður, framkvæmdastjóri UMFÍ, sagði að sambandi væri að verða 70, það tóm vitleysa. En hvað segirðu? Tvö atkvæði, eiga þeir að kjósa tvisvar? Nei, þið teljið tvisvar. Það komið, ok, þá má loka, má loka kosningunni, þá lokum við kosningunni núna. Meðan að þeir eru komið með niðurstöðuna til mín, að þá næsta mál á dagskrá sem sagt þingskjal númer 2 sem úrvalsdeild karla, tillaga frá körfuknattleiks Stjörnunnar og við munum taka líka á sama tíma því að það tengist þingskjal númer 8 sem frá körfuknattleiks Hattar fjölgun liða í úrvalsdeild karla. Þannig að það annars eða fyrst óska ég eftir að fá fulltrúa frá Stjörnunni til að koma og mæla fyrir sínu og síðan fáum við fulltrúa frá Hetti og síðan opnum við fyrir umræður. Niðurstöðurnar voru þær að tillaga lagabreytingar samþykkt með 104 atkvæðum gegn 18. Já. Sem sagt varðandi fjölgun leikja í efstu deild karla, það það sem tillagan snýr að. Ég kem hérna kannski upp, ég kannski meira samræðum við þjálfara og leikmenn þegar að kemur að mínum skoðunum í þessu máli og hefur þetta kannski svona heilt yfir verið sammælst mikið þetta að leikirnir séu og fáir í efstu deild karla. Við eigum það til að vera kannski svolítið isolated hérna þegar kemur að félagsboltanum og svo erum við stolt af landsliðinu. Ég fagna því að Þór Þórðarson og Tindastóll hafi tekið skrefið að fara í FIBA-keppnir seinustu ár en þetta eitthvað sem vantar miðað við styrkinn á deildinni. Ef við förum í samanburð við önnur lönd sem eitthvað sem við erum mikið fyrir, þá byrjum við vanalega á Norðurlandasamanburðinum að þá Svíþjóð að spila 30 leiki, Danmörk 33, Finnland 33, svo Noregur og Ísland 22. Þegar við berum okkur saman í landsliðsstarfi við hinar Norðurlandaþjóðirnar að þá einungis ein þjóð sem þú vilt ekki vera borin saman við og það Noregur. Aðrar deildir í svipuðum styrkleikaflokki og Ísland, nú ég að taka toppan út úr þessu sem Spánn, Ítalía, Þýskaland og fleira sem bara á toppnum í alþjóðlegu samhengi, við erum ekki þar. Aðrar deildir bara Austurríki, Sviss, Rúmenía, Búlgaría, fleiri sem gætu verið í svipuðum styrkleikaflokki og við og eru vanalega þá með eitt lið að keppa í FIBA Eurocup. Þessar deildir að spila 27-33 leiki. Þannig að það sem kannski dæmið, það sem að gerast inn í sísónu núna að það að koma of langar pásur inn í sísónunu, bara upp undir 3 vikur, bara 3 sinnum. Og ef að við fjölgum leikjum þá reynir það meira á hópinn, fleiri mínútur í boði. En augljóslega ég að tala út frá núverandi erlendu regluverki. Ég skil þá mótrök að ef við fækkum erlendum leikmönnum og fjölgum leikjum á sama tíma kannski ekki að make sense. Þannig ég skil alveg þau rök. Þess vegna myndi ég vilja færa kosninguna aftur fyrir erlenda atriðið sem að verður kosið á eftir. Þannig að ef við erum
áfram í þessum styrkleika sem við erum í, að þá eru meiri kröfur á okkur þjálfara og leikmenn í fleiri leikjum sem mér myndi finnast eðlilegt. Ég hins vegar skil líka að við erum þjálfarar og leikmenn og erum að reyna að verða betri í körfubolta. Ég ber virðingu fyrir ykkar störfum sem sjálfboðaliðar og ef þetta er of mikið þá er það sjónarmið sem að ég ber virðingu fyrir. Ég held við ráðum við kostnaði. Það er mín skoðun með að við hafa verið í þessum bransa í töluverðan tíma. Allur samanburður við að þetta hefur verið gert í efstu deild kvenna og fyrstu deild karla og ekki gengið, mér finnst hann bara ekki hafa rétt á sér. Þetta eru bara sikkvora deildirnar, sikkvor hópurinn af áhorfendum sem hver deild hefur og mismunandi áhugi. Þar af leiðandi finnst mér komin tilraun á það að það ætti að fjölga leikjum í efstu deild karla sem hefur aldrei verið gert allavega í minni lífstíð en ég er frekar ungur á árum. Mér finnst komin tíma á þessa tilraun þótt að hún hafi ekki endilega gengið í hinum tveimur deildum. Takk. Þökkum Baldri og þá ætla ég að fá fulltrúa frá Hetti. Komið sæl. Bara að þakka Baldri fyrir mjög góð orð og við erum sammála því að það þurfa að fjölga leikjum. Við hefum tveir rætt þetta mikið og verið rætt svona í kringum okkur eins og hann segir þessum þjálfara og eins við leikmenn. Og við erum tveir ekkert sammála það hvort það verið 33 eða 32 leikir en klálega kominn tími á að það leikjum verið fjölgað í efstu deild karla. Rökin á móti eitt sem hefur komið það er að það sé mikið álag á húsunum. Ég held að meiri hlutin af þessum leikjum er raðast á milli jóla og nýjárs og á sunnudag sem held ég ekki, þá sunnudagskvöldi ekki mikið álag í húsunum nú þegar og mér langar líka til þess að gagnrýna aðeins svona þessi mótmæli mótanefndar sem koma strax á tillögu þegar þetta er sent út til þess að tala þetta niður og sjá þessu svona meira til foráttu heldur en ekki. En af því að við lögum fram þessa tillögu 33 leiki og þetta er kannski svona tiltölulega líkt og ég held að það sé ekkert gott að vera að flækja þetta, þá höfum við ákveðið að við myndum bara leggja til að þessi 33 leiki svo til að veri bara lögð til hliðar og munum sammælast að kjósa tillögu stjórnunar að þetta færi 32 leiki til þess að reyna að einfalda þetta og að reyna að koma því í gegn að það verði fjölgun leikja í þá 32. Það er að gera eitthvað meira formlegt annað en að segja þetta. Nei. Takk. Það sem liggur fyrir að Höttur dregur þessa þingsályktunartillögu til baka, þannig að þá er eitt skjalið frá og við ræðum tillögu stjórnunar. Tillaga stjórnunar er ekki þingsályktunartillaga, þetta er reglugerðarbreyting, þannig að sem tekur þá gildi næsta haust, þannig að menn sé bara með þá reynum menn og konur. En ég gef orðið laust þessa tillögu stjórnunar, einhver sem vil tjá sig hana. Það er enginn sem vil tjá sig hana. Þá hvað segirðu? Já, Þorsteinn. Blessaður, já. Gjörðu svo vel. Jú. Já, og þú ert með tillögu það? Já, ég myndi telja að það myndi meira sens að taka eftir á. Já, sem sagt tillaga það. Ég sé ekki tíð til fyrirstöðu en ég þarf bara að fá samþykki þingheims fyrir því og ég ætla ekki það verður ekki gert með rafrænu, ég er bara að fá handauppréttingu þeir sem eru samþykki því að geyma þessa tillögu fram yfir þeir sem á móti kunna vera. Það er samþykkt með einu atkvæði, nei, hann er
bara sitt niður. Ok, það samþykkt samhljóða, þannig að þá gerum við það, ekkert vandamál. Gjörðu svo vel. Svalheit, ég að ég vandamál með húsi og sagt að þetta gerast á sunnudögum og ég veit bara fyrir okkur. Í Reykjavík þetta bara stór vandamál. Ef við erum með fleiri en eina íþrótt og erum bæði karla á kvennaliðinu. Að það bara að koma fleirum leikjum í húsið, þetta létt að segja það hér að það hlýtur að hægt, en það bara mjög erfitt að koma með leikjum sem í dag. Það raunverulegt vandamál. En ég myndi vilja röka á þessu að við viljum fjölga leikjum ef við erum með marga erlenda leikmenn en annars ekki. Ég bara skil það ekki. Ég skil ekki, ef ég skildi rétt, vonandi misskildi ég þig, að býttu byrjulur, þannig ef við erum með marga erlenda leikmenn þá viljum við fara upp í 32 leikmenn, ef við erum með færri erlenda leikmenn þá viljum við hafa 22 leiki. Nei, ég bara spurja, þetta það sem við erum að tala um? All right. Þannig ef það verða færri erlenda leikmenn þá duga 22 leikir. Það kannski of hratt skref að fækka leikmönnum og taka þetta á sama tíma. Ok, ég skil það núna, takk. Þá tökum við fyrir þingskjal númer 3 og það snýr að sem sagt þingsályktun. Það ekki breyting á reglugerð og það körfuknattleiksdeild Þórs sem að flytur þessa þingsályktun og ég ætla að fá fulltrúa frá Þór til þess að koma og mæla fyrir tillögunni Þór Akureyri. Það eins gott að hafa þá á hreinu. Komið sæl, Eiður heiti ég frá Þór á Akureyri, eins og hann sagði réttilega. Við erum með þingsályktun fyrir þingið það að landsbyggðarliðin fái að spila aðeins fleiri útileiki helgar. Í dag erum við að spila kvennalið okkar, í dag erum við að spila 20% leikjann okkar helgar, 80% á þriðjudögum eða miðvikudögum á heimavelli. Eða útivelli segja ég, fyrirgeðu. Og þessi greinagerð mjög vel rökstudd og ástæðan fyrir því að við erum að koma með þetta fram fyrst og fremst sú að við erum bara að lenda í vandræðum með það að fá leikmenn til að taka þátt í þessu með okkur. Þetta mjög erfitt fyrir þá og þær stelpur hjá okkur sem eru í vinnu og skóla og þurfa að fara snemma á þriðjudegi suður og eru komnar heim miðja nótt eftir leik og það bara mjög erfitt. Það skóli daginn eftir, það vinnadaginn eftir og það bara fleiri og fleiri leikmenn bara sem maður vil ekki taka þátt í þessu. Og við erum að horfa á það að aðrar greinar eins og fótbolti og handbolti þau að gera þetta. Þau að leyfa landsbyggðarliðunum að spila fleiri útileiki helgar. Og þá hljótum við að spyrja, ef þetta hægt í fótbolta og handbolta, af hverju þetta ekki hægt í körfubolta? Og það kom svar frá mótanefndinni sem vísaði það að þetta var ekki hægt út af sjónvarpinu. En þá spyr ég bara aftur, ef að fótboltinn og handboltinn geta gert þetta og fótboltinn með sjónvarpinu, af hverju getur körfuboltinn þetta ekki? Þannig að og það sem við erum að tala við erum ekki að tala að fara í 100% leikja, við erum að tala að hækka þetta hlutfall, kannski upp í 60%. 60% væri fínt, 60-70. Og ég held að þetta væri bara mjög mikilvægt fyrir landsbyggðarliðin að fá þessu fram. Svo annað mál að þeir leikir sem eru á þriðjudögum og miðvikudögum, að það væri mun hentugra að spila þá leiki aðeins fyrr heldur en við erum að gera í dag. Við erum átt að spila á klukkan 19:15 en það væri miklu betra að hafa þessa leiki bara klukkan 16. 18 segi ég, 18. 16 kannski fullvelilegt.
Við skulum hafa það 18. Að þar með eru liðin komin fyrir heim. En þið hafið eflaust lesið þessa tillögu og séð þennan rökstuðning sem á bak við þetta hjá okkur. Og ég bara, mér trúi ekki öðrun að við getum bara sammælst þetta og að þegar mótinu er raðað niður í sumar að við getum fengið að hafa eitthvað með þetta að segja hvernig leikunum er háttað. Takk fyrir mig. Já, takk fyrir þetta Eiður. Hér höfum við tillögu til þingsályktunar sem búið að fara yfir, skýra út. Einhverju sem vilja taka til máls þessa tillögu? Já, Sólveig, gjörðu svo vel. Komið sæl. Kannski bara verðt að benda á það að öll félög fá að gera athugasemd drög að leikjadagskrá í öllum deildum. Og það er hægt að koma athugasemd sína heimaleiki og það eru tilmæli það að lið tali mótherja ef vilja breyta útileikjum og þar hefur mótarnefnd reynt að koma, vera samþykkt í þeim beiðnum sem að koma inn. Þannig að þetta samtali er alveg virt. Þannig að endilega bara nýta ykkur þetta átkvæði líka. Takk. Fleiri sem vilja taka til máls þessa tillögu? Svo er ekki og þá ber ég hana undir atkvæði. Þeir sem eru sammála segja já og þeir sem eru andvígir segja nei og atkvæðagreiðslan er hafin. Þrjátíu sekúndur, ekki allir að vera klárir? Öll að verða klár. Ég er að reyna að vera meira svona, tala öll. Einhverjir eftir að greiða atkvæði? 1, 2, 2. Þetta er greið atkvæði fyrsta sinn, eða? Þá held ég allir séu búin að greiða atkvæði og þá má niðurstaðan koma. Meðan að þar til ég fæ niðurstöðun í hendur, þá er hér næsta þingsályktunartillaga, hún er númer 4, varðar breytingu á 17. grein reglugerðar körfuknattleiksmót og þar er sem sagt körfuknattleiksdeild Þórs sem er með þessa tillögu og Eiður ég ætla að biðja þeim að koma hér aftur og mæla fyrir tillögunni eða einhver á vegum Þórs. En þingskjal númer 3 var samþykkt með 86 atkvæðum gegn 35. Herru, ég mættur aftur já. Bara kæra þakki fyrir að taka undir með okkur varandi útileikina. Bara mjög vel gert. Herru, næsta tillaga, hún er nú hún snýr að búningamálum. Og það er örugglega eitthvað sem þið hafið kynnt ykkur líka. En okkur Þórsurum finnst, og eflaust fleirum líka, að þegar þú spilar á heimavelli, að þá eigir þú að spila í þínum rétta lit á búningi. Í dag er þetta þannig að það er alltaf ljósi búningar á heimavelli og dökkir útivelli, ekki satt? En okkur finnst þetta svolítið skrítið að aðalbúningurinn sé ekki heimavallabúningur. Öll lið geta bara verið með 2 búninga, það er bara ljósir og dökkir og heimaliðið stýrir því hvernig búningarnir eru og svo geta liðið að tala sig saman þetta ef svo ber undir.
En okkur finnst þetta bara, við viljum bara eins og varaformaður okkar Jónsi bendir réttilega á í tillögunni, við viljum bara sjá, við viljum vera í okkar lit, við viljum hafa bara Njarðvíkingana græna heima, stólana í sínu lit og svo framvegis. Og hann segir nú í tillögunni að við séum kannski gamaldags, það getur vel verið séum gamaldags. En okkur finnst þetta raunverulega að skipta máli. Við erum líka að selja vöru, við erum að selja varning í litum félagana og ég held að það væri miklu meiri samhljómur á milli þess að hafa þetta svona að búningurinn væri réttur á heimavelli. Takk fyrir mig. Þökkum eið, kærlega fyrir, reykja orðið laust og óþekkaborðið. Já, gjörðu svo vel. Snorri. Ég ætla að taka undir það að við erum óþekkaborðið, við erum stöðugt að koma upp, lengja þingið, en bursið frá því hvort þessi til að vera samþykkt, þá ætla ég bara að leggja til, hvort sem að stjórnin leysi það svo bara eftir þingið eða ekki, í staðinn fyrir að standi fyrirfram að þetta sé fyrir keppnistímabil. Þannig að það sé ekki stöðugt álag á skrifstofunni bara fyrir hvernig einasta leik, við ætlum að vera gulir þetta, grænir, bláir, rauðir, hvítir, hvað sem það er, að það sé bara fyrir keppnistímabil og heimavelli ertu bara einhvern lit, að það sé á hreinu. Og það er svo sem vissulega væri alveg hægt að gera það með núverandi reglu en bara vildi benda á þetta. Já, það er að segja félög tilkynnandi KKÍ fyrirfram að þá sé það fyrir keppnistímabil. Ok, hérna, allt í góðu. Fleiri sem vilja óska taka til máls, Kristinn Óskarsson. Já, forseti, góðir þingfulltrúar, Kristinn Óskarsson heiti ég og görglandsdómari. Mér finnst þetta mjög rómantísk og falleg og góð tillaga og ég bara skil vel að bæði Þór á Akureyri og hverju sem vilji bara fá að ráða því í hvaða lit spila. Mér finnst það bara allt í góðu. Aðalatriðið er bara að annar liði sé í ljós og hinn sé í dökku, ekki endilega liði sé í ólíkum búningum, það bara gengur ekki upp og kemur illa út í sjónvarpi, við erum að selja íþróttun okkar. Að annar liði sé rautt og hitt grænt, það er ekki nóg þó að komi ágætlega út á staðinu, þá kemur illa út í sjónvarpi og kemur illa út fyrir þá sem eru litblindir. En það sem við þurfum að átta okkur á að þessi reglugerð, hún á við alla flokka og bæði kyn. Þannig að ef við erum að samþykkja þetta hér, þá gildir þetta líka í 7. flokki. Og það er bara þannig að á þessu tekið með mjög nákvæmum hætti í leikreglum. Það segir bara heimalið skal leika í ljósum búningum og andstæðingurinn í dökkum, en liðin með að koma sér saman að hafa það með öðrum hætti. Og það gerist bara aldrei í körfubolta eða nema á einhverjum tönnuringum að annar liðið þurfa að fara í vesti og eitthvað því að einhver kom með rangan búning. Þetta eykur bara flækjustig. Þannig að það er miklu rómantískara og þetta er ekkert mál í efstu deildum, það sem er mikið og náið og gott utanum þetta og ef að lið bara vill spila í dökkum búningum heima, þá er þetta bara tökum sér dæmi, Keflavík spila í blá og heimavelli, þá bara fer hann Maggi á netið, hann finnur netföngin hjá hinum 11 liðunum og sendir 1 tölvupóst í september og segir bara Keflavíkur ákveðið að spila í blá og heimavelli, viljið senda mér staðfestingu því sem ég er búin að móttaka þessar upplýsingar og þá er málið bara dautt. En það breytir ekki því að þarf ekki að vera að flækja þetta, að tilkynna þetta eitthvað til KKÍ og vera með eitthvað krúsitölur. Þannig að þetta er miklu frekar að þetta sé leyfiskerfismál. Að bara ef þið viljið snúa valdinu að liðið megi skikka andstæðingi til að fara í ólíkan lit. En það er eitt líka svona praktískur hlutur. Ég held að sé bara minna sjarmerandi ef ég er diggur stuðningsmaður og ég mæti á alla 11 leikina að alltaf skuli andstæðingurinn bara verið hvítu. Að ég fá ekki að sjá grænu flottu Njarðvíkurbúningana, ég fá ekki að sjá káringana röndótta og svona eins og er iconic. Þannig að það er svona smá sjarmerandi, það er rómantíkin í hina áttina.
En það bara ekkert vesen að heimaliði sé í dökkum búningum, það bara mjög auðvelt samkvæmt núverandi regluverki. Þannig að ég hef skilað inn hérna formlegri tillögu að bara allir þessi kafli veri bara felldur út, hann óþarfur. Að það sé bara að allir þessi kafli lit á búningum sem bara felldur út úr reglugerð, þannig að hvort sem þið eru í forsvari fyrir 7. flokk eða meistaraflokk, þá reglan bara í leikreglunum. Við ætlum ekki að fara fikt í leikreglunum, við ætlum ennþá að láta menn girða sig, hvort sem okkur líkar það betur eða verð. Við höfum einhverja skoðanir á þeirri reglu, en við ætlum ekki að nota korkandisting til að breyta þeirri reglu og við ætlum ekki að breyta henni núna af því að hún ekki íþyngjandi. Það geta allir verið í dökkum heima, það nema eitthvað annað komið til. Þetta móttekið? Takk fyrir. Þökkum Kristni, fleiri sem vilja taka til máls, gjörðu svo vel. Takk fyrir þetta. Við erum búin að tala um þetta á Facebook líka og alls konar. En við ætlum bara að vera sammála því að við þá drögum okkar tillögu til baka og samþykkjum þessa tillögu. Lýst vel á hana. Og ég legg þarna þann skilning í þá að það sé hægt að tilkynna fyrirfram fyrir mót að maður ætla að spila í sínum búning og það ekki rétt hjá mér? Já, þá þetta bara algjörlega það sem við vorum að hugsa. Þannig að við drögum okkar tillögu tilbaka og leggjum til að þessi tillaga verði samþykkt. Það alltaf verið að auðvelda starf þingforsetans, nú þarf ekki að breyta fram breytingartillögu ofan. Fleiri sem vilja tjá sig þetta atriði, þetta þingskjal? Svo ekki, en það nú samt þannig þó að þeir dragi sína tillögu tilbaka, þá stendur upprunalega tillagan, þannig að þá þurfum við að bera upp tillögu frá Kristni það að þessi grein falli út og ef að þingheimur hreyfir engum andmælum að þá gerum við það núna og greiðum atkvæði. Þeir sem segja já, þá fellur greinargerðin tillagan út úr reglugerðinni og tillaga Þórs Akureyri kemur ekki til atkvæðagreiðslu. Þeir byrja að greiða atkvæði núna, takk. Ha, 30 sekúndur eftir. Er fólk búið að kjósa almennt? Einhverju sem eiga eftir? Ok. Er einhver eftir? Allir búnir og þá lokum við fyrir atkvæðagreiðsluna. Og meðan að það verið að taka saman atkvæðin, að þá hér næsta þingskjal, það þingskjal númer 5, reglugerðum venslasamninga og það eru sem sagt tillagan frá Snorra Erni, Einari Karli, Matthíasi Orra Sigurðssyni frá KR og Agli Ástráðssyni og einhver af þessum einstaklingum komið þá upp á mæli fyrir þessari tillögu. Svo bara að vekja athygli þingheims á því að það svo kvóti á borðin, hvað með að koma oft upp. Það raðast aldrei hratt á eitt borðið, en svo þetta að fá lánað hjá öðrum borðum, en nei, já sögðu 115 og nei sögðu 6 við síðasta þingskjali, þannig að sú tillaga að fella niður samþykkt. Við erum búin að kaupa viðbótarkvóta, þannig að ég held við höfum engar áhyggjur af þessu hjá okkur. Aðeins að fara yfir þetta, kannski ef þið getið setta upp rétt þingskjal, ég held að sé til bóta.
Við erum að leggja til að útvíkka reglur venslasamninga. Þetta er reglugerð sem var samþykkt á þingi fyrir margt löngu og hefur svo sem reynst ágætlega en er á okkar mati full takmarkandi í dag. Þar sem hún á og hefur það markmið þessi reglugerð að gera ungum efnilegum leikmönnum hær undir höfð og gefa fleiri tækifæri til þess að taka skrefið fram á við. Með því að fjölga þá þeim leikmönnum sem hægt er að vensla til sama félags, þá bæði auðveldara að hafa eftirlit og stjórn á framgangi eða vexti þeirra sem leikmanna og við teljum að það sé heppilegra og hentugra fyrir þau félög sem eru með fjölda ungra leikmanna sem hafa efni og getu til að taka þetta skref. Við erum með alveg ágætlega ítarlega greinargerð sem fylgir þessu og við treystum því að þingfulltrúar hafi kynnt sér málið þokkalega en erum að sjálfsögðu líka opin fyrir öllum hugmyndum til að gera þetta betur því að markmiðið og það er svo sem held ég ekki farið fram hjá neinum í umræðinu erlenda leikmenn áhyggjur margra af framgangi og vexti ungra leikmanna og þetta er ein leiðin til að sporna við því að við bara hreinlega missum út unga leikmenn úr hreyfingunni eins og þetta er í dag. Þökkum Snorra og ég gef orðið laust tillöguna. Þetta er sem sagt á reglugerð. Einhverju sem vilja tjá sig gjörðu svo vel. Helgi. Sjálfur, heyrðu, ég fagna þessari tillögu, finnst það æðislegt að ætla að fjölga venslum leikmönnum og allt það. Ég vil bara einfaldlega fá svar kannski varðandi það af hverju þið töldu að það ætti að vera 3 en 6 hjá eða þið fá allt yfir samfélagi. Af hverju ekki frekar bara hafa jafnt yfir alla, til dæmis 4, 5 eða 6 saman frá hvaða félagi það er. Annars bara fagna þessari tillögu, ég mun líklega skjósa með henni. Takk fyrir. Þökkum Helga, fleiri sem vilja tjá sig. Já, þú mátt það. Gjörðu svo vel, Snorri. Rauninni var þetta ótti við að fara að leggja fram opna tillögu í fyrsta skrifi en við erum sammála því, bara að þetta var 6 sama hvað áttir fara í en þannig að ef þingheimur er fylgjandi því að opna þannig þá styðjum við það, við sem lögðum þessa tillögu fram. Fleiri sem vilja tjá sig? Já, ekki bara kemur ekki breytingar til hann tölvupósti til þín, Sólveig, eða viltu skrifa hann niður á blað? Já, sett hann bara niður á blað og skila henni heimir, gjör svo vel. Hæ, Heimir ég frá Breiðablik. Mér langaði bara svona aðeins að velta fyrir mér, hefur þetta verið vandamál áður? Erum við ekki bara að lenda í þessu núna þar sem við erum með KR, KF, Stjörnuna, KFG og setja þessi félög í algjöra sérstöðu þegar kemur að ná í unga leikmenn? Nei, það gera það ekki. Þannig að ég líti ekki á þetta hafi verið vandamál áður, þannig að af hverju breyta? Og mér finnst þú eigi bara geta tekið á vensla frá fleiri en einu félagi ef þú vilt það. Og mér finnst þessi 3 tala bara góð. Ég held að það sé bara alls ekki gott. En það er bara mín skoðun. Fleiri sem að óska eftir að taka til máls, gjörðu svo vel. Aðeins að hlífa borðakvótinn, það þarf eitthvað kvótakerfi held ég, það er búin að missa stjórn á einn kvóta síns mér. Ég held að ég geti sagt það að því að við erum nú með í þessari tillögu að eins og Snorri kom inn á þá var þetta upprunalega sett svona fram til þess að breyta reglugerðinni sem minnst. Ég held að það sé eins og Snorri sagði allir opnir fyrir því að það geti gengið jafnt yfir hvort sem þessi sama móðurfélagi eða ekki.
Hvað þetta sem að nýjustu athugasemd, þá held ég að við séum alveg heiðarlegir með það flutningsmenn tillögunnar að við erum að nýta okkur venslareglurina mikið. Ég hefði haldið að það væri samhljómur fyrir því að hana mætti nýta meira. Ég held að hún sé hún vannýtt í dag. Það eru klárlega leikmenn til þess að spila í bónusdeild karla sem eru ekki á venslasamning sem ættu að vera á venslasamning. Ég held að það sé okkur til framdráttar að fleiri leikmenn nýti sér venslaregluna og ég held að allar víkkanir á henni séu bara til þess að hún verði notuð meira. Það held ég, öllum félögum frjálst að reyna að gera það sama og flutningsmenn þessara tillögu að gera með öðrum liðum og við erum ekki að leggja til neinar hömlur á því. Og það það eina sem ég vildi segja. Ég held að það sem við höfum gert bara í praktík, þú veist, að því að við erum öll að starfa í þessu, það sem við höfum gert til dæmis í KR að niðurstaðan hefur verið svo að vegna þessara reglna þá höfum við verið að gera félagsskipti fyrir leikmenn. Þannig að þeir leikmenn eru þá meðlimir í æfingahópi KR en geta ekki spilað með KR lögum samkvæmt vegna þess að það er verið að nýta þeirra mínútur þar sem að þeim hentar betur í fyrstdeild karla. Og það getur ekki verið gott en það nokkuð. Það var nú allt sem ég vildi segja. Þakka fyrir þetta. Fleiri sem óska eftir að taka til máls. Gjörðu svo vel. Viðar. Bara varðandi þetta, sko, ég skil sjónar og KFG og ég held að þetta geti verið bara framfaraskref en bara ég ætla ekki að tala eitthvað landsbyggðina og höfuðborgarsvæðið bara út frá hetti, þá held ég að þetta veikir stöðu okkar að sækja yngri leikmenn af því að það hefur heyrst frá stærri félögum að það er verið að fækka erlendu leikmennum þegar ég bara sækja íslenska leikmenn á höfuðborgarsvæðið, þetta veikir þá samkeppnisstöðu okkar í þessu, bara það sjónarmið komið á framfæri, hvort þetta sé 3, 4, 5, 6, veit ég ekki, þetta er alveg verðt að prófa því að í þessum verkefnum hjá KFG og KVF sem ég held að setja mikill að framfæra í íslenskum körfubolta, að þá sé verðt að prófa þetta og í versta falli þá misheppnast þetta og þá hljótum við að hittast hér aftur eftir 2 ár og finna ykkur aðra niðurstöðu. En að það sjónarmið með að þetta veiki samkeppnisstöðu okkar, ég ætla ekki að tala fyrir aðra, á Egilsstöðum, að þá er ég aðeins uggandi. Takk. Já, fleiri sem að vilja tjá sig tillöguna. Ég er ekkert mjög þolinmóður þingforseti. Það er enginn sem að, já, það var á síðustu sekundu, sko. Síðustu sekundu. Ég ætlaði bara eldsnöggt, ég ætlaði bara að taka undir þetta með Vidda af því að við erum Þór á Akureyri og ég held klálega að þetta muni líka veikja okkar stöðu og ég held við ættum að fara varlega í þennan fjölda leikmanna. Persónulega myndi ég segja að 3 væri bara flott. Fleiri sem að óska eftir að taka til máls. Gjörðu svo vel. Ég bara taka undir þessa tillögu af því hugsunin held ég rétt. Hún að gefa fleiri leikmennum tækifæri á að spila og ef við hugsum hvernig fáum við framfæri, hvernig fáum leikmenn mínútur, þá það mjög mikilvægt og ég held við ættum að gera það og treysta það á skynsemi félagana bara að gera þetta vel. En allt sem að eykur tækifæri fyrir leikmenn til að fá mínútur, það skiptir máli, þannig að ég styð þetta. Bara segja það. Ok, eru fleiri? Snorri? Bara svo ég útskýri kannski líka sjónarmið KFG aðeins betur og ég skil áhyggjur eins og frá Breiðablik og frá Viðari og frá Þór Akureyri og fleirum. Ég get sagt að bara með KFG, ef þessi strákar sem að koma upp hjá okkur að standa sig bara vel í fyrstu deildinni í vetur, ef að þeir hljóti ekki náð fyrir augum meistaraflokksþjálfara Stjörnunnar, þá fara þær annað.
en þeir eru þá búin að sýna það að þeir geti spilað minnstu kosti á fyrstudeildarlevel og einhverjir geta mögulega farið upp í úrvalsdeild. Það er þá markmið. Þeir verða ekki fastir í Stjarnan KFG dæmi til dauðadags, sko. Og markmiðið með KFG verður ekki að halda leikmönnum til 25, 26, 27 ára, heldur að ungi leikmenn og það endurnýir sig ákveðnu ferli. Það er það sem við lögum upp með og er alveg skýrt og við Elías sem höfum haldið utan þetta kynntum fyrir þeim sem að koma að verkefninu, sem eru foreldrar og leikmenn fyrirfram. Hvað sem aðrir ákveða að gera er annað mál. En ég hveti ykkur bara að hafa samband við þessa leikmenn og bjóða með þið til ég geti nýtt á. Ef að Baldur grípur ekki einhver einn til sín. Þegar við erum með ágætis hóparna, 12 leikmenn. Og ég vona bara að þeir fá tækjur til að spila. Það var markmiðið. Fleiri sem að vilja tjá sig þessa tillögu? Svo ekki. Sá hann ekki. Það bara kalla. Já, ég ætlaði bara að segja, sko, og ég kynnti mig ekki á hann í Egil, hæ. Og ég held að kvótaborðið verði ekkert reitt við mig því ég segi, sko, að við værum bara meirinn til í og viljum það beinlínis kannski breyta orðalaginu svo að þetta sé nú ekki aðeins sérsniðið að okkur. Enda er tilgangur breytingarinnar ekki að búa til samkeppnisforskot fyrir KVF og KFG eða KR og Stjörnuna. Við treystum okkur alveg sjálf fyrir að reyna að búa okkur til það samkeppnisforskot sem við höfum í eigin hugum. Þannig að ég legg til að bara svo það komi fram að við breytum þessu þannig að þetta sé frjálst fyrir alla og síðan vona ég bara innilega að við séum öll sammála að það sé gott að ungir krakkar fá að spila körfu. Flækjust nú málið fyrir þingforsetanum frjálst fyrir alla. Nei, þú ert með tillögu það að breyta í 4. greininni línu 1, 2, 3, 4 að hámarki gert venslasamning við 6 leikmenn í staðinn fyrir 3, ekki satt? Og það er haft 6 leikmenn að virkum venslasamningi. Ef þú getur hent í 4. greininni, hvað er hún? Já, hún er hann. Það er sem þeir eru að breyta 3 í 6. Nei, það er 4. grein. Hún er uppi. Þetta er bara breytingartillaga sem við munum bera upp sérstaklega. Á númer 5. Já. Er þú sáttur við þessa breytingartillaga eða varstu með eitthvað annað eða? Hún stendur þarna uppi. Það eina sem breytist er það að í staðinn fyrir að standi leikmenn punktur. Félagi í neðri deild getur að hámarki gert venslasamning við 6 leikmenn. Ég sagði óháð félagi vegna sem ég var auðvitað miðað við þessa framkomu tillögu, en þetta var eftir þá bara rétt að við til að vera bara 6 leikmenn. 6 leikmenn. Það er haft þegar 6 leikmenn á bygg og vestra. Þetta allt úr? Já. Þetta sé bara svona? Já. Ég vil ekki hafa það yfirstrikað sem að sjá þetta. Þá ætla ég að afgreiðslu málsins verður þannig að við erum hérna með tillögu á þingskjali númer 5 sem að er breyting á núverandi fyrirkomulagi, núverandi reglum. Síðan erum við breytingartillögu við þessa tillögu. Hún gengur lengst og hún er þannig að 4. greinin hljóði þannig: félagi neðri deild, fósturfélagi, getur að hámarki gert venslasamning við 6 leikmenn. Restin falli út. Þeir sem eru því samþykkir
segja já og þeir sem eru andvígir segja nei og kosning mun hefjast bráðum. Við gætum sko, þingboð setur nú frekar tregur til þess, en það má, ég sé alltaf að það er komin ábendingu þá að opna fyrir mælendaskrá varðandi þessa breytingu. Það er að segja, er einhver sem vil taka til máls varðandi þessa breytingatillögu? Viðar, já. Já, þá verður bara að sleppa henni bara, loka henni. Já, þá bara lokum við því bara, við getum gert það aftur. Við erum svo við kunnum svo vel mikið fyrir okkur í þessu. Gjörum svo vel Viðar. En ég ætla bara, af því að þú veist, nú er þetta verið einhver frumskógur og ég er með lögfræðingur hliðina á mér sem útskýrir fyrir mér og segir gott ég að gera já eða nei eftir mínu skoðunum. En sko, ég er á móti þessum breytingatillögum og þú veist, ég held að upphaflega tillagan sé eitthvað sem er framfaraskref til þess að hvetja í svona development program eins og KFG og KF eru. En ef þetta fer að fara þvers og kruss á öll lið og svona, þú veist, ég veit ekki hvort það sé hollt heldur fyrir unga leikmenn að vera að æfa í einu félagi og spila svo bara einhvers staðar annars staðar, þú veist, hvað uppbygging er í því? Bara var það að koma því fram. Fleiri sem vilja tjá sig? Svo er ekki, og þá áður en við setjum kosningur í gang, þá er breytingartillagan þessi að 4. greinin verði félag í neðri deild, fósturfélagi getur að hámarki gert venslasamning við 6 leikmenn. Allt annað falli út. Nei. Þetta er svona. Og þá erum við klárir í atkvæðagreiðslu. Já, þá tökum við tillöguna, þetta er sem breytingartillaga, ef hún er felld, þá förum við í upprunalegu tillöguna og með smávægilegri breytingu og svo endanum tillöguna sjálfa. Atkvæðagreiðslan er opin. Þrjátíu sekúndur eftir. Eru öll búin að greiða atkvæði? Nei. Hvernig staðan? Er allir búin að greiða atkvæði? Einhver eftir? Svo er ekki, þá getum við lokað fyrir atkvæðagreiðsluna. Og við förum ekki í næsta mál því að við þurfum að vita hver úrslitin verða. Hvort við þurfum að fara í aðra atkvæðagreiðslu eða ekki. Já, þá er það niðurstaðan svo að já sögðu 31 og nei sögðu 84. Þannig að breytingartillagan er felld. Þá förum við í tillöguna og eins og hún var. Helgi, vilja allir því að halda við þessara tillögu að breyta 3 í 6? Nei, það var verið að kjósa bara að fella alla málsgreinina út, það var fellt. Það var spurning allar að halda þessu, þannig við þurfum þá að kjósa sérstaklega þessa breytingartillögu og vilt halda inn inni. Já. Já, þannig að það var tillaga þín að þarna breytingu. Já, ok, þá erum við búinir.
Allt í góðu, takk fyrir. Það eru búin að átta með á þessu. Þá berum við upp tillöguna sjálfa eins og hún lá fyrir þingheimi og eins og hún liggur fyrir þingheimi og erum við tilbúin í kosningu? Já, þá ætlum ég að biðja ykkur að kjósa. Ha, 30 sekúndur, er eitthvað eftir? Já, allt í góðu. Og hvernig er staðan? Nei. Komið, allir komnir, öll komin, já, þá getum við lokað kosningunni. Þá er niðurstaðan þannig að með þingskjalið að já segja 67, nei segja 54. Það er tillagan samþykkt. Þá er komið að þingskjali nr. 6, þingsályktunartillögun reglugerð aga- og úrskurðarnefnd og það er Snorri Örn sem er tillöguflytjandi og mæli fyrir tillögunni núna. Þessi þingsályktun gengur út á það að það er mikill munur á rekstrarumhverfi úrvalsdeilda og sérstaklega úrvalsdeilda karla gagnvart öðrum deildum og að því að það lá fyrir að það ætti að breyta reglugerð aga- og úrskurðarnefnd þannig að það eru sektir frekar en leikbönn. Ég er ekkit, og gjaldkeri minn sem að fór að ná sér í kaffi, hann er ekkit úrvalslega mikið til í að fara að borga einhverja sektir út af að mann haga sér eins og smábönnin á vellinum. Þannig að við viljum þá minnst að það veri tekið til greina að það geti verið munur á þessu rekstrarhæfi og að sektir milli deilda er ekkit endilega sama. Þú ert að borga mismunandi laun á milli deilda, þar alveg held ég allir með það á hreinu. Þannig að það snýst þingsályktunin að reyna að taka þetta með inn í reikningin þegar þetta mál verður klárað. Já, þá gef ég orðið laust tillöguna, einhverjir sem vilja tjá sig tillöguna. Þetta er þingsályktunartillaga, þetta er ekki breyting á reglugerð, vísa til stjórnar, enginn sem vil taka til máls, loka mælendaskrá og við greiðum atkvæði og erum við tilbúnir í atkvæðagreiðslu? Yes, þá byrjum við og greiðum atkvæði. Sekúndur, 29, hvernig gengur? Allir búnir? Nei. Þið hafið tíma. Hvernig er staðan? Einhver eftir? Já. Það
Það ætlast til þess að menn mæti ekki með Nokia síma, sko. Tókstu það? Einhver eftir? Öll búin? Ok, þá lokum við fyrir atkvæðagreiðsluna. Og meðan við bíðum eftir því, þá tökum við fyrir þingskjal númer 7, reglugerð körfuknattleiksmót. Hér verið að gera breytingur á annarri deild karla og ungmennaflokki. Og það sem sagt tillöguflytjandi Snorri Örn Arnaldsson, ég bið hann koma hérna upp. Mæla fyrir málinu. Þingskjal númer 6 var samþykkt með 89 atkvæðum gegn 29. Skoðast samþykkt. Heyrðu, já, bara ég skal reyna að vera snöggur, ég veit að ég búið með mælendaskrá borðsins og rétt rúmlega það. Þetta snýst raunverulega að ungmennaflokkur taki þátt í annarri deild karla í staðinn fyrir B-lið og þá færist það ákveðnu nær því sem eins og með fyrstu deild kvenna. Tilgangurinn að í annarri deild karla, ég held að til lengri tíma þá því samkeppnin almennt betri því að þeir einstaklingar sem í ungmennaflokkum almennt í betra ásigkomulagi líkanlega, eru flestir að margir að reyna að koma sér áfram, lengra upp og eru að samaskapi duglegri að æfa heldur en flest B-liðin. Og það væri þá heilt yfir betri keppni og myndi líka nýtast í þessari pælingu gagnvart því að gefa ungu leikmönnum betra tækifæri til að taka þátt í keppni. U-liðin geta ekki unnið, geta ekki farið upp deild eðlilega, þau geta bara keppt þarna, keppa svo sína úrslitakeppni sjálf eftir á. Eins og væri gert í fyrstu deild kvenna að það voru nóg mörg U-lið þar. Þannig að þetta snýst málið. Já, við erum að fjalla þingskjal númer 7, breytingu á 20. grein, 27. grein. Þetta er tillaga til breytingar á reglugerð, ekki þingsályktun. Einhverjum sem vilja tjá sig þetta mál, gefi merki. Nei, það enginn sem vil tjá sig þetta mál og þá loka ég mælendaskránni núna. Og við förum í atkvæðagreiðslu og atkvæðagreiðslan hefst núna. Hvernig gengur? Allir búnir? Öll búin? Einhver eftir? Svo ekki, þá lokum við fyrir atkvæðagreiðsluna. Og við erum búin að afgreiða þingskjal 8, þá förum við í þingskjal númer 9. Og það þingsályktun að fjölga leikjum í fyrstu deild karla og leyfa fleiri en 12 lið í deildinni. Þingsályktunartillaga númer 9 og það sem sagt körfuknattleiksdeild Hattar, menn skulu ekki fara með varlega það gagnrýna þingforsetann. Já, 77, nei, 45 atkvæðagreiðslan þingskjal númer 7. En þá ætlum ég að biðja fulltrúa körfuknattleiksdeildar Hattar að koma og mæla fyrir tillögunni. Þetta þingsályktunartillaga, já, það eins gott að hafa það á hreinu. Já, þessi tillaga kemur inn á
bara sama og var að tala áðan með fjölgun leikja og bara svona hugmynda einu formi á að fjölga leikja í fyrstu deild karla og fara með það inn til stjórnar KKÍ að útfæra það nánar og sérstaklega eins og núna það KFG, Skallagrímur og Selfoss í fallbaráttu í fyrstu deild, ekki rétt mér? Já. Þú veist, ég held að það sé engum greiði gerður eða ekki körfubolta á Íslandi ef eitthvað þessu liði að fara að falla í aðra deild sem miklu meiri svona bumbubolti með virðingu fyrir öllum. Að frekar þá að sé hægt að skrá í fyrstu deild, þar geti verið einhver 14 lið og þá búið að fjölga leikjum og eins auka tækifæri fyrir lið sem að koma upp og ef það ekkert lið sem að falla þá styður það líka við einhver svona prógram eins og þessi development program sem eru í gangi og eru svona að kvikna. Eftir að hafa sent þetta inn og tala við fólk í kringum mig sem vonandi ekki einhver bergmálshellir að þá svona bara komaði til stjórnar KKÍ að ég held að þú veist að það þarf að smíða svolítið nákvæmt regluverk í kringum þetta og það tengist náttúrulega inn á þetta leyfiskerfi kannski líka að það geti ekki hver sem skrási sem hefur ekki þokkalegt bakland, það þarf að reyna að halda standard í fyrstu deild karla. Þannig að þess vegna þetta þingsályktun og þetta fer til þeirra og þau græja það. Þannig að, já, takk fyrir. Þökkum Viðari og ég gef orðið laust. Einhver sem vill tjá sig þessa tillögu? Það enginn. Og þá loka ég mælendaskránni og við förum í kosningu. Kosningin tilbúin og kosningin hafin. Allir búin að kjósa kosningu? Nei. 30 sekúndur, öll búin. Einhver eftir? Það engin eftir, þá getum við bara að loka eftir 30 sekúndur. Loka. Og þá tökum við fyrir þingskjal nr. 10 og það körfuknatteild Hattar sem beðin að koma og mæla fyrir því þingskjali. En þingskjal nr. 9 var samþykkt með 80 atkvæðum gegn 40. Einhver frá körfuknatteild Hattar til þess að fylgja eftir þingskjali nr. 10. Það hérna bara, ég með þetta fyrir framæði. Komdu bara. Já, þetta bara, ég held að bara svona reyna ábæting til KKÍ. Við settust bara niður og reyndum að það sem við erum búin að vera að tala síðustu ár og viljum reyna að koma í framkvæmd, að ákveða að setja þér inn og þú veist, mér finnst bara að svona þingréttur vettvangur til þess að skapa umræður svona, þú veist, fá þá svör eins og þau hafa stundum komið upp og svara fyrir eitthvað. Mér skilst að þetta hafi verið reynt en það bara að byrja smátt og það hægt að stækka eins umfjöllun fyrstu deild karla og kvenna. Það mun líka hjálpa til að koma athygli á unga leikmenn, unga efnilega leikmenn að þeir vilji fara í fyrstu deild, að það sé nafn á deildinni, að það sé meiri umfjöllun og þetta sé meira gert undir höfði. Það ástæðan fyrir þessu. Þökkum Viðari fyrir hönd Hattar. Einhver sem hafi vilja taka til máls undir þessari tillögu, þessari þingsályktunar tillögu. Svo ekki, þá förum við í atkvæðagreiðslu og við byrjum atkvæðagreiðsluna núna. Já, einhverjir sem eftir? Það allir búin að læra. Öll búin að læra. Jæja, þá... Það allir búinir.
Og þá komið að þingskjali númer 11 og það körfuknattleikt Hattar sem með þá tillögu og fer nú að verða ansi stíf samkeppnin handa milli borða. Niðurstaðan var, niðurstaðan á þingskjali 10 var já 122, nei, engin. Varðandi þetta með auki verðlaunafé í efstu deildum, eða sem sagt bónusdeildum karla og kvenna, að hugmyndina bak við þetta að ýta þessum bestu félögum út í Evrópukeppni. Þú veist, það talað að það sé mjög kostnaðarsamt og þá bara finnst okkur að eiga að vera að verðlaunafé tengjast inn á þetta. Það verði ekki einhver skammgóður vermir að fá, kannski, ég veit ekki, hvað er þetta mikið núna? 500.000, 1 milljón? Að það fari bara í að kaupa dýrari kallaða konur fyrir næsta tímabil. Ég held að sé þurfi til þess að íslensk körfubolti haldi áfram að þróast og við bætum deildina. Gæðin í deildina er bara heilmikil og félög hafa verið að prófa þetta inn á milli en þannig að koma ykkur svona festa í þetta og hvort að upphæðin sé nákvæmlega 4 milljónir eða hvort það verið 6 eða hvað til eða hvað hægt að byrja en að vinningsupphæðin verði bara töluvert minni ef að það ekki að binda þetta við Evrópukeppni og reyna að koma félögum í Evrópukeppni. Takk. Þakku Viðari. Einhverjir sem vilja taka til máls þessa tillögu? Svo er ekki. Og þá loka ég mælendaskránni og við förum í atkvæðagreiðsluna núna. Það 30 sekúndur eftir. Eru öll búin? Einhver eftir? Svo er ekki, lokum. Og við tökum fyrir þingskjal númer 12 sem er þingsályktun til breytingar á þingi. Og það er körfuknattleikt Hattar sem með þá þingsályktunartillögu. Það er bara þetta og eitt í viðbót, held ég. Það er bara með bara fyrirsjáanleika í rekstri félaga og það er sama hvort að komi á fjölgun leikja, fækkun eða fjölgun erlendra leikmanna, eitthvað sem tengist auknum kostnaði, hærri laun dómara, hvað sem er samþykkt að það sé alltaf látið viti með árs eða 2 ára fyrirvara. Til dæmis eða á að fara að fjölga leikjum og það verði gert í framtíð, ekki núna í framtíðin eða hvernig sem það er, að það verði, þá kannski látið vita eftir 1 ár eða eftir 2 ár þá er farið þetta. Þannig að liðin geti aðlagað sig að einhverju og það sé einhver fyrirsjáanleiki rekstri. Því að ef við erum að samþykkja eitthvað núna, sem að kemur kannski bara inn á að bara byrja í lok september í ár, að það svona, getur verið sék í rekstrarumhverfi fyrir félögin. Takk. Þakku Viðari. Þingskjal númer 11, niðurstöður atkvæðagreiðslunnar voru þannig að já sögðu 84 og nei sögðu 36. Skoðast hún samþykkt og þá erum við að tala þingsályktunartillögu númer 12. Ég gef orðið laust. Einhverjir sem vilja tjá sig það mál, gjörðu svo vel, Snorri. Ég var nú smeykur að við að vera að taka fram á mér hérna tíma í pontu þannig að með þetta eins og það reglugerðarbreytingar sem þau búið að samþykkja, það hefði þurft að koma fram í þeim raunverulega að við ætlum að seinka gildistöku þeirra því að það er náttúrulega þingið búið að samþykkja og þingið er æðsta valdið í þessum málum en svo með aðrar þá er einhverjar reglugerðarbreytingar og tillögur eftir þá held ég sé nauðsynlegt að setja fyrirvara á það
Já, ég er mikill stuðningsmaður fyrir sjónleika, þannig að það sé sagt, ég er ekki að mæla gegn því. Þannig að ég vildi bara nefna þennan punkt. Takk fyrir það. Þetta er þetta þingsályktunartillaga, þannig að þessar athugasemdir koma auðvitað líka til stjórnar. Fleiri sem vilja tjá sig? Svo er ekki, og þá berum við þessa tillögu upp til atkvæða og atkvæðagreiðslan er hafin. Og hvernig gengur, einhverjir eftir? Já. En núna? Komið? Já, ok, þá lókum við. Og þá er það þingskjal númer 13, þingsályktun 3 dómarakerfi fyrstdeild karla og kvenna og það er Höttur sem flytur það, en áður en að þann kemur í pontu að þá var þingskjal númer 12 samþykkt 71 atkvæði gegn 52. Erðu síðasta, varandi 3 dómarakerfi í fyrstdeildum að það er okkar skoðun að til þess að við þurfum að búa til fleiri dómara, þá þurfum við að gefa fleiri dómurum tækifæri, vonandi þá þróast upp í það líkt og leikmenn að bæta sig. Hitt er það ég hef heyrt, við höfum ekki nóg dómurum í þetta og þess þar, en ég held að þess vegna fer þetta bara inn til stjórnarkáku, þetta er ekki einhver reglugerðarbreyting, en myndi vilja sjá 3 dómarakerfi líka vegna þess að þeir dómarar sem eru að vinna sig upp úr fyrstdeild upp í efstdeild, að það er ekki það sama dæmi 2 dómarakerfi og 3 dómarakerfi, þannig að þeir þurfa að þjálfast í því sem að dómarnir, í því umhverfi sem er verið að vinna í. Þetta væri svona eins og spila í FIBA 3x3 og ætla svo að fara að spila í 5x5. Þetta er ekki sami körfuboltinn og þetta er ekki nákvæmlega sama kerfi sem dómarar vinna eftir, þannig að ég myndi vilja að stjórn KK myndi skoða þetta. Takk. Þá er komin liggur hér fyrir tillagan á þingskjal númer 13, einhverjir sem vilja taka til máls um þetta. Kristinn? Þingfulltrúar, Snorri, hvað ert þú búinn að koma oft? Hvað má maður koma? Þetta er bara frábær tillaga og í raun bara alveg bráðnauðsynleg. Bæði er það eins og við að nefnir að þá vantar sárlega alvöru plattform til þess að þróa dómara upp í 3 dómarakerfið, þannig að það er algjörlega hárrétt. Þá er líka bara gæðin í þessari deild það mikil að þetta er bara mjög erfitt fyrir 2 dómara, þannig að ég tek heils undir það. Varðandi áhyggjur af við séum bæði kannski mögulega að fjölga leikjum í úrvalsdeild karla og að fjölga þá störfum í fyrstdeild karla að vanti dómara, það er alveg hárrétt, það mun reyna á það. En ég er líka dálítið maður sem trúi á framboð og eftirspurn. Sjálfur er sko 3. leikurinn sem ég á skráðan fyrir KKÍ var í efstdeild kvenna. Það var ekki fyrir það að ég væri búinn að feta einhvern metorastega, heldur bara það varð mikil fjölgun á leikjum á þeim tíma og það vantaði bara dómara og allir fengu tækifæri. Ok, ég er ekki að lýsa yfir að það sé til fyrirmyndar, en þessi hópur hér getur svo sannarlega ýtt á fólk og reynda að hjálpa til við að þróa ungt fólk og auðvitað ekki bara ungt fólk, heldur allt fólk að taka upp dómgæslu. Mér langar að lokum að segja skoðun sem ég veit að er viðkvæm og óþægileg, að
það er rétt rúmlega 42% af störfum sem eru raðað í körfubolta af dómaranemnd sem að fara í að dæma kvennaleiki og 58% af störfum fara í að dæma kallaleiki og það hallar verulega á þennan kynjakvóta í dómgæslunni og þannig að kerfið er ekki skilvirkt og það er ekki sjálfbært til lengri tíma. Þannig að þetta er svona einn punktur sem við þurfum að hafa í huga þegar við erum að ýta ungt fólki. Ég veit að kannski ekkert endilega markmið að við náum þessu eitthvað 50-50 en allavega þetta sé ekki sko 99-1 eða 98-2 sko. Við verðum að fá fólk af öllum kynjum. En þetta er frábært tillaga og ég bara þakka Korkarsteinn Hattar fyrir frumkvæðið. Takk fyrir það, Kristinn. Fleiri sem vilja taka til máls, gjörðu svo vel. Sko, ég er sammála því að tillagan er góð á mörgu leyti, en við vorum nú að tala um þetta rétt áðan varðandi sektarákvæði í fyrstdeildinni, að beita minni sektum þar vegna þess að rekstrarumhverfi væri erfitt. Ég held að við hljótum að horfa á það sama að við getum ekki verið að fara að bæta á deildina meiri kostnaði með þriðja dómaranum. Ég finnst það persónulega galið. Það er bara að koma þess framfæri. Fleiri sem vilja tjá sig? Já, óvænt. Verandi tillöguflytjandi þess sem að snýr að sektum úr reglugerð málúrskurðarnefnd. Það er óvæntur kostnaður sem að kemur til út af dramakasti á leikmönnum með þjálfurum sem er erfitt að sjá fyrir. Þetta er að tala um fyrirsjáanlegan kostnað, eitthvað sem að KKÍ gefur út á sumrin og við vitum hver kostnaðurinn er og leggst jafnt á öll liðin í deildinni sem dómarakostnaðurinn og það sem honum tengist. Ég styð þessa tillögu frá Viðari og meðal annars vegna þess að helsta skýringin, ég hef nú verið á hliðarlínunni í flestu leikjunum hjá KFG í vetur, helsta skýring sem við fáum á einhverju þegar við erum ekki sammála því sem að dómari sér á vellinum er að þriðji dómarinn hefði séð þetta. Og það er það sem að við erum búin að fá að heyra oftar en einu sinni og oftar en tvisvar. Og í sumum tilfellum er það bara alveg örugglega hárrétt og við viljum endla fá hana þriðja dómara til að sjá þessi brot. Og fyrsti til kalla, sérstaklega ég þekki það mjög vel, hún er bara mjög fysikal deild, mikið af góðum, efnilegum, kröftugum leikmönnum að takast vel á og stundum vantar þriðja dómaran bæði í agastjórnun og í bara að grípa þessi brot sem eiga sér stað á vellinu. Fleiri sem að, já, Davíð, gjör svo vel. Já, komið sæl, ég heiti Davíð og er körfuboltadómari, kannski þekki mig sumir ykkar. Mér langar að segja bara að mér finnst þetta frábært tillaga hjá Körfuboltadeild Hattar og bara styð hana heils hugar. Núna, sko, að þegar það er oft að tala um kostnað að kemur á dómgæslu, nú er ég ekki búinn að rýna í ársreikning hjá Þór, en ég hef aðeins rýnt í nokkra ársreikninga hjá þeim félagum sem hafa gefið þá út og dómarakostnaður er ekki hár, sko. Hann er bara alls ekki hár. Þannig að við erum bara rosa oft mikið að tala um kostnaði kringu þetta en samanburður hvað við erum að eyða peningunum okkar líka í samhliða að þá er dómarakostnaðurinn ekki hár í samanburður það. En sko fyrsta deild kalla sérstaklega, hann langar mér aðeins að tala um hana, ég hef dæmt aðeins í henni og bara að eigin reynslu að vera dæma 2 þar er bara gríðarlega krefjandi og bara er umhverfi sem er bara ekki bara fyrir hvert sem er og þarna erum við að henda þeim dómurum sem eru bara ungir og óreyndir í svona dómarárum, flestir eru frekar gamlir sko, en svolítið óreyndir en ungir í dómara árum og við erum að henda þeim þangað inn í bara talsvert krefjandi aðstæður með bara svona svolítið hostile aðstæður, ef við getum sagt það og í þannig aðstæður að þeir hafa ekki einhvern veginn, hafa ekki burði til þess að geta almennilega brugðist við að bora sig undir, þannig að ég held að þessi tillaga sé frábær og ég bara styð hana algjörlega heils hugar. Takk.
fleiri sem að óska eftir að taka til máls þessa tillögu? Svo ekki, mælendaskrá lokað og atkvæðagreiðslan má hefjast og hafin. Þrjátíu sekúndur eftir. Einhver eftir að greiða atkvæði? Já. Einhver eftir? Já. Og ertu búin eða? Já, þá lokum við og lokum atkvæðagreiðslunni. Förum í meðan að atkvæðin að berast og þá förum við í þingskjal númer 14. Það borið fram af körfuknattleild KR, Egill Ástráðsson og þetta þingsályktunartillaga og Egill ætla að biðja að koma og fylgja tillögunni eftir. Jú, niðurstöðurnar, já. Það sem sagt já-sögðu 82 og nei-sögðu 44. Já, örsnögt. Með að við hversu margir hafa minnst á þessa tillögu við mig þá verðist það að kynna ykkur hana mjög vel. Og í einföldu máli þá held ég sé ekki að fara með rangt mál að ITK sem að við erum aðilega að, félagi Efstelda, koma að vinna við þessa sömu samninga, til dæmis núna í sumar, með góðum árangri. Ég held að allir stuðningur við KKÍ til þess að hámarka virði þessa samninga sé góður og til þess til hann gerð. Takk. Við þökkum Agli. Einhver sem vilja tjá sig þessa tillögu? Svo ekki, þá loka ég mælendaskránni. Hún verður borin upp til atkvæða. Og atkvæðagreiðsla hafin. Já, einmitt. Þrjátíu sekúndur. Öll búin, einhver eftir? Er ekki syngi? Já, þetta er mjög góð hugmynd. Komið, allir öll búin, glæsilegt, það má loka fyrir. Niðurstaðan er svo að þingskjalið samþykkt með 70 atkvæðum gegn 48. Það verður að benda mér á það að það þarf ekki alltaf að logga sig inn í hvert skipti, það er að vera bara loggaður inni og miðað við það að við erum bara einhverja 4-5 mínútur með hvert þingskjal, að þá er það ekkert mál að vera bara loggaður inni. Nú erum við að fara í þingskjal númer 15 og ég reikna með því að við verðum kannski bara 4-5 mínútur með það. Það er þingsályktunartillögu erlenda leikmenn. Þetta er nú ekki mikið vesen. En það er sem sagt þingskjal númer 15 og síðan er þingskjal númer 15b sem er breytingatillaga við þingskjalið og
ég ætla að fá fulltrúa þess aðila sem hér einn af þessum aðilum sem að flytja þessa tillögu fyrir þingið til að koma hér upp og mæla fyrir henni. Þegar hann hefur mælt fyrir máli sínu að þá óska eftir því að Dagur þá væntanlega komi upp fyrir Tindastól og mæli fyrir breytingatillögunni. Góðan dag, Einar Karl heiti ég, kem frá Stjörnunni og einn af þeim sem smíðaði þetta skemmtilega skjal til þess að kveikja almennilega í stemmingunni hérna. En dauða mín mátti ég vona að ég kemi hingað aftur upp að ræða erlenda leikmenn. En KKÍ setti allavega 2 ef ekki 3 formannafundi á dagskrá í aðdraganda þessa þings þar sem að þessi mál voru rædd og var svona greinilega kveikjan að því að reyna að finna einhvern sameiginlegan flöt á þessari blessaða þrætuepli sem alltaf á hverju þingi. Og þar í fyrsta sinn að því ég hef nú komið aðeins að þessari vinnu bæði í gegnum stjórn og annars staðar greindi ég í fyrsta skipti einhvern svona samningsgrundvöll til að reyna að ná einhverju svona niðurstöðu með því að horfa langt fram í tímann. Með einhvers konar fyrirsjáanleika sem eru svona orðið sem við erum að nota hérna núna. Þannig að í staðinn fyrir að hóa saman hóp og reyna að fara í slag í reglugerðarbreytingu þá tillögu sem í gildi núna, að þá sammæltust þessi félög sem eru þarna undir að við myndum leggja fram þingsályktunartillögu til að koma þessu verkefni bara inn á borð stjórnar til áframhaldandi vinnu sem að hófst, eins og segja, á þessum 2 eða 3 fundum formanna í aðdraganda þessa þings. Þannig að þetta nú pínu opin tillaga samt sem áður, en hún tímasett. Hún leggur mikla áherslu á það að þetta verði unnið hratt af nýrri stjórn og þeirri vinnu skuli lokið fyrir 1. júní 2025. Það mjög stuttur tími en ég held að það liggi öll gögn og þetta fólki sem þarf að tala við, þannig að ég held að þetta sé alveg hægt. Þannig að við leggjum þetta til með þessum svona sveigjanlegu takmörkunum sem eru þarna en að fundin verði einhvers konar niðurstaða þannig að við þurfum ekki að taka hér 10 breytingartillögur á eftir og 2 klukkutími að ræða þetta því að niðurstaðan svo að það finnst örugglega ekki lausn sem allir verða sáttir við. En aftur á móti að þá, eins og segja, á þessum fundum sem við vorum á að þá var svona já ef við gerum þetta en kannski gerum þetta þá gæti nást niðurstaða einhvers konar tillögu sem að gæti lifa lengur en fram að næsta þingi. Því að það náttúrulega orðið frekar þreytt að það sé ekki fyrirsjáanleiki þessi mál eins og önnur í hreyfingunni. Þannig að öðru leyti þá ætlum ég svo sem ekki að þylja upp hvað við erum að segja þarna, þið erum með þetta fyrir framan ykkur, en við leggjum til að þetta verði samþykkt og komist inn á borð stjórnar sem fyrst, þannig að þau geti haldið áfram að útfæra þá vinnu sem þau hófu í aðdraganda þessa þings. Takk fyrir. Takk fyrir það. Það er ljóst að það verði engin sumarleyfi á skrifstofunni fyrir en eftir 1. júní. En þá fáum við Dag frá körfuknattdeild Tindastóls. Gjörðu svo vel. Góðan daginn. Dagur heiti ég frá Tindastól. Ég hef setið nokkra af þessum fundum sem Einar Karl talaði og ef við teljum það á Tindastól að það sé gott fyrir íslenska körfubolta og nauðsynlegt fyrir íslenska körfubolta að finna einhver regluverk sem kannski það næst aldrei sáttum en sé einhver sáttum eða svona, já. Þannig að við viljum leggja fram breytingartillögu á þessari tillögu sem Einar er með. Við viljum leyfa 2 kanna inn á vellinum, 2 bossmann og 1 íslenska kennitölu. Við viljum ekki að þessi 3 ára regla haldi sér, því hún var ekki smíðuð fyrir atvinnumenn eins og hún er núna. Við teljum ekki gott heldur fyrir íslensk körfubolta að leyfa 3 kanna inn á vellinum eins og þessi tillaga er með. Þess vegna viljum við takmarka við 2 strax og 2 bossmenn. Og þetta teljum við bara best fyrir landsbyggðina og ná eitthvað sátt þessi mál. Þess vegna leggjum við þetta fram og hann verður bara kosið það. Takk fyrir.
takk fyrir það. Þá gef ég orðið laust þessa tillögu og breytingatillöguna. Hver? Þú? Já, gjörðu svo vel. Kannski bara því ég er smá brendur á umræðinni á síðasta þingi að það skildu sumir ekkert hvað var verið að segja þegar kom svo til atkvæðagreiðslu. En ég ætla bara aðeins að ég fagnar tillögunni frá þeim líka því að við höfum svo sem átt líka gott samtal þetta og við erum, sem er mjög gott, sammála að það þurfa að gera breytingar. Og það er það sem að þetta átti svolítið að endurspegla, að láta stjórnina halda samtalinu áfram og finna út hvaða leið verður best. Og ég ætla bara að ítreka það þó að við höfum alveg getað sagt það sem hann segir, við viljum 2 svona, 3 svona, 1 svona, 2 hinsinn og 2 þetta, að þá gerum við það ekki. Þannig að við erum ekki að mæla með því að það verði endilega eitthvað sérstaklega samþykkt að það verði 3 Bandaríkjamenn. Við erum bara að segja 3 erlendi leikmenn, hvetjum stjórnina til þess að tala við alla og finna út hvaða system af 3 útlendingakerfi er best fyrir okkur. Þannig að ég vildi bara ítreka það því að Dagur talaði eins og ég var að mæla með því að verði 3, eða við værum að mæla með að verði 3 Bandaríkjamenn. Já, en þetta er niðurstaðan eftir það að menn voru einmitt ekki sammála það hvað ætti að festa í þessari þingsályktunartillögu. Þannig að þetta er mjög opið og mín persónulega skoðun er svo að 3 Bandaríkjamenn sé ekki íþróttin okkar til heilla, þó að það sé gott fyrir Excel-skjalið. Takk fyrir. Já, þá er orðið laust. Fleiri sem vilja tjá sig þetta mál. Já, Viðar, Þorsteinn næstur. Ég veit bara að fagna því að það sé ekki verið að rífast yfir þessu hérna og það sé bara, það sé einhverju pólar að berjast, en vill samt koma svona sjónarmiðum okkar á Egilsstöðum í þessu, okkur finnst of langt gengið að fara í einhverju 3-2 dæmi, við munum halda áfram að byggja þetta upp eins og við höfum verið að gera, við erum að fá erlenda leikmenn sem koma að vinna, við erum ekki með, hvað getur sagt, full atvinnumannalið, við getum kallað þetta eitthvað semipróf eða hvað sem þetta er, og menn sem hafa verið yfir lengri tíma, þá er þetta að segja, við erum með einn sem búin að vera í 7 ár, akkur fær hann ekki bara íslenska ríkisborgararétt, það gerir ekkert fyrir hann, hann er Spánverji, hann hefur nákvæmlega öll sömu réttindi og ég á Íslandi, það með að koma einn erlend vinnuafl í semipróf eða atvinnumannadeild og vinna sem smiðir og rafvirkjar og hvað það er, hann með ekki koma að spila körfubolta. Og það er ósköp einfalt mála, ef á svo að fara með einhverja kana að vitni í eitthvað Excel-skjal, þá er ódýrara að fá leikmenn erlendis frá heldur en íslenska. Og ég er ekki að tala fyrir því. Ég myndi alveg taka 3, 4, 5 íslenska landslýsmenn, frekar heldur en erlenda leikmenn. Þetta snýst að vera með öflugt starf, eða frá okkur, öflugt starf, á þessum tíma sem hefur uppgangur í meistaraflokki í körfubolta á Egilsstöðum, að þá hefur líka iðkendum fjölgað úr rétt rúmlega 100 og eru komnir í 210 núna þessu ári. Og það er bein tenging á milli öflugs yngreflokksstarfs og öflugs liðs í efstu deildum eða efstu 2 deildum karla og kvenna. Það þarf að vera eitthvað svona samband þarna á milli. Svo getur fólk haft alls kyns skoðanir, hvernig Höttur gerir þetta, hvernig þessi og hinn gerir þetta. Ég held, og það má kannski gagnrýna aðeins KKÍ fyrir það, að það var samþykkt að fara í leyfiskerfi á síðasta þingi fyrir 2 árum og það hefur ekkert komið, við erum ekki farið að vinna eftir neinu leyfiskerfi og leið og það kemur með eitthvað með rekstrargrundvöld félagana, þá værum við kannski ekki ennþá að karpa með einhverja erlenda leikmenn. Af því að þetta er miklu stærra heldur en það nákvæmlega hvaða kallara konur er í búningunum. Þannig að okkar skoðun er þetta að vera óbreytt og bara heimt að fá þetta leyfiskerfi þannig að það sé einhver svona öflugri vinna í því. Takk. Þorsteinn, gjörðu svo vel. Já, mér langaði bara að taka svona menn vara við því þó ég sé nú kannski nákvæmnastur starfi Stjörnunnar, þá
Þá á ég dóttur sem spilar í unglingaliðinu og meistaraflokki kvenna og ég ungar mann sem hér að þjálfa Skagamenn sem voru nú komast upp í gærkvöldi. En tónninn í allri þessari umræðu erlenda leikmenn og annað, hann eiginlega mestur frá toppliðunum og frá þau sem eru að spila í karlaflokki og efsta stigi. Og það nú kannski það sem ég vildi nú svona bara láta fylgja með inn í þetta. Hér svo sem sagt sko að stjórnin skoði bæði kyn og deildir, en við verðum að sko hugsa líka balansinn í eins og allir í kvennahópunum, að það kannski óumdeilt að til dæmis út úr henni Ameríku koma stúlkur sem eru mjög sterkar í körfubolta sem að fást fyrir lægra fé heldur en karlmenn, og það til dæmis fatalt fyrir okkur að vera með 2 ameríska leikmenn í kvennadeildunum, fyrstu deildinni jafnvel eða hvað. Það verður að vera einhver balans í þessu. En raddirnar sem við heyrum eru alltaf frá meistaraflokki karla. Og það bara það sem ég vildi leggja áherslu á, og stjórnin sjálfsögðu verður að taka tillit til þess, að við þurfum að hafa réttan balans, og hér erum við alltaf að tala þróun, framþróun, ungmenni og annað, þannig að þetta verður að taka tillit til þess. Ég persónulega ekkert endilega á móti að menn berjist blóðugt á efsta stiginu og eyði öllum peningum sem við vilja í það, en þetta verður að draga vagninn. Og það það sem ég vildi leggja áherslu á. Takk fyrir. Takk fyrir það. Fleiri? Já, Egill, gjörðu svo vel. Já, ég ætla bara að taka undir það sem hefur verið sagt að sko, og fyrir mitt leyti, ég hef nú ekki verið það lengi í þessu að þetta var í fyrst skipti sem ég fekk að taka þátt í svona miklum umræðum eins og formannafundum vorsins, og eins og Einar Karl kom inn á þá höfum við átt mjög gott samtal og við Dag og alla hvernig þetta geti verið, og þessi tillaga sem var sett inn var mjög mikil málamiðlun af ólíkum sjónarmiðum, og held ég málamiðlun sem að mjög margir voru sáttir það er þarna tekið á þessi grunnatriði að við reynum að vera með 2 Íslendinga inn á í einu. Síðan verið að málamiðla ýmis atriði, það verið að málamiðla til dæmis réttindi, það þannig að tekið fram með 3 ára regluna, það verið að tala sjónarmið þar út á landi eins og Viðar var að lýsa, það sem að leikmenn hafa verið hérna lengi á þessum forsendum, hægt að taka þau af þeim. En það sem samt líka held ég var konsensus eða sameiginlegur skilningur sem ég held að sé mjög gott, að það náttúrulega verið að beina miklu trausti til þessa góða fólk sem situr hérna beggja vegna mín að taka forystu í þessu máli og leiða áfram breytingarnar. Og ég held að það séu allir orðnir þreyttir á því að tala um þetta 2 ára fresti, og ég held að þetta sé mjög gott skref að veita þeim umboð til þess að taka þetta til sín, en það hafa þau mestar upplýsingar, allar helstu forsendur og skýristu sýnin á hvað hreyfingunum til hagsbóta. Þannig að ég ætlaði bara að segja það að þetta var mjög ánægilegt að komast að svona breiðri málamiðlun, og ég held að við ættum að reyna að halda okkur við hana og veita þessari tillögu brautargengi. Takk. Takk fyrir þetta. Fleiri sem að óska eftir að taka til máls þessa tillögu. Gjörðu svo vel. Þetta kannski, svo ég hættur, þetta lofaði til síðast sinni, ég ætlaði kannski bara að beina til inn í þessa umræðu til stjórnarinnar, að ég skildi það sem svo á þessum fundum sem ég búin að vitna töluvert oft í, að á síðasta þingi, að tryggja, það náttúrulega engin reglugerðarbreyting á móti reglunni sem núna í gangi, og samkvæmt henni fer Hannes fram að því að ég ætlaði að vitna í hann, en á formannafundi sagði Hannes okkur frá því að hún væri að falla úr gildi, eða væri ekki fyrir næsta tímabil. Þannig að það rétt. Þannig að, þú veist, mér finnst mjög skrítið að þeir sem hafa ágjör á 3 ára reglunni hafa ekki komið neina reglugerðarbreytingu til þess að halda henni inni, því að leið og tímabili hefst næst þá hún ekki til, og ég hef svo sem tauta og raulaði með þetta mjög ofta að það hefur enginn búin að ávinna sér neinn réttindi að hafa spilað einu sinni á 3 ára reglunni, því að hún alltaf bara gefin út í 1 leiktímabil í einu, þannig að það enginn með neinn réttindi. En þá ætla ég líka að segja í þessari umræðu, eins og við höfum búin að vera að hræra hérna nokkur fyrir þennan fund, að þá eru ansi margir til í málamyndatillögu tengt 3 ára reglunni. Þannig að menn fái aðlögun tíma sem að myndi til dæmis ríma við það sem Höttur að segja, þeir eru með mikið af þessum leikmönnum, en þegar ég skoða þessu listan að þá
held ég yngsti maður sem spilar á þessar reglu 30 og flestir á bilinu 32 til 33 ára. Þannig að þeir eiga, nefnir þeir séu bara þeim betri að hugsa sig, ekkert, þú veist, Hlynur reyndar enn að spila, þannig að eiga kannski bara 3, 4, 5 ár eftir á hæsta leveli og þar leiðandi, þú veist, var umræðan mjög hlynnt við að þetta fengi kannski bara svolítið að feita út. Þeir sem eru komnir hérna, búin að koma sér fyrir og eru að spila á þessari reglu, þeir bara klára sinn feril þannig en við erum ekki að bæta mönnum inn á hana ef við getum orðað það svo. Þannig að ég vildi bara segja þetta. Þannig að ég hafi miklar áhyggjur af því að þeir sem eru svona rosa hlynntir 3 ára reglunni og eru ekki að fara að styðja þessa tillögu, akkur þeir lögðu ekki fram reglugerðarbreytingum að halda henni inni. Þá höfum við það, fleiri sem að vilja kveða sér hljóðs, taka til máls, tjá sig, Svali, gjörðu svo vel. Eru komið sæl, Svali heiti ég þá. Ólíkt Aglið þá ég held að sé 16. þingi mitt og ég hef sérlega eytt svona 3 til 4 árum á ævi minni að rífast þessi mál og mér finnst að núna í fyrsta skipti í mjög langan tíma að með þessu fundu sem hafa verið milli formanna maður koma með einhverja tillögu sem hefur verið upplýst og koma málinu í farveg þar sem fólk getur tekið skoða það með félögunum og tekið það áfram með félögunum í ró og næði en ekki í uppsprengtum orðum með einhverjum látum. Þannig að ég myndi, og sérstaklega eins og Einar kallar varðandi þessa 3 ára reglu sem er mjög góða punktur sem að falla út hvort sem að þá það hægt að skoða hvort það sé einhverjar undanþágur þar eða einhver breyting sem þarf að gera til þess að það sé ekki ómikil skellur fyrir einhver lið. Þannig að ég vil hvetja alla til að ígrunda þessa tillögu vel vegna þess að ég fullyrði aldrei allavega þessum 30-40 árum sem ég verið í þessu að þá hefur verið jafn undirbúin eins vel til að þessu máli í staðinn fyrir að koma til þingsins og oft nota uppsprengt orð og fara með óbragð fram á þriðjudag yfir því sem sagt var á þessum þingum. Þannig að þess vegna erum við hluta af þessu og þakka Einari fyrir hans frumkvæði í þessu og öðrum. Kærar þakkir. Fleiri sem hafa vilja kveða sér hljóðs, þá gefa bara merki, Einar gjör svo vel og svo bara að gera gefa með merki. Já, afsakið. Komið sæl. Einar heiti ég, Hannesson og í stjórn Körfuboltaknattleiks sambandsins. Tekka fram að ég ekki að tala fyrir hönd stjórnar, heldur bara mín sjálfs. Sko, ég veit ekki, ég búinn að fylgjast auðvitað bara gríðarlega vel með þessari umræðu eins og þið öll. Og ég veit ekki, ég hef ekki hitt einstakling í körfuknattleikshreyfingunni sem hefur ekki sagt að það sé of mikið af útlendingum í deildinni. Þannig að ég held að við hljótum að geta byrjað á því að sammælast það að reyna að búa til eitthvað regluverk þetta. Og ég held að við getum þá sammælst það að byrja rólega og fela stjórninni það að vinna að einhverju tillögu sem er búið að ræða á formannafundum. Og í mínum huga þá þessi tillaga í rauninni bara mjög svona hófsöm í þeim efnum og ég líti á það þannig allavega sem stjórnarmaður að ég sé hins vegar ekki gjörsamlega múlbundin því orðalagi sem að stendur þarna, heldur sé mér falið ásamt öðrum stjórnarmeðlimum að vinna úr þessum tillögum og útfæra nákvæmlega í samráði við formenn deildanna. Þannig að ég ekki með kosningarétt en ég myndi kjósa með þessari tillögu ef ég hefði hann. Takk fyrir. Takk fyrir þetta. Fleiri sem hafa vilja kveða sér ljós. Þá verður fólk að vera dálítið kvikk á leppinni. Já, gjöra svo vel. Linur. Sæl, gaman að sjá okkur, Hlynur heiti ég. Ég veit ekki hvort að ég sé bara með svona treggáðu fólki í kringum mig, Baldur og fleiri, við bara skildum ekki alveg með 3 ára regluna. Ég ætla bara að fá að hreint eitt skipti fyrir allt, að þeir sem eru núna að 3 ára reglunni, það að fara að halda áfram og koma ekki nýjir, það sem við erum að meina.
Þannig engin núna á 3 ára reglunni? Alveg sama hverjir hafa verið á landinu. Ok, þetta ekki bara þannig að þeir sem eru núna, hún fellur bara alveg út. Ok, og það ekkert svona þessi réttindi sem að einhvern veginn hafa verið með út af því hún alltaf veitt til eins og sem, það ekki? Það var það sem ég vildi bara fá að vita það. Takk. Eru fleiri sem vilja tjá sig, spyrja, fá hlutin á hreint? Nei, svo ekki. Tók eina aukaæfingu hérna í að labba upp tröppunar. Hérna, þá það þannig að við erum með þingskjal nr. 15 og svo erum við þingskjal nr. 15b. Og ef það ekki fleiri sem ætla að taka til máls, þá ætla ég að loka mælendaskrá og við munum ganga til atkvæðagreiðslu. Ég búinn að fara yfir bæði skjölin og það nú svo sem alveg hægt að rökstyðja hvort þingskjali gengur lengra og hvort það taka fyrir á undan. En ég sem búinn að úrskurði því, það mitt hlutverk og ég búinn að úrskurða það að þingskjal nr. 15b gangi lengra og verði tekið fyrir fyrst. Þannig að það verði sem sagt greitt þá atkvæði tillögu Tindastóls sem að það stendur hér á þessari síðu og þannig að sem sagt ef að já, það eru tvenns konar atriði, eða þrennt. Það fyrsta lagi, þetta breytingartillaga, það bara fyrsta lagi. Í öðru lagi að þá verið að tala að KKÍ muni standa við að leggja 30 ára regluna, hinum megin að kanna möguleikann á því. Síðan það varðandi fjölda leikmanna, það verði 1 en í hinum megin verði 2. Þetta alveg álitamál, ég get alveg viðurkennt það, við erum búin að ræða þetta hérna við þingforsetarnir, en við höfum komist að niðurstöðu með þetta og það þýðir það sem sagt að nú greiðum við atkvæði tillögu Tindastóls. Verði sú tillaga samþykkt, þá fellur út tillaga nr. 15. Þannig að þá bara tillaga Tindastóls samþykkt. Ef þú samþykkir fyrir tillöguna, þá getur ekki samþykkt Tindastóls tillöguna eftir. Þú kýst ekki eftir á breytingartillögu, sko. Breytingartillagan breyting á þessari tillögu. Það leikur engin vafi á því að tillaga Tindastóls breytingartillaga við framlagða tillögu 10 félaga og hver því að afgreiða hana fyrst. Ef hún samþykkt, þá stendur hún og hinn ekki tekin til afgreiðslu. Sé hún hins vegar felld, þá tökum við tillögu 10 félagana fyrir og afgreiðum hana. Þetta bara skýr fundarsköp. Við tökum breytingatillöguna fyrst fyrir og afgreiðum síðan tilefni til upprunalegu tillöguna. Þannig að við erum að fara að greiða atkvæði tillögu 15b. 15b. Það búið að loka mælendaskrá, það verður tekin tillaga 15b og atkvæðagreiðslan má hefjast núna. Það tillaga fyrir Tindastóll, já. Já. Það breytingartillaga á tillögu formanna. Hvernig gengur? Allir búnir? Öll búin? Nei, láta vita þeir eru búin þá, þeir sögðu nei. Eru öll búin? Nei.
En núna? 10 sekúndur. Það er komið. Þá segi ég atkvæðagreiðslu lokið. Og niðurstöðurnar eru þær að þingskjal 15b, já sögðu 38, nei sögðu 90. Skoðast þessi tillaga felld. Þá tökum við fyrir þingskjal númer 15, greiðum það atkvæði og erum við tilbúin í atkvæðagreiðslu. Atkvæðagreiðslan hefst núna. Og hvernig gengur? Öll búin? Nei, gefum smá tíma enn. Og hvernig staðan? Einhver eftir? Öll búin? Þá segi ég atkvæðagreiðslu lokið. Hannes, ætlar þú að fara í afreiksstefnuna? Þingskjal númer 15, niðurstöður eru þær að já segja 102, nei segja 25. Já, þá er komið að biðja ykkur að fletta aftur á þingskjal númer 2 sem við tókum ekki fyrir eða afgreiddum ekki vegna þess að við vildum sjá hvernig þessi tillaga færi og það hefur komið fram breytingatillaga við þingskjal númer 2 og sú breytingatillaga er frá körfuknattleiksdeild Aþenu og það er fullkomlega heimilt að gera breytingatillögur við framkomnar tillögur reglugerðir þannig að ég ætla að gefa Aþenu kost á því að fylgja eftir sinni tillögu. Gjörðu svo vel, Jóhanna. Takk fyrir. Halló, ég heiti Jóhanna og ég er formaður Aþenu. Og við gengum út á þann en svo uppgötum við að það er samt hægt að ræða málin. Okkar tillaga sem sagt gengur út á það í þessu tilfelli, breytingatillögu við tillögu 18, er að fyrirkomulagið í úrvalsdeild kvenna verði sama og fyrirkomulagið í úrvalsdeild karla. Óháð því hvort að þess úrvalsdeildar karla tillagan verði samþykkt, þá er breytingatillagan okkar svo að verði bara sama fyrirkomulag. Sem sagt 12 liða deild og 2 lið falla og svo veit ég hvað ég var að margir leikir eftir því hvort það tillaga 18 verði samþykkt eða ekki. Tillaga númer 2 fyrirgefið verði 18. grein verði samþykkt að breyta henni eða ekki. Þá erum við að leggja til að greinin fyrir samsvarandi grein fyrir úrvalsdeild kvenna verði svo sama. Og við færum sérst rök fyrir því að þetta er í fyrsta skipti sem að möguleiki er á því að vera með 12 liða deild í úrvalsdeild kvenna. Og getið rúlað þessu aðeins niður. Það er að segja, ef við skoðum sem sagt deildina í ár og fyrstu deildina í ár og svo í fyrra og þá áttum við okkur á því að sem sagt í úrvalsdeildinni þá eru liðin sem að endið í A, efri hluta og B hluta þannig að þau eru ótrúlega jöfn og við getum skoðað það með því að skoða til dæmis skilgreiningu KKÍ á hvað telst jafnleikur, það er að tapa leik með færri en eða 5 stigum. Þannig að í
í deildarkeppninni í ár þá var A versus A 25% voru close leikir, A versus B 26% voru close leikir. Þetta var ekki svona tímabilið þar áður og ekki tímabilið í fyrra. Þannig í fyrsta skipti núna erum við með lið sem eru nokkuð close og síðan ef við skoðum sem sagt, ef við rúlar aðeins niður, að liðin sem að voru í fyrstu deildinni og dóminir þar voru Ármann og KR og þau dóminir svo mikið að meðaltali unnuðu alla sína leiki sem voru ekki milli hvers annars með 30 stigum. Það var aðeins einn leikur sem að vannst með minna en 20 stigum sem voru ekki á milli þessara tveggja liða allt tímabilið. Þannig að það er augljóst að þessi tvö lið eru umtalsvert sterkari en hin liðin í deildinni og svo getum við hort á tímabilið 23 til 24 þegar fyrstdeildin var nokkuð sterk og Aþena var þar og Aþena fór upp og Hamar fór upp og Tindastóll fór upp að þá voru KR og Ármann mjög jöfn þessum liðum og hefði raun og verið þannig sé alveg eins geta farið upp. Ástæðan fyrir því að ég segi að það sé mikilvægt að hafa 12 liða deild núna og sem sagt að við erum í þessum félögum, til dæmis Aþenu, KR, þá erum við með mjög góðan grunn af svona tiltölulega ungum stelpum sem að þurfa að fá að þróast í úrvalsdeildinni en eru ekki komnar á það topplevel að vera eins og íslensku konurnar sem eru 25 ára eldri. Þannig að þær ætti í raun og veru ekki endilega heima í öðrum liðum. Þær myndi þá vera að taka mínútur af stelpum sem eru á svipuðu leveli, sem eru ekkert að fá margar mínútur. Þannig að til þess að fjölga mínútum fyrir þessar stelpur þá þurfum við að hafa fleiri lið og, í deildinni. Og við þurfum, ég veit að sumir munu segja, ok, það eru margir útlendingar en ég held að ekkert lið hafi verið með fleiri en 3 útlendinga að jafnaði. Það gerist á stuttum tíma í Aþenu þegar við vorum að skipta útlendinga. Það var hvað heitir þetta, uppsagnarfrestur. Þannig að voru nokkrir á sama tíma. Annars voru þetta 3 útlendingar hjá flestum liðunum. Og það er nauðsynlegt fyrir flest kvennaliðin bara til þess að halda góðu damp á æfingum og svona. Þannig að ég vildi, var eitthvað fleira, má ég sjá. Og svo einnig talaði við nokkra formenn í gær sem að sögðu mér að þeir hafa áhuga á að hafa ulið í fyrstu deildinni en vildu helst ekki vera að mæta liðum eins og Aþenu, Hamar, Ármann, KR og vildu nota fyrstu deildin væri þá möguleiki að fyrsta deildin væri meira þróunardeild ef að við förum í, sem sagt, 12 liða deild. Þannig að já, einhverjar spurningar? Þú verður hér til svara. Ég skal spyrja spurninguna. Eða spyrja þingheim. Já, Björnsson. Hvar á ég að standa hér? Þú mátt bara bíða, já, komdu bara, stöðu bara hér. Þá hefur komið fram þessi breytingartillaga og ég verð nú að segja það sem þingforseti, þá er einu dálítið hrifinn af þessu nota svona loopholes. Þetta var dálítið gott hjá þeim. Þetta var miklu betra. En það breytir ekki því. Þessi tillaga er hér til umræðu ásamt með tillögunni sem er á þingskjalinu. Vil ég taka til máls? Einar Árni, gjörðu svo vel. Já. Ég fagna endurkomu Jóhannu og fannst leiðilegt að það var ekki að taka samtali hér í dag þessa pælinga að stækka deildina og mér langaði eiginlega bara að undirstrika ég myndi vilja sjá okkur hugsa fyrstdeildina upp á nýtt ef að Ármann sem hefur búið að tryggja sig upp, ef að Aþena fer ekki niður og við erum með 12 liða deild sem ég held að við höfum náttúrulega aldrei verið með, bara mjög samkeppnishafa deild eins og er að sýna sig í vetur, að þá ættum við að skoða það að breyta 12. flokki kvenna, hugsa kannski bara 11. flokk kvenna fyrir fyrsta og jafnvel annað ár í framhaldsskóla og stækka fyrstu deildina. Ég held að Stjarnan og Keflavíkur eru einu liðin sem eru með ungmennalið í dag. Ég held að KR, Njarðvík, Haukar, bara til að nefna eitthvað lið, væri alltaf að fara að vera með ungmennalið ef við myndum gera breytingar á 12. flokki. Það átti að vera 9 lið í 12. flokki í fyrstu deild í vetur. Það drógu 3 sig út rétt fyrir mót og mótafyrirkomulagið ekki gott, 15 leikir. Það var verið að tala 3 vikur í hvíld hérna. Það er bara töluvert meira á köflum í 12. flokki. Það er bara eins og heilt sumarleikur á milli.
Þannig ég held að við mættum hugsa fyrstu deildina sem svona development league og það, að því ég er búinn að eiga samtöl við fleiri, hvað ef það er eitthvað lið sem að vinnur fyrstu deildina vill ekki fara upp, að því að núna bara út frá deildin í dag, þá eru þetta Fjölnir, IR og Selfoss sem eru eftir og þá bara treysta þeir sér ekki til að fara upp og halda áfram í development league og það fellur ekkert lið niður, að því við erum í dag með hörku 10-liða deild og ég held að Ármann og KR hafi fulla burði til að vera í þeirri deild líka og það væri bara geggjað að vera með 12-liða deild kvennamegin eins og karlamegin. Takk. Gjörðu svo vel. Komið sæl, ég heiti Sæunn og er formaður barna- og unglingaráðs KR Körfu og ég fagna því að Aþena hafi komið hérna aftur inn og berjist til loka þessa leiks vegna þess að ég saknaði þessi mitt áðan að við tækjum ekki aðeins umræðina og mér finnst þetta eins og þú kemur inn og Einar lýsa kannski bara líka stöðunni í þessum efstu árgöngum kvennakorinnar. Ég veit ekki hve mörg ykkar hafið hort á leiki í fyrstu deild kvenna í vetur. Það er rosalegur munur á liðum en líka rosalega margt að gerast hjá mörgum deildum sem eru með alvöru kvennastarf og þess vegna finnst mér þetta einstakt tækifæri til þess að búa til topp 12 liða deild með liðum sem hafa mikla burði í kvennakörfunni og hafa verið að sýna öflugt starf í ungflokkastarfinu og leið að búa til plattform fyrir öll hin liðin sem eru líka að byggja upp kvennastarfið sitt og það er mjög víða. Og við erum að sjá U20 í A-deildinni og mikið af leikmennum að koma upp sem eru farnir að fá alvöru hlutverk í liðum í bónusdeildinni og Njarðvík er gott dæmi um það. Og við erum sannarlega að þróa fleiri leikmenn sem við þurfum að fylla fleiri tækifæri. En það er flókið að halda uppi deildum í fyrstu deildinni þar sem munurinn er svona mikill. Og hvað gera þessi leikmenn sem eru þarna bestir, hvert fara þeir? Þannig að ég held að við séum hérna með einstakt tækifæri til þess að stíga það skref, búa til flotta 12 liða bónusdeild kvenna og leið þá þróa plattformið í fyrstu deildinni, hvort sem það er 12. flokkur eða hvernig sem við þróum það, þannig að við búum til ennþá svona ríkara grasrótarstarf sem auðveldar fyrir stelpurnar að stíga upp úr. Þannig að ég vona að við lítum alvöru á þetta og hugsum kvennastarfi til lengri tíma með því að hugsa þetta alvarlega og veita þessu brautagengi. Fleiri sem vilja ekki óskast eftir að taka til máls. Þorsteinn, gjörðu svo vel. Já, mér þykir vænt kvennadeildina og hef hort á leikið þar, bæði efstu deild og fyrstu deild í vetur, allnokkra. Og er alveg sammála þessum skoðunum eins og til dæmis þetta, hvað ég var að segja, getumunin í sérstaklega í fyrstu deildinni, þar sem að fyrstu deild kvenna, þar sem að KR og Ármann eru með svona afgerandi forystu og hafa verið. Sko, staðreynd málsins held ég að sé nú hins vegar trú að við erum nýlega búin að reyna svona taka gæfuspor í sambandi við þróun kvennadeildana, fórum úr 8 liða deild í 10 liða og keyrum það með þessu fyrirkomulagi. Jafnframt fórum við í umspilskeppni A og B hluta deildarinnar og fyrst með þá 2 umferðum en síðan hefur þetta verið lagað þannig að núna er svona leikjamagnin telja menn rétt þar sem er bara spilað 1 umferð í þessum A og B riðlum og erum að fara í úrslitakeppnina. Ef að við þykjum efstu deildina í 12 lið sem ég bara ber alveg mikla virðingu fyrir, þá er eins og staðreyndin sú að það eru eftir 5 lið í fyrstu deildinni og af þessum 5 liðum þá eru 2 þeirra ungmennalið og sem að bera svona keim af því hversu margir eru í starfinu hverju sinni. Jafnframt þá er og spurningin auðvitað erlenda leikmenn og allt það þar. Ég held að við séum ekki í stakk búin til þess að gera þetta.
kannski gæti einhvers konar málamiðlun í þessu og kannski framþróun kvennadeildana sem ég alveg sammála ykkur að þarf að vera og þarf að vera góð og það þarf að skapa jafnréttisgrundvöll til keppni, burtséð frá hvað liðin heita, að stjórn Körfuknattleikssambandsins horfi á þennan plattform með félögunum eins og þið eru að koma þarna með ágætistillögur held ég og þróið þetta. Ég hins vegar ég horfi til þess með hryllingi, það svona innan seilingar að við mistum út kvennaliðið hjá Snæfelli, það innan seilingar að við mistum út kvennaliðið hjá Skallagrimi, það í stuttum minni hjá okkur að við mistum út kvennaliðið í Breiðablik og ég ekki að mæla því bót en við þurfum að ná svona stability og við þurfum að ná þróun og þróunin, það ekki góð þróun ef við stækkum bara efsta pakkan og missum hitt niður í eiginlega ekki neitt. Og það það sem kannski ég myndi segja. Þannig að ég ekki hlynntur því að við samþykjum einhvers konar breytingu hér, en kannski ætti að beina því bara til stjórnar Körfuknattleikssambandsins að halda áfram þróun deildana með þetta sama markmið að skapa jafnrétti í keppninni. Takk fyrir. Jóhanna, gjörðu svo vel. Nei, þú mátt gera svo vel og svo bara erum við með. Það eflust margir sem vilja tjá sig. Það rosalega mikilvægt að gefa fyrir framþróun körfuboltans og kvennaboltans og ef við erum að hugsa, við erum mikið búin að vera að tala um afreksstarfi hérna og við viljum standa okkur vel og stórmótum og svo framvegis, að við reynum að gefa sem flestum stelpum tækifæri í umhverfi sem áskorun fyrir þær. Og það bara þannig að ég veit að ég átti alveg alveg að það mörg lið sem að standa mögulega tæft en það ég talaði við alla formennina sem ég fekk hérna aðeins frá sumum að sagði já Grindavík, Þóra Akureyri, eitthvað svona að þau standa tæft fyrir einhver að segja en ég talaði við alla, það var allir mjög metnaðargjarnir að gefast ekki upp og mér finnst bara tilfinningin mín bara svo núna að það langar alla ekki að gefast upp og að halda áfram að drífa þetta áfram og þá þá þurfum við kannski smá tíma að það verður smá erfitt en ekki bara svona fyrir frá núna, við ætlum ekki að gefast upp af því að það voru hérna mörg lið sem sögðu sig úr keppni af því það bara sagan. Þannig að það var tilfinningi sem ég fekk frá forminu, það vilja allir ekki gefast upp núna. Takk fyrir þetta. Ágúst. Góðan daginn, Ágúst heiti ég, í stjórn KKÍ. Ég fagna mjög þessum umræðum og mér finnst vera jákvæð svona undirtektir við því sem við erum að ræða. Ég minni á að stjórn hefur reglugerðarvald og við höfum hérna tækifæri, þetta eru stórar breytingar, bæði á úrvalsdeild kvenna og svo líka þá að það væri fyrsta deild sem væri gerð upp á einhvers konar ungmennaliðum og blandað öðrum meistaraflokkum. Ég myndi leggja það til að við myndum vísa þessar breytingartillögur til stjórnar sem geti hafið þá með aðeins ígrundaðri afgreiðslu á málinu í takti við það sem við erum búin að ræða hér. Takk. Takk fyrir það. Helga Vala, gjörðu svo vel. Komið sæl. Það hefur lítið kvarnast í kvótan hjá okkur, þannig að ég ætla að leyfa mér að tala lengi. Nei. Mér finnst þetta falleg tillaga og göfugt markmið, en ég hef aðeins áhyggjur af því að við bara eigum ekki leikmenn í öll þessi lið. Það hefur borið aðeins of mikið á því að lið í úrvalsdeild kvenna eru að draga sig úr keppni, fara niður í fyrstu deild og við vitum að það hefur bara verið töluvert það á síðustu árum, að það bara ekki nógu margir leikmenn. Hverju sem er að kenna, auðvitað hefur fjöldi erlendra leikmanna áhrif, að þetta mikil skuldbinding að mæta á allar æfingar eins og við vitum öll og í alla leiki til þess að sitja á bekknum, það auðvitað ömurlega leiðinlegt fyrir alla leikmenn. En það er raunveruleikinn. En það að ætla að gera tilraun til þess að fjölga liðum upp í 12 í úrvalsdeild kvenna þegar
þegar að raunin er að við erum að sko basla við að halda þeim í 10 í dag. Þá held ég að þetta sé óraunhæft eins og staðan er núna. Ég held við þurfum að byrja á öðrum enda, til dæmis með því að fjölga innlendum leikmönnum á vellinu hverju sinni til þess að gefa öllum leikmönnum, bæði karl og kvenna, tækifæri til þess að fá nokkra mínútur til þess að auka áhugann þar. Það virðist kvarnast hraðar úr hjá konunum. Það er ekki venslasamningar og þess áttar og færri tækifæri. Þannig að ég held að þetta sé óraunhæf tillaga núna, verður vonandi orðin raunhæf eftir einhver tíma, en þá þurfum við að byrja að mínu viti á öðrum enda. Takk. Nei, það er þannig það er mælendaskrá. Já, þannig að þú hinkrar bara aðeins og varst búin að biðja orðið dálítinn tíma, ég bara sá þig ekki, biðst afsökunar á því. Já, það er eitthvað verið, eitthvað er það. Ég var búin að biðja nokkuð tíma orðið svolítið lítil, þannig að margt að ég ætla að segja er búið að segja. Ég heiti líka Jóhanna, ég er frá IR. Ég tel að á þingi hér fyrir nokkrum árum hafi verið gerð alvarleg mistök með að fjölga liðum í kvennadeild úr 8 í 10. Afleiðingarnar á fyrstu deild eru að þar er ekki næg vídd og breidd til að halda virkri keppni. Með að fækka enn fremur tel ég að staðan yrði enn verri ef að ungmennalið og B-lið eða önnur drægis úr keppni væru 3 lið eftir í deildinni. Ég get ekki séð að það seti framfara fyrir íþróttina. Ég skora á stjórnina að skoða leiðir til að efla inn fleiri ungmennalið. Ég held að það væri fremur til árangurs. Já, ég held bara því miður og þó ég myndi auðvitað vilja sjá Aþenu áfram uppi, þá held ég bara að það sé ekki til framfara fyrir íþróttina að fækka og leggja næstuði niður fyrstu deild kvenna. Takk. Takk fyrir þetta. Gjörðu svo vel og þú ert næst. Sæl, ég er Oddur hérna frá Ármanni, yfirþjálfari þar. Ég vil aðeins útskýra kannski betur þessa tillögu, í rauninni hvað þetta myndi þýða. Við erum kannski aðeins svo mikið einblín á 12 liða efstu deild, en það sem þetta myndi þýða er að 2 lið sem eru alltof góð fyrir fyrstu deildina væru í efstu deild, sem þýðir þá að liðið sem eftir eru keppa í meira jafnvægi og það er miklu auðveldara að koma inn með ný kvennalið. Það er vandinn. Og það er rauninni það sem Jóhanna var að segja á þann, það er erfitt að spila núna og mjög erfitt að skrá lið í deildinni. Það er enginn sem er spenntur fyrir því að koma inn með nýtt lið sem er kannski 10. bekkingar og 11. flokkur og spila svo við Ármann sem er með 2 atvinnumenn og rosalega góðan hóp og vera slátrað. Það er ekkert varið í það og það er áfram tilveran. Við erum búin að fá 2 góða leiki í vetur, bara öðrum mólausnum, bara fyrir utan bikarleikina og liðin sem eru þá þarna niður, þau græða ekkert að spila þarna, í rauninni ef að þau eru á þessu leveli. Aftur á móti eru hin liðin innbyrðis að spila mjög góða leiki núna. Við erum að spila, þegar IR og Fjölnir mætast eða IR og einhvað annað lið sem er ekki Ármann eða KR, þá er það bara fínn leikur. Og þeim til hrós þá tóku þau slaginn í fyrra í allt öðrum veruleika þess að áttu í rauninni ekki breyki fullt af leikjum og eru ennþá inni. Það sem við þurfum að gera er að létta nýjum liðum að koma inn. Hér eru Höttur, Álftanes, IA sem er ekki með kvennalið en vilja, ég trúi ekki öðrun að því að stefna á að fara með kvennalið. Og umhverfið núna er ekki þannig að það sé auðvelt að fara inn í, það er ekki séns að fara inn í bónusdeildina, en með þessari breytingu þá er miklu léttara að stíga inn í fyrstu deild kvenna með hóp sem er ekkert svo sterkur skiljiði. Þannig að þá getur þau komið inn og til framtíða væri þá markmiðið við væri með 12 liða efstu deild, þó hans í 10 en miklu öflugri fyrstu deild og vonandi svo í framtíðinni aðra deild kvenna. Af því að við viljum fjölga liðum, við verðum að fá fleiri til að taka þátt. En bara hér inni, það er fullt af liðum og liðin sem að drógu lið úr keppni getur þá kannski séð sér fært að keppa í þeirri fyrstu deild sem að yrði til á þessu. Þannig að ef við hugsaum þetta aðeins þannig þá held ég þetta sé mjög góð til að því liti til og ef við horfum fram hjá því ef ég var að leggja þetta fram fyrir hönd Ármanns, þá myndi þetta kannski horfa aðeins öðru sér við heldur en að því að Aþena leggja þetta fram að þau eru að fara niður, skiljið. Þannig að reynum að horfa aðeins fram hjá því, horfum að hvað er í rauninni best að gera í þessu. Eins og Einar nefndi áðan, ungmennalið, B-lið sem er hægt að skrá þá í fyrstu deildina miklu léttara fyrir nýliða að bætast við. Þannig takk fyrir það.
Jóhanna, gjörðu svo vel. Já. Nei, það er alls ekki í lagi því hann er ekki næstur á mælendaskrá. Það er langt í hann. Það eru margir á mælendaskrá. Snorri og hvað, Egill, ætlar þú að tala líka? Já, ég vil bara koma því á framfæri að ef að ég held að fyrir Aþenu og fyrir KR mögulega það skaðin er bara skeður að fara að vera í deildinni fyrir neðan. Ég átta mig á þessu með 8 liðin sko, en við verðum þá að reyna að bæta það sko án þess að skemma það sem við getum gert í úrvalsdeildinni. Við verðum að bæta það með hugmyndinni frá Njarðvík að bæta við 12. flokki, bæta við ungmennaliðum og ég hef frá nokkrum formunum að þeir hafa áhuga á því en ekki áhuga á að vera með þessi svona 2 úrvalsdeildar lið í deildinni. Þannig að Aþena getur ekki, hún verður bara með 14 ára stelpur þá í fyrstu deildinni. Þú veist, það er ekkert hægt að sko, þetta drepur í raun og veru bara möguleikan á því að vera með úrvalsdeild, 12. deild á næstu árum sko, ef við ætlum ekki að taka skrefið núna. Takk fyrir þetta og þá er það Einar Árni, gjörðu svo vel. Heyriði, að því að við erum að fara að kjósa um þetta þá, ég veit að ég er að endurtaka kannski eitthvað sem hefur komið þetta fram. Það er mjög mikilvægt að fólk hafi það fyrir fram að sig. Þetta snýst ekki um Aþenu. Bara, mér finnst það mjög mikilvægt. Þetta snýst heldur ekki um KR. En það er staðreynd. Og mér langar bara að svara punktum frá Helgu Ölu sem ber mikla virðingu því hún er mikill áhugamaður kvennakorfbólta. Kvennadeildin hefur aldrei verið jafn spennandi. Það eru 10 lið að kompíta. Ég marði Aþenu í leikjum veturins. Bara ekki eins og sanngjarnt. Sem finnst vera til marks 10 góð lið. Og ég vil horfa fram á veginn. Ég finn til með Danna, minn maður. En hann er eini sem að díla við manneklu í kvennaboltanum. Það er ekkert önnur lið sem að díla við manneklu í vetur. Liðin eru með 10 og 12 leikmenn í roster. En til þess að breyta þessu, þá er náttúrulega bara gríðarlega mikilvægt. Ég sagði það við Jóhann og Brynjar í morgun að við sem hreyfing þurfum að endurhanna fyrstudeildina. Og ég er ekki sammála því að, ég veit að það er IR, Fjölnir, það er Selfoss sem náttúrulega glænýtt lið sem er bara geggjað. Ég er bara samfærður það ef við myndum búa til dæmis bara til konsept með ungmennaliðin, U23 lið, megi vera 2 eldri, mátti ekki vera í 8 mínútu hæstu eða eitthvað í þeim dúr, þá verða fleiri lið. KR hefur mannskap fyrir annað lið, Njarðvík hefur mannskap fyrir annað lið, Haukar hafa mannskap fyrir annað lið. Við erum ekki að þjónusta stelpur í dag sem eru ekki bestar. Stelpunar hjá mér sem eru bestar í 12. flokki, þær þurfa ekki að spila í 12. flokki. Þær eru að spila nóg í meistaraflokki. En þær eru með rétti til að spila í 12. flokki. Ég er með stelpur sem eru gengnar upp úr 12. flokki sem hafa ekki verkefni. Og þá geta einhver sagt, já, af hverju eru þið ekki með ungmennalið? Það er of mikið fyrir okkur að vera með 12. og ungmenna. Og ég held að þetta væri leið til að búa til svona brú fyrir stelpur sem eru kannski ekki að blómstra á 16. og 17. ári. En það er ekki hægt að tala kvenna og kalla körfuboltann á sama hátt. Fyrsta deild kvenna er neðsta deild kvenna. Við vorum að opna á fyrstu deild kalla, geggjað, af því að þá á ekkert lið að fara úr fyrstu deild. Það eru lið þar inni sem eru bara mjög mikilvæg fyrir íslenska körfubolta. Ég held að það sé sama með Aþenu og KR. Þau þurfa að vera í efstu deild. Þau hafa gæði til þess og þau eru ekki að fara að gera neinum greiða að labba yfir ungmennalið í fyrstu deild. Það er alltaf mín persónulega skoðun. Takk. Takk fyrir þetta. Þá hefur beðið orðið Lárus. Gjörðu svo vel. Síðan Snorri og Egill á mælendaskrá og síðan ef að menn vilja bæta sér við á mælendaskránna þá erum við að gefa merki því að svo mun ég fljótlega að loka fyrir mælendaskránna. Þannig að við að gefa merki. Sæl, Lárus heit ég. Ég er búinn að vera formaður mótanefnda núna undanfarinn áratug
Þá langar aðeins að deila þeirri reynslu með ykkur. Öll viljum við efla kvennakörfuna og viljum sjá hana stækka og verða betri, bæði á efsta stigi í efstu deild en einnig með því að efla fyrstu deildinni sem við erum búin að ræða hérna inni. Þannig að í grunninn er maður ekki ósammála neina því. En við verðum að hafa það í huga. Að það tók okkur langan tíma að reyna að ná því að vera með 8 liða úrvalsdeild kvenna og við náðum aldrei samfelldum 3-4 árum. Það var alltaf eitthvað lið sem heldist úr lestinni og þurfti að taka einhvern annað lið inn eða annað félag. Við fórum í 12 liða deildina sem við erum að tala um núna og strax á fyrsta ári þar þá var eitt félag sem að sagði sig frá mótinu áður en því lauk. Þannig að það er erfitt að halda þessu starfi úti og það er erfitt að manna deildirnar. Við megum ekki bara horfa til þess hvernig einhver ákveðin félög eða lið standa akkurat á þessum tímapunkti í dag, heldur verðum að reyna að horfa þetta í stærra samhengi. Á þessu 10 ára tímabili þá er líka verið þannig að stór félög með langa sögu, með einhver sigursælustu lið á Íslandi í kvennabolta, að þau tóku ekki sæti í úrvalsdeild, að þau töldu þess ekki geta það út af fjárhagslegum ástæðum og þess háttar. Þannig að það snýst ekki bara eru félögin með iðkendur, eru þau með fólk sem getur spilað, heldur líka er félagi tilbúið til þess að halda starfinu úti og við verðum að skoða þetta svona. Og mér sjálfum finnst þetta að vera betri lausn sem var stungið upp á af Gústa félaga mínum í stjórn, að vísa svona máli til stjórnar og skoða með hvaða hætti getum við erft og byggt upp sterka efstu deild, fyrstu deild og svo áfram þar fyrir neðan ef hægt er. Frekar heldur en að taka svona, getum kallað næstu mænu viðbragð á fundi núna að því að menn telja akkurat núna í augnablikinu sé allt svo sterkt, en það verður ekki endilega sama staðan núna þegar við skráum félögin til leiks í sumar. Þannig að við höfum að stíga varlega til jarðar, við höfum að leyfa deildunum að þróast aðeins og sjá hvað þar gangi áður við förum að gera aftur stóra breytingu. Eins og ég segi, það eru 2 ár núna komin af 12 liða deild og strax á fyrsta árinu þá náðum við ekki að halda henni úti allan tíman á 12, heldur þurftum að fara í 11 áður en mótið var búið. Þannig ég, 10 fyrir ég er ekki mikið í því að tala opinberlega, en aðeins að stíga varlega til jarðar og leyfa okkur að getum við haldið 10 liða deildinni úti áður við förum að taka næsta skref að fara í 12 liða. Takk. Takk fyrir þetta, Lárus. Þá er það Snorri, gjörðu svo vel. Ég ætla að grípa eins það sem Oddur var að segja áðan, að opna möguleikann, svona breyting myndi opna möguleikann fyrir önnur lið að koma inn. En hvaða félög væri það? Hvaða félög í dag til dæmis tilbúin að koma inn í fyrst til kvenna næsta tímabil? Það er ekki að tala um U-lið og ég er ekki að tala um B-lið eða 12. flokka eða þessa pælingu. Þetta er bara hvað félög geta komið inn í fyrstu til kvenna í dag. En eins og staðan er, þá er hvað þetta? IR, Fjölnir og Selfoss sem væru eftir sem félög í deildinni sem geta unnið sér sæti í næstu deild fyrir ofan. Og getum við þétt þennan pakka, bætist eitthvað við, kemur lið frá félögum sem ekki skráð í dag. Og ef að einhver kemur og segir hérna upp á pontu, já við ætlum að þá skrá lið í keppni á næsta tímabili, þá finnst mér það leysa ákveðin vanda. Því það sem ég horfa á, mér finnst það hrikalegt að vera með fyrst til kvenna með 3 félögum að keppum að fara upp. Það finnst mér ekki góð keppni. Takk fyrir Snorra, þá er það Egill og ef það eru fleiri sem vilja taka til máls, þá byrjum að gefa mér merki. Já, hæ. Ég lofa að koma ekki aftur. Þetta er mitt síðasta í dag. Ég beið líka eftir að Steini væri komið með kameruna og nú kemur alveg ræðar. Það sem ég vildi sagt hafa er það að mér þótti Ágúst koma með mjög heilbrigða tillögu hérna áðan og ég held að það væri langbest líka bara fyrir þingsköpuna því að ef ég man rétt þá erum við að ræða tillögu frá Baldri að fjölga leikjum í úrvalsdeild karla. Ég hélt það allavega. Þannig ég hugsaði að það væri gott svona til þess að við kemist einhvern tímann heim að við myndum reyna að finna þessu einhverja aðra lausn en að fara í atkvæðagreiðslu. Hún verður mjög flókin. Og ég held að það séu samt nokkrir punktar sem að verða að koma fram sem er fyrsta lagi það að með fullri virðingu fyrir, og nú hef ég mætt á 15 leiki örugglega í fyrstu deild kvenna, en það þarf ekkert að reyna lífgana við, þú veist, þetta er nú þegar farið þangað sem að verst væri á, þetta sem vorst að lýsa Snorri, 3 liðar reyna að komast upp, þetta er nú ekki langt frá því í dag. Og ég held að það eina sem er svona
gæti orðið þessu til batnaðar er það sem Gústi var að segja, stjórnin skoði þessar forsendur og reyni að leggja til reglugerðarbreytingu sem að make sense fyrir deildirnar á næsta ári. Eitt sem að Jóhanna er búin að tönglast á hérna er að hún er búin að tala við öll liðin sem þetta myndi snerta og það er allan að, við vitum það allan á næsta ári, þá þurfum við ekki að ágræða þessu. Við getum náttúrulega erfiðlega sett reglur sem að munu tryggja framtíð íslenska kvennakörfu nema að gera það bara mjög grundigt og ég held að góði félagi mínir á næsta borði hérna vera alveg til að halda sér þing það. Áhugin á því að ræða þau mál hefur vaxið aðeins, þó lítilega, eftir því sem tíminn hefur liðið fram. Þannig að Helga Vala og fleiri verða ekki sakaðir að hafa ekki haft áhuga á því gegnum tíðina. En ég held að úr því sem komið eru þessum umræðum og þessum punktum sem að Jóhanna og Einar og fleiri hafa komið, þá væri langbest að segja við KKÍ eins og ég var að tala áðan og veita þessu góða fagfólki umboð og traust til þess að kanna hvort þetta sé hægt og ef þetta er körfunandi framdráttar þá hljóta allir að sammála því. Ekki satt. Takk fyrir þetta og þá hefur þú beðið orðið sem ég veit ekki hvað heitir. Sigríður? Já, komið þið sæl. Sigríður heiti ég, kem frá Skallagrím. Mér tókst að leggja niður kvennalið, þannig að þetta er ekki auðvelt verkefni sem við stöndum fyrir, eða stöndum fyrir höndum. Ég er hins vegar mjög sammála þessari tillögu sem Aþena er að leggja fyrir að fjölga liðum bara upp á getulega séð, en líka fyrir okkur sem erum mögulega að brjótast inn, eins og Einar Árni lýsti mjög vel og Oddur, að við erum mögulega með eldri leikmenn sem virka ekki í 12. flokki eða unglingaflokki eða hvernig sem það er, en við gætum mögulega að koma með lið inn í fyrstu deild sé getumunurinn ekki mikill. Þannig að ég styð alveg það sem Einar Árni og Oddur hafa verið að tala hér í kvöld, eða í dag. Takk. Takk fyrir þetta og þá hefur Hannes Jónsson beðið orðið. Meðan að Hannes talar, þá ætlum ég að loka mælendaskránni, þannig að þið þurfum að gefa mig merki áður en ég kem aftur upp í pontu. Nema hvað ég ætla að gefa þá Jóhönnu sem tillögu flytjandinn tækifæri til þess að koma þá upp síðust og vera með svona einhvers konar lokaorð. Takk fyrir það, Pétur. Mér langar bara að benda á það að það er svona oft það sem gerist á þingum og það hefur sumt verið samþykkt sem ekki alveg í samræmi við reglugerðir og annað. Við þurfum að passa samt við þurfum að setja hér orðalagsbreytingu inn í 18. grein sem verið að tala að verði eins þá í úrvalsdeildum beggja. Það er samt ennþá til greinagerð þá sem heitir greinagerð 22 reglugerð úrvalsdeild kvenna. Þannig að það er það sem gerist ofta á þessu þingu, það verða til svona alls konar þá lagaflækjur og reglugerðarflækjur þegar verið að fara í svona mál. Ég tel að besta tillagan sem búin að koma varðandi þetta sé það að setja þetta inn til stjórnarinnar til að ræða málin með hag kvennakörfuboltans að leiðarljósi. Það hefur tekið okkur mörg ár að komast úr 8 liða í 10 liða. Við fórum í 7 liða, við fórum í 6 liða þegar menn voru með hugmyndir að fara í 10 liða. Bara, þú veist, ég myndi glaður vilja með 12 félög í efstu deild kvenna. Það er geggjað þegar það verður hugsanlega hægt. Ég tel bara við séum ekki tímabært á þessum stundu að gera það, nema eftir við förum betur yfir þá þessi mál frá A til Ö. Hvernig getum við breytt þá fleiri hlutum í okkar regluverki varðandi keppnishaldið í kvennaboltanum. Þannig að ég tel að það sé heillavænlegast út frá þessari umræðu til að súma þetta upp, að koma þessu bara áfram, þessari umræðum úr þessum sal inn til stjórnar sambandsins. Þar höldum við áfram að taka þessu umræðu, hvernig sem við munum leysa það, en það er það sem er aðalmáli í dag. Þetta eru svo margir hlutir sem þurfa síðan að dansa saman til að láta þetta virka. Það er nú bara þannig. Þá ætla ég að loka mælendaskrán ef maður sé einhver sem vilji taka til máls. Svo er ekki. Jóhanna, gjörðu svo vel. Takk bara þing fyrir að taka umræðuna, þrátt þegar ég komið svona bakdyramegin inn.
ég ætlaði bara að taka undir tillögur að þetta fari til stjórnar og þau leysi úr þessum flækjum. Þannig að, nei, sem sagt hann er svo að tala að þessu mögulega einhverja flækjur við þetta að sem þurfa að laga til þess að hægt að láta þetta ganga upp. Nei. Við skulum hafa eitt fund, leyfum henni að klára sitt mál, svo skulum við skýra málinn. Já. Þannig að stjórnin þarf að taka þetta og láta þetta ganga upp. Þannig að það má kjósum tillöguna, það ekki? Nei, við skulum ég skal bera þetta. Já, þú sem fyrst. Þá hefur mælendaskrá verið lokað þetta mál. Og það er að segja að þessa breytingatillögu sem kemur frá Aþenu, það er sem sagt breytingatillagan liggur fyrir. Það hefur komið fram tillaga það að tillögunni verði vísað til stjórnar Körfuknattleikssambandsins til meðferðar og ég ætla að bera þá tillögu upp fyrst og við greiðum það atkvæði. Þeir sem vilja vísa til stjórnar segja já, þeir sem vilja það verði ekki gert. Já. Algjörlega, hárrétt hjá þér. Við erum að taka fyrir breytingatillöguna og við erum að fara með breytingatillöguna á þann hátt sem að við erum Nei, við erum ekki að greiða atkvæði breytingatillöguna, það er alveg rétt. Bara þannig að það er ekki verið að taka efnislega afstöðu til breytingatillögunar. Það er ekki verið að taka efnislega afstöðu til breytingatillögunar. Það er bara verið að ákveða að vísa henni til stjórnar. Það kemur fram tillaga að vísa henni til stjórnar, tillagan kemur fram mjög seint, getur rekist á ýmsa hluti, þannig að það er ákveð, stjórnin leggur til, eða sem fulltrúar stjórnin leggja til að henni verði vísað til stjórnar til frekari skoðunar og afgreiðslu. Það er ekki þar með sagt að stjórnin ætla að samþykkja hana, það er heldur ekki þar með sagt að stjórnin ætla að fella hana, stjórnin mun taka hana til umræðu. Það er verið að greiða atkvæði. Ef við vísum henni til stjórnar þá er málið frá og við tökum fyrir 18. greinina. Ef við ákveðum að vísa henni ekki til stjórnar, þá tökum við fyrir breytingatillöguna og samþykkjum hana eða fellum hana. Er það skýrt? Þannig að við erum bara að vísa tillögunni til stjórnar. Já eða nei? Og atkvæðagreiðslan er hafin? Nei, er að hefjast. Og atkvæðagreiðslan er hafin. Já, stendur 2C stendur í símanum ykkar. Hvernig gengur? Öll búin? Nei? Ha? Er búinn eða er einhver eftir að greiða atkvæði? Jóhann, ertu búinn að greiða atkvæði? Og þetta reyna það? Það verður að hafa það, við getum ekki beðið til því. Er þú búinn að greiða atkvæði? Er einhver annar sem ættir að greiða atkvæði? Svo er ekki atkvæðagreiðslu lokið.
Þetta er áhugavert. Hér kom upp helmingi fleiri menn og konur ræða kvennakörfuboltann heldur nokkuð tímann útlendingamálin og þannig áttu þetta að vera, sko. Já sögðu 108, nei sögðu 20. Þá komið að því að greiða atkvæði 18. greinina, reglugerð körfuknattleiksmót, þingskjal númer 2, breyting á 18. grein, þetta er reglugerðarbreyting, þetta ekki þingsályktunartillaga. Af því að við ræddum svo mjög mikið þarna breytingartillöguna, þá ætla ég, af því að ég svo lýðræðislega sinnaður þingforseti, að gefa orðið laust tillöguna ef einhver vill tjá sig. Fá hana upp á upphaflega tillagan sem á þingskjali númer 2, 18. greinin. Við fáum hana kannski upp á skjáinn, hún þarna og það enginn sem kveður sér hljóðs og þá loka ég mælendaskránni og við förum í atkvæðagreiðsluna og atkvæðagreiðslan hefst núna. Þetta fór fínt. Hvernig staðan? Búið að greiða atkvæði? Einhver eftir? Engin eftir að greiða atkvæði, þá lokum við fyrir atkvæðagreiðsluna núna. Bíða aðeins, ok, bíða aðeins. Allir konir? Daði, búinn? Já, þá lokum við. Hannes, ætlum þú að taka af þessu? Þá niðurstaðan komin, já sögðu 46, nei sögðu 79 og tillagan felld. Þá förum við í þingskjal númer 16 og það afreksstefna KKÍ 2025 til 2029 og Hannes Jónsson mun fylgja því úr hlaði. Heyrðu, það afreksstefnan. Og ég veit að þið öll búin að lesa hana vel yfir, þannig að hún verður ekkert farið yfir hana neitt hér. Þetta svona afreksstefnan í rauninni grunnur á því sem við höfum verið að gera síðustu árin og í rauninni bara svona uppfærð reglulega. En afreksstefnan þarf líka að leggja fyrir þing svo við getum haldið áfram að sækja styrki í afrekssjóð og fleira. Og þannig að tillagan bara búin að liggja þarna fyrir og ég ætla ekki, þetta náttúrulega bara hvernig við ætlum að haga okkar starfi, komumst á Eurobasket á 4 ára fresti, stefna á að vera á Eurobasket kvenna, hugsanlega 2029 og að vinna í því að sem fæstir þurfa að greiða þáttöku í landsliðsstarfinu sínu. Það svona grunnurinn í þessu öllu saman og halda úti því faglega starfi sem við hefum verið að gera og vinna að því áfram að bæta það sem við erum að gera í dag og gera alla hluti enn betri. Takk fyrir þetta, Hannes. Ég gef orðið laust. Einhver sem vill tjá sig afreksstefnu körfuknattleikssambandsins sem hér liggur fyrir, nokkuð skýrt. Það ekki nokkuð maður sem vill tjá sig það.
og þá göngum við til atkvæðagreiðslu og við byrjum núna. Þú ert með reikningarna líka. 30 sekúndur. Einhver eftir? Öll búin? Glæsilegt. Þá lokum við fyrir atkvæðagreiðsluna. Já, þetta nýtt met. Já, sögðu 123 og nei 113. Rosalega illa skrifað maður. Æja, það ekki nýtt met. 113, nei sögðu engin. Samþykkt samhljóða. Hélt að væri met. Já, ég hélt að væri met. En þá komið að loka þingskjalinu, þingskjal nr. 17 sem fjárhagsáætlun fyrir árið 2025 og það Hannes Jónsson sem flytur. Takk fyrir það, Pétur. Það nú ekki gott. Ég ætti að sjá skriftunni á Pétri þegar maður var að reyna að skilja hana í gamla daga. Það annar mál. Fjárhagsáætlunin, við náttúrulega fórum ágætlega vel yfir hana áðan með þegar við vorum að taka reikningana. Þannig að hún liggur hér fyrir og ætla svo mikið að hafa fleiri orð hana. Svona sýslumenn að vera. Þetta bara fjárhagsáætlun sem skilar hagnað upp á 11,1 milljón. Man nú eftir því að einn ágætur maður sem var í stjórn Körfuknattsambandsins mjög lengi, heitir Einar Bollason, hann sagði það að maður ætti aldrei að skila áætlun með hagnaði. Það þýddi það að maður hefði ekki gert nóg. Þannig að það ætti alltaf að vera tap. En þetta niðurstaðan, einhverjir sem vilja tjá sig áætlunina, fórum í gegnum þetta áðan, það engin, loka mælendaskrá, atkvæðagreiðsla hefst núna. Hvernig gengur? Öll búin? Það enginn sem gefur sér fram, þá öll búin, það má loka. Þá næst liðurinn, þá eru nefndarálit og tillögur atkvæðagreiðslur þær lokið og þá það næst önnur mál. Undir liðnum önnur mál fólki frjálst að koma hér upp og tjá sig svona síldið að hverju sem tengist körfubolta. Það dálítið lykilatriði að tengist körfubolta, menn fer nú ekki víða völl. Ég vil biðja fólk að vera ekki mjög langort, frekar skorinort, en orðið laust undir önnur mál ef að einhverjir vilja koma og tala sín hugðarefni, körfuboltans, undir önnur mál. Já. Gjörðu svo vel. Já. Það tengja niðurstöðu? Já sögðu 117 og nei sögðu 5. Við þurfum að finna út í því hverjir það voru. Nei. Kæra körfuboltafjölskylda, ég búinn að setja upp smá erindi hérna sem langar að flytja fyrir ykkur og ég ætla að reyna að vera bara eins stuttur í máli og ég mögulega get. Ég vil byrja að kynna mig fyrir þá kannski sem þið þekkja mig ekki og heiti Davíð Tómas og körfuboltadómari og ég starfa sem dómari frá árinu 2007 og hlotnast sá heiður að vera alþjóðlegur körfuboltadómari frá árinu 2017 og ferill minn í körfuboltadómgæslu spannar því hartnær 20 ár. Þannig ég með svona ansi langa feril í þessu og svona ansi mikla reynslu á þessu sviði. Það mikill heiður fyrir mig að fá að vera þáttaka á þessu þingi
og ég teki ákvörðun að sitja ekki auðum höndum og ég vil nýta tíma minn og veru mína hér til að lýsa yfir áhyggjum mínum af framþróun dómaramála á Íslandi. Og áhyggjur mínar eru ansi yfirgripsmiklar og þungar en ég mun reyna að gera mitt allra besta að stytta mál mitt. Í grunninn snúa þær að tveimur þáttum. Í fyrsta lagi hvernig staðið að þjálfun hópsins eins og hann hvað verið að gera til að hjálpa þeim sem eru nú þegar að dæma, ekki bara að verða góðir, heldur að verða frábærir og framúrskarandi. Og í öðru lagi sýn og stefna eða öllu heldur skortur á sýn og stefnu þegar kemur að því að fjölga dómurum á Íslandi og þá sérstaklega konum í dómgæslu. Ég vil byrja að fara yfir stuðning og fræðslu við núverandi dómara en áður en við byrjum á því að þá mjög mikilvægt að skilja almennilega hvernig núverandi fyrirkomulag og í grunninn því skipt upp í 3 þætti. Það númer 1 viðburðir, það númer 2 svona samræming dómara og dómgæslu á íslensku á Íslandi sem fer alfarið fram á netinu og svo númer 3 fagleg endurgjöf frá dómaraleiðbeinanda. Og á pappír þá hljómar þetta bara nokkuð vel. Það viðburðir, við erum að hittast í aðra viðburðir og fara við málinn og það verið að samræma aðferðir og svo fá þau faglega endurgjöf og bara þetta ekki bara nokkuð gott. Og jú, það margt til í því, margt sem verið að gera bara mjög gott og ég vil bara alls ekki draga úr því. En sannleikurinn hins vegar sá að þetta bara ekki nóg. Það ekki verið að gera nóg. Viðburðirnir, þeir eru yfirleitt 3 talsins, það að segja að dómarahópurinn hittist 3 sinnum yfir árið. Það einu svona hausti til að skerpa áherslum frá dómaranefnd yfir tímabilið. Þar farið yfir klippur og rætt saman ýmis atriði til að auka þekkingu dómara og það tekur yfirleitt svona það bil 6 klukkutíma. Á miðju tímabili þá hittist hópurinn svo aftur á svokölluðu mid-season kliniki þar sem farið yfir hversu vel hefur gengið framan að tímabili og svo rétt fyrir úrslitakeppnina þá hittist við aftur, svona aðeins til að skerpa á hlutunum. Og sumir segja að við ákveðum að hætta að dæma, en það þetta alls ekki þannig. Samræming dómgæslu, hún fer alfarið fram á netinu og þar erum við aðganga svokölluðum fræðsluvef þar sem að dómarar þurfa að logga sig inn og skila sér 3 prófum í mánuði. Einu skriflegu, einum staðsetningar og einu svona vídeóprófi þar sem við höfum að ákveða hvort eitthvað sé varnarvilla, sóknarvilla og svara því. Ásamt því erum við að kjósa klippur sem við fáum sendar eða úr leikjum til dæmis hérna á Íslandi, hvað rétt að gera og svo eru niðurstöður þeirra klippna með svona réttar niðurstöður þeirra klippna birtnar á vefnum og ég set réttar í gæsalapir því oft þetta bara matsatriði. Og svo að lokum þá hefur í fyrsta skipti í ár, notabenni, verið keyrt af stað svokallað endurgjafaprógramm og ég myndi segja að þetta væri líklega það allra besta sem fram hefur komið í fræðslu í dómaramálum í 2 áratugi. Þar fer alþjóðlegur dómaraleiðbeinandi Aðalsteinn Hjartarson á leiki á höfuðborgarsvæðinu. Hann tekur út dómarana, býr til klippur og gefur faglega endurgjöf og það mjög mikilvægt að hrósa því sem vel gert og þetta algjörlega frábært. En Aðalsteinn bara einn maður og tíminn hans takmarkaður. Og markmið hans og nefndarinnar að hann nái allavega hverjum og einum dómara einu sinni til 2 sinnum miður tímabilið, en mér skjátlast ekki. Einu sinni til 2 sinnum. Og það rýmar bara fullkomlega sem ég sagði áðan, að þetta bara ekki nóg. Og bara í samhengi, Baldur, hvað Stjarnan, hittist ekki alltaf bara 3 yfir tímabilið og svona skerpið aðeins á hlutunum. Bara einu sinni fyrir mót og svo einu sinni á miður tímabilið og svo ekki allir bara með aðgang á netinu sem kjósum kerfin og hvernig það væri best að skilur. Þetta pælingin. Nú ég verið svo heppinn að fá ferðast allan heiminn að dæma körfubolta og fengi að sjá hvar evrópskir dómarar standa. Þegar ég kom inn árið 2017 hjá FIBA þá var ég langt á eftir öðrum evrópskum dómurum með sambærilega reynslu. Bara langt. Og það stakk mig mjög mikið núna í vetur þegar ég var að sjá ungan og efnilegan dómara að vera að dæma sem á að vera okkar næsti alþjóðlegi dómari. Og bara hann líklega, myndi ég segja, bara einn efnilegasti dómari sem hefur komið fram á Íslandi í mörg ár og hann til dæmis umtalsvert efnilegri heldur en ég var á sama aldri á hann. Og ég að horfa á hann dæma og ég hugsa með mig bara, wow, okkar maður, hann var bara ansið langt í land og ef hann verður sendur út núna þá mun hann bara lenda í miklum vandræðum. Og ég hafði svo miklar áhyggjur að ég hringdi í hann eftir leikinn og ég spurði hann, sagði bara, heyrðu,
Getur þú sagt mér, bara er eitthvað prógram í gangi fyrir þig, er eitthvað sem að segja, herru, nú ætlar þú að klippa 1-2 leiki með sjálfu þér í mánuði, þú ætlar að greina hvað þú ert að gera vel og ekki, svo í október ætlar að klippa 1 leik með Davíð Tómasi, í nóvember 1 leik með Kitta Óskars og í desember 1 leik með Simma, þú ætlar að sjá hvað þeir eru að gera vel, hvað þú getur kopjað frá þeim eða hvað þeir eru ekki að gera nægja vel, sem þú þarft að forðast. Og einu sinni í mánuði ætlum við að hittast á Zoom-fundi, við ætlum að fara í þessar klippur, gera aðgerðaáætlun, hvernig þú ætlar að gera breytingar á þessu, við ætlum að taka út slæmu venjurnar, bæta við nýju, er eitthvað að búa til mataprógram fyrir þig, er eitthvað að búa til þjálfunarprógram, er eitthvað að benda þér á bækur sem að geta hjálpað þér með samskipti og stjórnun eða beina þér inn á okkur stjórnendanámskeið, er eitthvað í alvörunni verið að gera til þess að hjálpa þér að verða raunverulega betri. Og það stóð ekki að svöru, svarið var bara nei, það er ekki verið að gera neitt af þessu. Og ástæðan fyrir okkur ég hafði áhyggjur af þessu var svo að það var ekki verið að gera neitt af þessu fyrir mig árið 2017 heldur. Og þetta er kjarni málsins, það er ekki verið að gera nóg. Og þið getið eiginlega spurt ykkur, já, þetta hljómar allt svakalega vel, en hver á eiginlega að borga fyrir þetta allt saman? Og ekki er að þetta menn í vinnu á þess að greiða fyrir það. Og ég tel mig líka vita það að það er ekki brjálaður áhugi á liðunum eða sambandinu að vera ausa einhverjum peningum í þetta allt saman, en það er eitt sem að ég veit fyrir víst og það er það að greiðslugetan að hún er til staðar en sem stendur er hún bara hjá dómurunum sjálfum og ég veit það bara fyrir víst bara sem dæmi að núna í vetur hafði ég persónulegt samband við evrópskan dómara, atvinnudómara sem er einn af toppdómurum í Evrópu, dæmdi meðal hans úrslitaleikinn á Ólympíuleikunum og ég spurði hann bara hreint út hvort að hann væri til í að vera einkaþjálfari minn í dómgæslu og við gerum bara nákvæmlega þetta, hann klippir 1-2 leiki með mér í mánuði. Við hittust á Zoom-fundi einu sinni í mánuði þar sem við förum yfir alla leikina, allt þetta og bara stökkið sem ég er búinn að taka á þessu ári er búið að vera algjörlega monumental og ég hef aldrei náð þess miklum framförum í mínum leik og á þessu ári og fyrir þetta borga ég honum 400 € fyrir leikinn. Það er 63.000 krónur og ég geri þetta með glöðu geði. Og ég gerði í sumar heiðarlega tilraun til þess að einkavæða fræðslu í dómgæslu á Íslandi og ég ætlaði að bjóða upp á 15 pláss fyrir dómara þar sem að þeir myndu borga mér 20.000 krónur á mánuði og ég myndi fara yfir leikina og klippa og bla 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 og bara svo að þið fattið 15 pláss þau seldust upp á 45 mínútum. Þannig menn eru þyrstir eða fólk er þyrst í að fá fræðslu og leiðbeiningar og þekkingu og því miður þá hlaut þessi hugmyndin mín ekki brautargengi frá dómaranefndinni sambandinu og þau höfðu sína ástæðu fyrir því. En það er enginn að segja mér að það sé ekki hægt að hafa samband við mig eða Kitta eða Simma eða jafnvel einhverja aðra dómara erlendis og setja upp atvik sem er hægt að setja upp einhvers konar prógram sem er hægt að hlúa betur að og ég taka mig 3 fyrir áramót og einhver annar 3 eftir áramót og eða skilju og við setjum upp einhvers konar alvöru prógram til þess að stuðla að alvöru framþróun. Ég sé að Pétur staðin upp og hann er að setja pressa á mig að mér skjátlast ekki og nú ætla ég bara að fá að ljúka þessu. Að lokum langaði mig líka aðeins að tala bara skorta sínu það að bæta við fólki í dómgæslu og það er bara mitt mat að núverandi stefna sem að ég sem leikmaður utanfrá sýnist vera að það sé að auglýsa dómaranámskeið og halda dómaranámskeið að hún er ekki að ganga sérstaklega vel. Síðasta dómaranámskeið sem var auglýst að það þurfti að blása það af en mér skjátlast ekki að því að það var svo dræm þáttaka og til þess að fá fólk inn í dómgæslu að þá þarf að fara og sækja fólk. Það þarf að vera í sambandi við ykkur og það þarf að senda menn eða konur eða fólk inn til þess að koma að vera með fyrirlestra og fræðslu dómgæslu í samstarfi við ykkur. Og það er mitt mat að dómgæsla á Íslandi er ekki raunverulega að fylgja vexti boltans hérna heima og nú er mjög stutt í að til dæmis Simmi og Kitti fara að leggja flauturnar og hillurnar og hvað þá? Ef við ætlum ekki að dragast verulega aftur úr að þá þarf að fara í róttækar aðgerðir og það er mitt ákall til þingsins, nýs formanns og nýrra meðlima í stjórn að einhverju róttæku verið hringt í framkvæmd og ég vil leggja það til að stjórnin dómaranefnd eða framkvæmdastjórn sambandsins setja af stað einhvern stýrihóp eða auka dómaranefnd sem samanstendur af fólki ykkur alls staðar á hreyfingunni, ekki bara dómurum, líka þjálfurum eða formunum til þess að hrinda af stað einhverjum raunverulegum breytingum. Takk fyrir mig. Þökkum Davíð fyrir þessa brýningu og eldræðu
Þá hefur kveðið sér hljóðs Jón Björn, gjörðu svo vel. Kæru félagar, Jón Björn heiti ég, formaður unglingaráðs Njarðvíkur, kemur reyndar hérna til þings svolítið tveimur skjöldum. Ég er líka framkvæmdastjóri hjá Íþróttasambandi fatlaðra. Mér langar til þess að byrja á því að óska merkishöfum í dag til hamingju með silfur og gullmerki sín. Og mér langaði til þess að leggja hérna fram svolítið spennandi tillögu, ekki sem þarf að afgreiða, Pétur. En fyrir ríflega 5 árum þá hófum við samstarf við körfuknattleiksdeild Hauka og núverandi formaður þar Kristinn Jónasson sem verðskulda hlaut silfurmerki í dag ásamt konu sinni og núna Báru Fanney hafa gert undur og stórmerki með Special Olympics körfuboltan þar. Fyrir þá sem ekki þekkja til þá er Special Olympics körfuboltinn Special Olympics hugtækið íþróttir fyrir fólk með þroskahamlanir og eða einhverju greiningar og núna í dag hefur Íþróttasamband fatlaðra eftir samstarf við KKÍ komið af stað hjólastóla körfuknattleik sem síðan ein vinsælasta grein hjá hreyfihömluðum á Ólympíumóti fatlaðra. Staðreyndin einfaldlega sú að á landsvísu þá erum við að ná 4% fatlaðra í þáttöku í íþróttir fyrir 18 ára og yngri en hjá ófötluðum þetta 70–80% að jafnaði. Við höfum alltaf þótt frekar progressív í körfunni varðandi það að hafa íþróttinu okkar nánast í hverju einasta héraði og ég legg til að við leggjum ofur áherslu á það að bjóða iðkendur úr röðum fatlaðra eins velkomin og hægt í okkar greinar, einkum og sér í lagi núna þegar að samstarfsátak hjá IF, ISI, UMFI, KKÍ og 3 ráðuneytum komið í gang og þegar búið að fjárfesta fyrir fleiri milljónir í hjólastólum fyrir þetta verkefni. Það ekki verið að biðja tíma í íþróttahúsum á landsvísu þar sem hver flokkur verið að æfa 4 til 5 eða 6 sinnum í viku. Við erum að tala algjört þróunarstarf það sem hreinlega verið að biðja að taka tillit til þess að í hverju einasta sveitafélagi eins og mínu í Reykjanesbæ þar eru til dæmis 300 börn á framfærslu hins opinbera sem að þiggja örorkubætur. Það minna en handfull af þeim sem eru skráð í skipulagt íþróttastarf hjá almennum íþróttafélögum. Þarna getum við gert betur og körfuknattleikurinn ofboðslega gott fleiti til þess að laða að nýja iðkendur. Það hefur brugðið þannig við í íþróttum fatlaðra að sund og frjálsar hefur verið aðalatrið en með tilkomið þessara úrræðis sem Kristinn og félagar í Haukum hafa gert svo glæsilega með spesólkörfuna og nú hjólastóla körfuboltans þá eigum við tækifæri á því að efla enn frekar körfubolta fjölskylduna sem nota bene á leiðinni á EM núna á haustmánuðum. Til hamingju við það. Takk fyrir mig. Takk fyrir þetta. Þá hefur Snorri beðið orðið, hann átti eitthvað ósagt, veit ekki alveg hvað það var en hann skýrir það út hér í pontum. Takk fyrir það, Pétur. Mér langar bara að brýna þingheim aðeins varandi þjálfarnám KKÍ og ég heyrði að Hannes kom aðeins inn á það áðan. Ég stýri ennþá þjálfarnáminu og skipulegg þjálfarnámskeið. Síðasta árið þá vorum við með virkilega glæsilegt þjálfarnámskeið hérna upp í Grái í Dalhúsum og fengum 35 þjálfara til að hlýða á sem að mér þykir því miður algjörlega sorglegt því að ég veit að þeir sem voru á staðnum, þeir sem mættu á námskeið, þeir sem hlýddu á sögðu það bæði í endurgjöf og persónulega við mig að námskeiðið var algjörlega outstanding, það var frábært námskeið. En þetta hinn bitri raunveruleiki að því miður þá mæta þjálfar almennt illa á þjálfarnámskeið hjá okkur þrátt fyrir að gæði námsins eru algjörlega frábær. Það líka þannig að einn mesti mannauður starfsmanna sem við eigum innan félagana, þeir sem að draga inn iðkendur og halda þeim inni, hjálpa þeim að taka skrefin fram á við, eru þjálfararnir.
Ef að þjálfararnir okkar eru lélegir, þá höldum við ekki iðkendum og við fáum ekki nýja iðkendur. Leiðin til að stækka félögin og efla þau að fá öfluga, trausta, góða einstaklingi í þessu störf og þeim betur tilbúnir sem þeir eru til þess að sinna þessu störfum, þeim meira stækkar hreyfingin okkar. Þannig að ég bara endilega, þegar þið fáið auglýsingu frá KKÍ þjálfarnámskeið, ítið við þjálfarnum ykkar, fáið það til að mæta, fáið þjálfarnir til að taka þessi skref fram á því sem bara svo mikilvægt fyrir félagið og munu létt undir með ykkur og okkur sjálfboðaliðum varðandi uppbyggingu innra-starfsfélagana. Takk fyrir mig. Takk fyrir þetta, Snorri. Nú beðum orðið, gjörðu svo vel. Komið sæl, ég heiti Rakel og kem frá Grindavík. Að því að Snorri kom inn upp og var að tala þjálfaranámskeiðin, að þá áður en ég fór í stjórn í körfunni í Grindavík, þá var ég í barna- og unglingaráði og þar barðist ég mikið fyrir að þjálfarinn okkar myndu sækja þessi þjálfaranámskeið og að því að áður fyrir þá var ég formaður hjá Fimmingafélaginu í Grindavík og þar eru reglur að þú mátt ekki þjálfa nema að vera með vissa þjálfun, eða vissa þjálfaramenntun og ég held, þegar ég var í barna- og unglingaráði og var að biðja þjálfarana hjá yngri flokkunum að fara á þetta þjálfaranámskeið, að þá þeim fannst það ekki þurfa þess og það engar kröfur, félögin ekki að setja kröfur á þjálfarana. Og þar held ég að sambandið KKÍ þurfi að koma svolítið inn og setja reglur eða kröfur á félögin að þau séu með þjálfaramenntaða, að þjálfarnir séu með þjálfunarmenntun til þess að geta þjálfað. Þannig að ég held að þetta liggi svolítið hjá sambandinu og þeir sem ég hef rætt við í KSÍ að þá eru vissar reglur sambandið þjálfarana. Þannig að mín skoðun svo að við ættum að hafa þetta þannig að það eru vissar kröfur sem koma frá KKÍ þjálfaramenntun og þú mátt ekki þjálfa 12. flokk nema að vera með vissa þjálfaramenntun. Þannig að ég held að við ættum að berjast aðeins fyrir þessu og setja meiri kröfur á þjálfarana vegna þess að ef við erum með góða þjálfara þá fáum við góða iðkendur. Takk fyrir. Fleiri sem vilja taka til máls undir liðnum önnur mál? Svo ekki og loka ég þá mælendaskrá önnur mál og þá komið að því að kjósa formann hjá sambandinu og ég ætla að benda á það að það á að nota bláan QR-kóða. QR-kóðin þegar við nota svartan hingað til en nú skulum við nota bláan QR-kóða og við verðum nokkuð svona sanngjörnir á tímanum. Kosning hafin? Kosning hafin. Kosning hafin, ekkert rólega með það, hún hafin, hann ekki lokið.
Jæja, hvernig gengur? Já, ég sé ykkur, ég var bara að tekka á hinum. Það eru smávægileg. Komið, Guðrjör. Það eru þá allir sem hafa lokið því að kjósa, ekki satt? Þá ætla ég að loka fyrir atkvæðagreiðsluna, svo hengrum við örskamma stund. Þá er lokið atkvæðagreiðslu í formannskjöri Körfuknattsambandsins. Atkvæðin fóru þannig að Kristinn Albertsson er með 105 atkvæði og Kjartan með 26 atkvæði. Þá ætla ég að gefa nýkjörnum formanni Körfuknattsambandsins tækifæri til að ávarpa samkomuna. Já, ég gefum smá stund hérna. Ég vil byrja á því að þakka traustið. Þetta er mér mikilvægt og ég vona ekki til staðið undir traustinu sem að þeir eru að fela mér. Ég mun gera mitt allra besta og hef mikla trú á körfuboltanum, það sem framundan er. Eins og ég sagði stuttlega í ræðunni minni áðan að þá er bjart framundan í körfunni. Við þurfum að taka næsta skref upp á við og við munum gera það. Við munum halda áfram þess að körfuna að vaxa og dafna eins og við erum búin að sjá undanfarin ár. Og sky is the limit, segi ég. Ég ætla ekki að lofa neinu, frekar en áðan, öðrum því ég ætla að gera mitt allar besta. Mér langar núna, að Pétur stoppaði mig í ræðunni áðan, þá ætla ég aðeins að fá að klára smávegis. Og það snýra því að þegar ég kom núna eftir langa veru niður í Íþróttamiðstöð Laugardal og kíkti á skrifstofu KKÍ, þá rifjaðist upp fyrir mig saga sem var frá því að ég var framkvæmdastjóri KKÍ og eins og það er núna þá eru öll sérsamvöndi með skrifstofu í Íþróttamiðstöðinni Laugardal og starfsmenn sambandana hittust reglulega í hádegismat í matsal ISÍ og þar var sérstaklega, og það eins og þið þekkið skilur þegar kollegar hittast eða samkennisaðalar einhver hluti hittast á svona var að vera gott að segja hinn á þessu og handbolti var sérstaklega pain in the neck
Af hverju, jú, þeir voru endalaust með kassan úti og talandi sko hvað við hinir í fótboltanum eða körfunni eða blakinu eða hvað það var, værum búin að fara á mörg stórmót. Þarna hefði við ekki farið á neitt Eurobasket. Knattspyrnan hafði ekki farið á neina Evrópukeppni eða heimsmeistarakeppni. Þannig að þeir voru alltaf endalaust með kassan úti. Og svo tek ég eftir í einn daginn að það kemur einhver svona vinsældakosning á heimsvísu. Og það sem að gerðist, og ég held að það ekki gerst eftir það, körfuboltinn var settur númer 1 í heiminum sem vinsælasta íþrótt. Ekki flestir iðkendur, heldur vinsælasta íþróttin í heiminum. Fótbolti númer 2 og blak númer 3. Það kom mér á óvart á þessum tíma að ég áttaði sig ekki á hvað blak er vinsælt á heimsvísu, en þeir voru númer 3. Og svo kom, og ég man ekki alveg tölvöldinni, ekki halda það í gegn mér, en þetta var cirka svona, númer 186 var handbolti. Númer 185 var indverskt rottuhlaup. Og þegar maður var einhvern tímann ofboðið af kjaftbrúkinu á handboltamönnunum, þá skellti maður þess á borðið og það var ekki rætt meira. Að þessu sögðu, þá þykir mér afar vænt handbolta. Ég hlakka alltaf til að horfa á handbolta í janúar í skammdeginu, en mér langaði að deila þessari sögu með ykkur og bara aftur takk kærlega fyrir mig og takk kærlega. Þá vil ég bjóða Kjartan Frey Ásmundsson í pontu og gjörðu svo vel, Kjartan. Sæl verið þið. Ég óska þér svo bara innið til hamingju, Kristín, og með árangurinn og líka bara þakka þið fyrir mjög góða og málefnalega kosningabaráttu. Ég var ánægður með það að það var tekist á. Ég var ánægður með það að það komi einhver mál svona upp á yfirborðið sem þurfti að ræða. Þannig að ég var ánægður með hvernig ég vann og ég þakka þeim sem studdu mig að sjálfsögðu fyrir stuðninginn og svo bara áfram karfa. Takk fyrir. Já, þá komið að kosningum meðstjórnenda og þar sjálfkjörið, þannig að þið þurfið ekki að skanna QR-kóðan, en þeir aðilar sem eru kjörnir í stjórn eru í stafrófsröð Hugi Halldórsson, Jón Bender, Margrét Kara Sturludóttir og Sigríður Sigurðardóttir, og við skulum gefa þeim gott klapp. Þá þurfum við að kjósa í 6 manna aga- og úrskurðarnefnd KKÍ. Það ekki vinsælasta nefndin að vera í og það gekk treglega að fá fólk, þannig að það var ákveðið að vísa þessum lið til stjórnar, eða komið tillögu það að vísa þessum lið til stjórnar, og þeir sem að því eru samþykkir gefi merki með handaruppréttingu. Einhverjir á móti, samþykkt samhljóða og verður skipun nefndarinnar vísa til stjórnar. Þá kosning í 3 manna áfrýjunardómstóls KKÍ og 3 til vara, og þar eru jafn margir tilnefndir og kjósa skal, og það Þórólfur Þorsteinsson, formaður, Sveinbjörn Klassen og Ingimar Ingason. Þeirra varamenn verða Bryndís Gunnlaugsdóttir, Björgvin Björnsson og Jónína Guðmundsdóttir. Eru tillögur fleiri? Svo ekki, þeir sem samþykkja gefa merki. Einhver á móti? Svo ekki heldur, og skoðast þessi kosning þessir aðilar samþykktir. Þá ætlum við að kjósa 2 endurskoðendur, og það tillaga Sigur Guðjón Gíslason og Guðna Hafsteinsson. Eru tillögur fleiri? Svo ekki, þeir sem eru samþykkir gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera, það engin, skoðast og samþykkt samhljóða. Síðan kosning fulltrúa á íþróttaþing, og það tillaga að vísa því til stjórnar. Þeir sem eru því samþykkir gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera, það engin. Nú, þá komið að 17. og næstsíðasta lið, og það að þingforseta og þingritara verði falið að ganga frá þinggerðinni, og við þingforsetarnir og þingritararnir munum gera okkar besta
fer þannig framvenjulega að þingreitarnir ganga frá og ég kvitt undir, en og ég vona að verði engin breyting á því. En að því sögðu að þá vil ég þakka fyrir mig, þakka ykkur fyrir góð þingstörf og góða hegðun að mestu leyti og óska ykkur bara góðrar heimferðar og ætla að en ég býða með aðeins. Ég verð ekki að klikka á blóðmyndinu mörgum sinnum í dag. Nei. Okkur langar að þakka Pétri fyrir góða fundastjórn og vera með okkur inn í dag og gefa okkur innan tíma. Takk. Takk fyrir þetta, en ég ætla að gefa orðið, mitt síðasta embættisverk, að gefa nýkjörnum formanni Körfuknattsambandsins orðið þar sem hann mun slíta þessu ágæta þingi. Takk fyrir mig. Já, kæra samkoma. Mér langar fyrst að byrja á því að þakka fráfarandi formanni, Guðbjörgu Norðfjörð. Hún er yndisleg og ég þekki hana svo mörgu og svo mörgu góðu. Ég vona innilega að við fáum að njóta henni áfram í hreyfingunni. Ég er eiginlega sannfærður það þegar við erum farið að leiðast mjög fljótlega. Og það er leið aftur inn í hreyfingunni, hún sér það bara í mér. Þannig að endilega vonandi sjáum við þessi mest, en innilega þakkir enn og aftur. Takk kærlega. Nú, ég ætla ekki að hafa orðin mikið fleiri og slít hér formlega þessu ársþingi í KKÍ og sjáumst eftir 2 ár. Takk.